Ja, góðan dag og vælkomin til FM í dart her í Samljóði í Skopun. Orsaka at vit eru so sein á veg, tað er soleiðis, at tað vóru ymiskar, ja, tað er, man freistar at siga tekniskar villur, men tað var tað so ikki, tað er soleiðis, at undankappingin dró eitt sindur út, men vit eru her, og betur seint enn ongantíð, freistast man at siga. Og Jens Albert Simonsen, tú ert við mær her á síðulinjuni, og vit hava funnið okkum eitt skot uppi á loftinum, og vit kunnu kalla tað fyri ovasta loftið her í Samljóði. Vit sita væl, tað má man siga. Tað hevur verið aktivitetur í allan dag. Síðan klokkan 11 í morgun hava tit verið í gongd, og hvussu hevur hilnast higartil? Hevur hilnast væl. Okkurt umfar hevur drigið eitt sindur út, kanska at onkur dystur blivin nakað langir, nógvir tættir dystir, sum ger at tað blívur longri. Tað er ringt at seta tíð á, uttan at man leggur nógv upp fyri, akkurát nær man er liðugur við alt. Tað hevur gingið fínt at avvikla. Og vit hava nógv óvæntað úrslit, bæði í einmansleiki og tvímansleiki. Tað má saktans vera positivt tekin. Tað haldi eg tað er, og vit hava lagt merki til hetta her kappingarárið, vit hava broytt leistin í teimum 10 undankappingunum, sum man kann kalla tað, at tað er hækkað støði bæði á teimum góðu spælarunum og á teimum, sum kanska vóru eitt sindur veikari. So tað er blivið tættari, og tað er verri at siga frammanundan, hvør kemur langt og hvør ríkur út tíðliga. Vit vita longu tað, at tað skal ein nýggjur føroyameistari finnast í single. Ja. Tí hann er jú ikki til staðar her í dag, tann sum vann í fjør, har við Bárður Olsen, hann hevur verið skaddur í økslini í meira enn eitt hálvt ár og hevur slett ikki spælt aftan á nýggjár. Ætlaði at prøva í dag, men hevur vant eitt sindur í vikuni og fekk ikki kastað, so vit finna heilt sikkurt nýggjan føroyameistara, ja. Og har vóru nakrir um boðið, má man siga, og kanska serliga tríggir av teimum, Remi G. Hansen sum stórfavorittur, Uni Árting var ein av teimum, og Petur, Petur Thomsen, Petur, ja. Thomsen av Toftum. Og hetta her er, vit kunnu avdúka longu nú, og fyri tykkum har heima, at teir eru allir úti. Ja. Beint nú verða fjórðingsfinalurnar hjá monnum spældar, og eingin av hasum trimum favorittunum er komin so langt. Teir eru úti, summir nokk so tíðliga í dag, og Petur og Remi taptu nú í áttandapartsfinaluni, báðir tveir tættar góðar dystir. Og hevur tað nakað við dagsformina at gera? Eg meini so, at tað er jú, tað eru 10 undankappingar til hesa her, og har rating, ella til dømis Remi, hann er toppurin, ein av toppunum í Føroyum. Ja. Tveir, tríggir ringir dystir í dag, og so er man úti. Er tað so? Eg vil siga, at, altso, tá vit eru komnir forbi bólkaspælið, so hevur tú ikki ráð til nakran ringan dyst, tí at tá møtir tú góðari mótstøðu næstan beinanvegin, og spælir tú ikki nóg væl, so ert tú úti. Har eru treytirnar harðar. Hevur tú tapt, so ert tú úti, tá bólkaspælið er liðugt. Og hvussu er tað soleiðis, nær ein langur dagur sum tað, tað var sett hol á FM longu klokkan 11 í morgun, ja, og vit hava verið í gongd í nokk so nógvar tímar eftir hondini. Ja. Kanska fysikkurin í tí, tað er tað eina aspektið, men eg ímyndi mær mentalt, so má hetta her vera rímiliga strævið. Tað er tað eisini. Eg vil siga, viss vit snakka fysikkin, so krevur tað, at tú ert vanur at venja leingi og ikki kasta bara nakrar fáar pílar viðhvørt. Tí tú merkir tað veruliga á arminum, tá tú ert komin langt, at tú skalt gera ein eyka innsats fyri at fáa pílarnar har, teir vilja hava, annars ristir armurin eitt lítið sindur, jamen, so rakar tú ikki tað, tú ætlar at raka. Vit snakka um hálvar sentimetrar, tú skalt vera innan fyri alla tíðina fyri at vinna dystir, altso. Sum og tað marginalin lítlir. Ja, marginalin er sera lítlir, og upp á fleiri mátar, og mentalt skalt tú eisini vera klárur, og tú skalt vera klárur alla tíðina, tí tú spælir í dag bæði tvímansleik og einmansleik, næstan hvørt um annað. Tað verður tað frá nú av fyri summar. So tú skalt vera klárur í høvdinum, tú skalt klára at halda allan alarm og áskoðarar til aðrar dystir uttanfyri og fokusera upp á tín dyst og næstan bara upp á títt kast og ikki mótstøðumannin eingong. Nú ert tú inni á áskoðarum, og nú veit eg ikki, um tit kenna tað her heimafrá, men á útlendskum rásum sær mann eina rúgvu av fólki til tílík tiltøk, og tað vísir seg, at dart vindur alsamt meira upp á seg, kanska serliga yvir í Bretlandi, ella Onglandi og har um leiðir. Hvussu hevur dartað í Føroyum? Vit vita, har er nógvir, vit skulu kalla tað fyri kjallaraspælarar í gásareygum. Ja, altso, vanliga tá vit spæla kappingar, eru næstan eingir áskoðarar, sum ikki luttaka í kappingini. Tað er øgiliga sjáldsamt. Vit vita, at tað eru øgiliga nógvir, sum vit kalla kjallaraspælarar, sum ikki tora ella ikki tíma at koma við til kappingarnar, vit hava. Teir halda kanska, at teir ongan kjans hava. Men tað eru fleiri, sum hava víst, sum eru byrjaðir nýliga, at tað ber væl til at koma nokk so væl við skjótt, við eitt sindur av venjing. Og vit vita ikki ordiliga, hví teir ikki koma. Tað er sjálvandi, viss teir ikki hava annað enn tað málið við tí, bara at spæla viðhvørt í ein kjallara, so er tað fínt. Men vit høvdu eina kapping í Vágum við hesum fólkum, sum spæla her í februar, Sama dag var ein kapping í Kollafirði við 30 ella 40 øðrum spælarum, sum vit ongantíð síggja til okkara kappingar. So tað finnast nógvir dartspælarar, men vit síggja ikki allar, tíverri. Vit eru eisini oman fyri 70, sum hava spælt hjá monnum, og kanska eini 14 kvinnur í leypi av øllum vetrum, tær 10 kappingarnar, sum hava verið, men nú, vit síggja teir ikki her, og vit koma ongantíð øll í somu kapping. Vit liggja beint oman fyri 30 vanliga til eina kapping hjá monnum, og kanska bara eini fimm, seks kvinnur. Høvdu øll møtt upp í senn, so er tað eitt stórt tiltak. Men nú eru vit so í formannskapinum, og tá er ein avmarking á við 32 monnum og átta kvinnum. Men har er so frí við tilmelding í tvímansleiki, og vit hava ein fýra, seks spælarar, sum so bara eru komnir til tað og hava hugnað sær. Nú fara vit, man kann siga, at vit hoyra nú Hallar spikaran tosa um at semifinalan hjá kvinnum, hon verður sett í gongd nú. Tað er nokk ikki á tí stóra pallinum her hjá okkum, tað er við síðuna av. Er tað eisini nógvar kvinnur, sum spæla og halda seg framat? Vit hava nakað, eitt triðja síðuleypandi tiltak, sum eitur blandaður tvímansleikur, sum er spældur eisini 10 kappingar. Tey spæla so um luttøku í nakað, sum eitur Lolland Open, yvir 10 kappingar. Har eru nógvar kvinnur við, sum ikki spæla her, men tað er tí, at tey hava valt, at í blandaðum tvímansleiki spæla tey eitt annað spæl. Tey spæla nakað, sum eitur Mickey Mouse, har tú bara kastar eftir tølum og skal raka tey so og so ofta. Tú skal ikki spæla frá 501 niður á 0, sum vit gera her. Ok. Og tað tíma kvinnurnar betur, vísir tað seg, tí at tað er ikki heilt so smáir marginalar í tí spælinum. Tú kanst vera við uttan at vera heilt skarpur, og tað tíma kvinnurnar betur enn tað, sum vit spæla her. Vit síggja ofta ein øgiliga markantan mun, bæði í hondbólti og fótbólti, vit skulu draga parallellir her. Er stórur munur á kvinnudartsleikara og ein mansdartsleikara? Ja, eg vil siga, at tað er stórur munur á dystinum, serliga tí at kvinnurnar ikki klára so væl at lukka, sum vit kalla tað. Tú skalt enda spælið við einum dobbul. Dobbul okkurt tal, tað vil siga, tað krevur, at tú rakar innan fyri handan her sentimetrin, 0,8 sentimetrar, ella hvat tað er, fyri at enda eitt spæl og klára at vinna tað. Og tað er tað, sum tær brúka langa tíð uppá, tí tær raka ikki tað líka væl, meðan tær raka tølini væl, rímiliga væl til at koma frá 501 og niður til 40, har tú kanst byrja enda eitt sett. So tí kunnu onkur sett hjá teimum draga øgiliga langt út í mun til menninar. Eg vil siga, serliga tað er munurin, tað kann gott vera drúgt. Tað er serliga tað, sum er munurin millum kvinnurnar í Føroyum og okkum. Altso, vit sóu dystir í dag, kvinnurnar vóru við í tvímansleiki saman við monnum, og vit sóu fleiri kvinnur stjala sett frá góðum pørum hjá monnum, men tað hendir eina ferð, og tær klára ikki at halda tað við líka ímóti monnum. Men har vóru onkur, vit taptu sjálvir, eg og Magni, eitt sett ímóti tveimum kvinnum her suðurfrá. Og tað dugir at siga hart. Ja, og kanska eitt favorittpar, sum er Bergur og Jan Erik, sum er eitt øgiliga gott dobbultpar, sum eisini tapti eitt sett móti teimum somu kvinnunum, men tær vunnu ongan dyst. Og viss vit snakka um, nú sigi eg, kalli eg Jan Erik og Bergur eitt dobbultpar, so eru tað eisini spælarar, sum eru nógv betur egnaðir at spæla tvímansleik enn einmansleik, og altíð koma langt, tá tvímansleikur er á skránni. Meðan aðrir, hvat kemst tað av, er tað nervar, ringt at siga, ja, tað er mest nervar, tí nervar spæla so avgjørt inn. Og summir hava minni nervar, við tað at teir hava ein annan í part við sær, sum teir kanska kunnu kasta eitt sindur av ábyrgdini á. Og aðrir liva upp á, at eg nú eri, kempi um nakað saman við einum øðrum, og til saman eru vit góðir, og tað er reint mentalt, altso, tað kann vera stór útsving frá hvat ein spælir í dobbul og hvat ein spælir í single sama dag. Stór útsving. So hevur tú ein sterkan individualist og ein øgiliga sterkan dobbultspælara, so hevur tú perfect match á tí frontinum. Eg vil siga, viss tú hevur ein mann, sum rakar væl 20 og er skjótur at koma niður móti 0, og ein annan, sum rakar væl doblar, so saman matcha teir við, at ein klárar at skora nógv og koma skjótt niður, og hin klárar at lukka hvørt sett. So ja, tað er. Og nú hoyri eg, at tað dregur eitt sindur út afturat, og hetta er júst tað, sum vit eru inni á, Jens Albert, tað við, at tað eru lítlir marginalar, tað snýr seg um heilt fáar sentimetrar henda vegin og handan vegin. Men tá tað so er sagt, so hava tit eitt annað stórt arbeiði fyri tykkum, havi eg skilt á lagnum, tað er hetta her við at vera viðurkendur sum eitt sersamband. Ja, altso, tað hava verið, eg havi ikki verið sjálvur so nógv inni í tí, men tað hevur verið arbeitt við at koma inn í ÍSF. Treytin er, Fyrst og fremst, at tað eru øll hini sersambondini, sum skulu lova einum nýggjum sersambandi inn. Og eg haldi, so vítt eg skilji, er tað ymiskt frá landi til land, um darts verður góðtikið sum ítrótt ella ikki, nøkulunda sum talv og onnur ting, so, og her kunnu vit so fáa fyrimunir úr, tí vit kunnu kanska eisini fáa onkrar vansar burtur úr, vit hava ikki stýra akkurát sjálvi, hvussu alt fyri gongur, men tað verður nógv snakk aftur og fram um tað, tað verður diskuterað eisini í Sparta í útvarpinum, viss eg minnist rætt, og akkurát nú er tað ikki okkara fyrsti prioritet. Fyrsti prioritetin er næstan at halda ta góðu gongdina við líka, sum er, at vit fáa nýggjar spælarar og nýggjar spælarar, sum sláa til og gera um seg, og at halda kanska hesum talinum av spælarum í gongd og geva teimum upplivingar. Vit senda fýra mans og tvær kvinnur til kappingar í Íslandi á páskum. Vinnararnir hjá kvinnum og monnum í dag til dømis vinna sær eina billett til tað við uppihaldi. So tað stendur nógv upp á spæl, serliga nú tá favorittarnir eru úti, sum áðrenn hava tryggjað sær eina billett, har eitt, tvey, trý hjá monnum og eitt hjá kvinnum longu hava tryggjað sær ein billett yvir tær 10 kappingarnar. So er vinnarin í dag eisini við í Íslandi. Og tað verður kanska onkur heilt, sum man ikki roknar við, so sum tað sær út beint nú. Ja, sum Steffen sigur, serliga hjá monnum kunnu vit gott fáa onkran mann við, sum man slett ikki roknar við slapp við til Íslands. Og tá tað so er sagt, hvussu standa vit okkum so í kappingum uttanlanda? Tá man spælir kappingar uttanlanda, viss tað blíva størri enn sovorðnar heilt lokalar kappingar í Danmark, so eru treytirnar øgiliga harðar. Tað er einki bólkaspæl. Tú spælir, og tá tú tapir, ert tú úti, tá tú risikerar at fara av landinum og fáa ein dyst per dag. Vanligvís er tað ein kapping leygardag og ein onnur sunnudag, so tú spælir tvær ymiskar kappingar, men treytirnar eru øgiliga harðar, og tú skalt vera beinanvegin. Her er einki at snakka um, altso. So viss tú ikki gert tað gott, so er tað næstan ikki túrurin vert, altso. Nei, tað vil eg siga. Altso, tú kanst fáa eitt upplivilsi við at síggja onkrar aðrar góðar dystir í salinum her og uppliva eina stemning, sum kanska líkist tí, man sær á Sky Sport og Eurosport og øðrum, men tá tú kemur uttanlanda, skalt tú veruliga hava vant og vera í form. Tað er einki at snakka um. Hvussu er tað, fyri at halda fast í hesum her prátinum um hetta her við, ja, vera eitt sersamband, at senda fólk av landinum og at rekrutera fólk. Eg ímyndi mær, at tað hevði gjørt alt saman nemmari, viss tað var ein felags frontur, sum fór út. Ja, tað hevði tað verið, og tað hevði væl eisini givið okkum eitt sindur av pengum at arbeitt við til at rekrutera fólk, til at skapa umstøður at halda venjingar, møguliga fingið venjarar. Fólk eru ikki serliga røsk at møta upp til venjingar í feløgunum. Vit hava seks, sjey aktiv feløg runt um í landinum, men tað eru ikki nógv fólk til venjing hvørt kvøld í feløgunum, vil eg siga. Tað er kanska líka nógvir, sum venja øgiliga nógv heima, ímóti sær sjálvum, ímóti einari teldu, ímóti einum spælara. Variatiónin millum hvønn tú møtir til venjing verður ikki so forferdiliga stór. So tað hevði givið okkum nakrar meira skipaðar karmar kanska at fyrst og fremst rekrutera fólk, skapt ordiligar venjingarumstøður og annað, ja. Tey boðini eru so øll førum farin. Vit sita sum sagt í Samljóði í Skopun, og tað er í samband við FM-finalurnar í dart í 2017, og vit kunnu longu nú staðfesta tað, at favorittarnir í single eru allir sum ein úti, teir fella sum flugur, má man siga, og tað er sjálvandi spennandi, og við ein nýggjur vinnari skal finnast. Tað er so skula gjørt undir øllum umstøðum, tí at verandi FM-vinnarin, hann er burturstaddur. Eg veit ikki, um vit fara at lata myndirnar bara hanga eina lítla løtu, Jens Albert, og so finna vit av, hvat sker her, og eg ímyndi mær, tað kann ikki vera so leingi, innan fara í gongd. Nei, altso, vit spæla sum nú er fjórðingsfinalan hjá monnum og hálvfinalan hjá kvinnum, og tað eru so síðstu dystirnir, sum skulu spælast, áðrenn vit fara upp á pallin at spæla ein og ein dyst, sum vit so koma at síggja her. So tað verður ikki serliga leingi. Vit seta fyrru hálvfinaluna í tvímansleiki í gongd næstan beinanvegin, teir dystirnir eru lidnir, sum verða spældir beint nú. Og tað er sum sagt, høvdu vit verið dugnaligari til at lukka dystirnar, so er tað gingið eitt sindur skjótari. Ja, ella høvdu tað verið meira greiðir favorittar, sum vunnu 4-0 í staðin fyri at nógvir dystir enda 4-3. So hevði tað gingið skjótari, men tað er ræðuliga trupult at siga frammanundan. Tað er nakað sum badminton og flogbóltur, tú fært ikki sagt, hvussu nógv sett skulu til fyri at avgera dystin, og av tí at tú spælir fýra, fimm umfør, áðrenn tú endar til hálvfinaluna, jamen, so er tað ringt at forútsiga, hvussu langt man er komin á eitt ávíst tíðspunkt. Vit hava kanska lært eitt lítið sindur í dag av tí. Men tað hevur verið í gongd í alla tíðina, og tað hevur ikki verið kunnað gjørt nógv skjótari. Nú síggi eg, at fjórðingsfinalan byrjar at vera lidnar, onkrir halda um høvdið og aðrir smílast. Tað er eitt sindur ringt at síggja. So spurningur um tað er av gleði ella av Ja, eg síggi ikki herfrá ordiliga, hvør hevur vunnið og hvør ikki hevur vunnið, men tað hava verið onkrar nokk so óvæntaðar fjórðingsfinalur, vil eg siga. Og júst nú, sovorðið er, man sær ikki tað stóru útsvingini í temperamenti. Tað virkar sum fólkini eru øgiliga jarðbundin, um man kann siga tað soleiðis, nær tað er okkurt gallrópin ímillum, men tað er ikki nakrir nevar, knútnevar inn í veggin og Nei, eg vil siga, at tað er ikki nógvir, sum blíva aggressivir av at tapa, tí man kann rokna við at tapa tey flestu, tá man er komin so langt sum hetta her, men tað koma nøkur gallróp, tá eitt gott sett verður lukkað, tað koma nøkur klapp, tá onkur vinnur, sum kanska ikki vinnur, og nøkur róp, og nú begynna fleiri og fleiri fólk at vera útsligin og kunnu hyggja og eftir øðrum dystum, so at, ja, tað er nú, tað fer at koma meir lív í, vænti eg, og serliga tá so ein og ein dystur verður spældur av pallinum, so kunnu jú øll fokusera upp á tann eina dystin, og vit fáa kanska eitt sindur meira lív í salin. Og so kann eg fyri hyggjaranum, fortelja fyri hyggjaranum, at tað er soleiðis nær her í Skopun, at tað eru tvær hallir. Tann eina, har høvuðspallurin er, har stendur ein skiva og grønir veggir og hvørt á sínum, og tað er líka sum, tað er har dansurin fer at fara fram, og við høllini við síðuna av hevur man so 10 skivar hangandi, og har hevur man, ja, meir ella minni upp á pendulfart spælt á øllum 10, Ja, vit hava spælt á næstan 10 skivum allan morgun síðan klokkan 11, og nú begynna dystirnir at fakkast, so nú eru vit komin niður á, at teir spæla aðru hvørjari, men tað hevur verið gongd í alla tíðina, og tað hevur havt ta ferðina, sum tað kann hava, við tað at dystir enda tættir, ja. Og so hoyra vit eisini, at tað byrjar at blíva eitt sindur, desibellurin hækkar í høllini, vit sita í. Ja, tað byrjar at blíva eitt sindur meiskir. Vit síggja her, okkurt par hitar upp á nøkrum skivum, vit hava hangandi aðrastaðni, so teir kunnu vera klárir til vit fara í gongd í hálvfinaluna á pallinum. Menn eru uttan iva eitt sindur spentir, tað ivist eg ikki í, og menn eru kanska ikki vanir við at enda uppi á pallinum. Onkur hava slett ikki væntað hetta her, rokni eg við. Onkur par, sum er komið í hálvfinaluna hjá monnum í tvímansleiki, til dømis smekka saman í síðstu løtu, og mikukvøldið, áðrenn freistin var úti at tekna seg, so tað kunnu yvirraskingar henda alla tíðina, tað vil eg siga. Og tað skerst ikki burtur, Jens Albert, at hetta er størsta senan, sum er í føroyskum dart, og so er undirordnað, um man viðurkennir tað sum ítróttagrein ella ikki. Ja. Kann tað hava ávirkan á spælið, júst tað, at í dag standa trý ella fýra kamera uppi á pallinum og hvørt á sínum? Tað hevur avgjørt ávirkan. Og tann, sum klárar at lata tað ikki ávirka høvdið, meðan hann spælir, hann kemur longri, tað er uttan iva tað. Hesir menn eru slett ikki, og kvinnurnar heldur ikki, tær havi eg snakkað við onkrar uttanfyri, og eru øgiliga bangnar fyri at skula í sjónvarpið og so víðari. Eingin av okkum er vanur við at spæla við einum kamera, okkurt er sent live á Facebook, í eini fartelefon, onkuntíð, onkur finala og okkurt sovorðið, men fólk eru slett ikki von við kamera og tær ljóssetingar, sum eru inni her, og at tað verður róp og skrál í salinum, meðan tey spæla, tað er heilt aðrar umstøður, tá vit koma her til, men hetta er umstøðurnar, teir spæla undir í øllum aðrastaðni, so tað má kunna bera til hjá okkum eisini, og tað er nakað, man má læra at sleppa fokusin frá tí og bara fokusera upp á skivuna og tað, man skal kasta. Og eg hoyri teg siga millum linjurnar, at vit kunnu vænta at sita her til midnátt. Nei, tað vil eg nú ikki siga. Eg vil siga klokkan kanska 9, og tá burdu vit verið lidnir her, men tað er trupult at siga, hvussu tættir dystirnir verða. Vit kunnu fáa onkran dyst, sum endar 4-0 upp á, eg veit ikki, 10, 12 minuttir, og vit kunnu eisini fáa onkran, sum dregur heilt út í sjey sett upp á út móti hálvan tíma. Tað er trupult at siga. Eg vil siga, at onkrir av hesum dystunum burdu havt øgiliga gott spæl og skjótt spæl. Jú betri spælarin er, jú skjótari eru dystirnir, jú longri man kemur í kappingini, jú skjótari eiga hvør dystur at ganga, tí at báðir spæla, ja, tí at báðir spæla væl og skjótt, og tað gongur skjótari niðureftir. Og tey brúka ikki so nógvar pílar at raka handan dobbulin, sum skal avgera settið. Og apropos dobbul, halda vit fast í tí terminologiini, so er tað dysturin, dobbuldysturin, kanska tann eina semifinalan, her er tað the mother of all bitches, má man siga, Remi, Petur, Uni og Jan. Ja, her hevur tú fýra spælarar, sum allir eru innan fyri topp seks á styrklistanum, so tað Og tað er umboðandi tveir av teimum, Havnar Dartsfelag og so er tað Kongshavnar Dartsfelag, sum er altso dartsfelagið í Runavíkini, ja, og Toftir, tað vil siga Tofta Dartsfelag. Teir hava í praksis næstan lagt saman, men tey hava hvør sín tvey feløg enn, ja. Her vóru nógvir spælarar fyrr, serliga í Kongshavn, sum tað eitur. Teir vóru nakrir av upphavsmonnum heilt aftur í byrjanini á hálvfemsunum. Tað datt vist nokk fullkomiliga burtur. Og bara Remi av teimum hevur spælt alla tíðina, men nú eru aðrir komnir við aftur, sum eisini spældu fyri 20, 25 árum síðan, nú tað er Og Remi, sum annars er ein útvandrandi Havnarmaður. Ja. Skuldi heilsa og siga. Sum so er hálvur strandingur, viss eg ikki fari skeivur, eisini allíkavæl, ja, men er uppvaksin í Havn, tað er ikki støðuna betri. Og nú býr í Æðuvík og spælir í Kongshavn. Tað er ein øgilig umvegur, ja, sum maðurin tók. Tað er ein øgilig umvegur, men soleiðis er tað, ja. Og vit síggja framvegis, at fólk hita upp, og tað er sjálvandi spenningur, háspenningur í luftini, vildi Gunnar Nolsøe sagt. Eg vil siga, at tað er so mikið friðarligt inni í høllini akkurát nú, at her er nokk avgerð á veg í øllum dystunum, vænti eg. So eg trúgvi ikki, at tað gongur lang tíð, inntil vit sleppa í gongd við hálvfinalurnar í tímansleiki. Og so hoyra vit nú eisini, at Hans Eivind er komin í hálvfinaluna. Ja, tað skilji eg av lagnum. Hann hevur so vunnið sín dyst móti Esmar, rokni eg við, tá tey siga tað. Jón síggi eg stendur og hitar upp, so eg vænti eisini, at hann er komin hertil. Tað var kanska heldur ikki so øgiliga forutsigligt, at hann var tað. So, men vit hava, sum sagt, í einmansleiki hjá monnum nógvar, sum man ikki hevði ordiliga sæð komið heilt hertil. Og fáa vit sikkurt nøvnini nakað skjótt av teimum síðstu, sum eru komnir hertil. So vit bíða bara til hesar fjórðingsfinalurnar eru lidnar, rokni eg við, tí teir hava sagt við mær, at teir seta fyrstu hálvfinaluna í tímansleiki í gongd beinanvegin, tær eru lidnar. Annars sær man fleiri av íðkarunum setast niður, pussa, ja, pussa pílarnar veit eg ikki, men velini verða væl viðfarin, og hvussu nógv hevur tað, hvussu stóran týdning hevur tað? Er tað eitt amboð líka sum ein fótbóltsskógvur ella hondbóltsskógvur? Tað er meira eitt amboð enn ein fótbóltsskógvur. At pílarnir eru ymiskir, bæði í vekt og í tjúkt, og um teir hava eitt grep, ella teir eru slættir, tað er stórur munur á. Eg havi onkuntíð kastað við nøkrum pílum, sum ikki líkjast mínum egnu, og tað, man rakar einki. Altso, tyngdin er ein onnur, tú heldur øðrvísi. So er tað, hvussu long hesi millumstykki, sum halda velinum, eru, og eingin brúkar tað sama, og viss vit fara til kast, eingin kastar upp á sama máta. Nei, tað legði eg merki til, her vóru, ja, líka nógv ymisk kast, sum tað vóru spælarar. Ja, tað er líka við. Og okkurt sum er komiskt, enn okkurt. Tá vit koma at síggja dystir, so koma vit eisini at síggja nøkur kast, sum eru fullkomiliga ymisk. Tað er nokk eingin rættur máti at kasta uppá, uttan tað, sum teir í teoriini siga, at tú skalt strekkja armin forút hvørt kast og sleppa pílinum, tá armurin er strektur og ikki yvirhøvd. Tað er nakað, sum tað er rætti máti at kasta uppá. Annars er eingin rætti máti at kasta uppá. Og tað vanliga er so eisini at sanda við øðrum beininum framman fyri hinum og eitt sindur við síðuni til hinum, tá tú kastar, so tú sleppur nærri við hondini, meðan tú kastar. Men so eru aftur aðrir spælarar, sum klára seg væl, sum standa púra frontalt til skivuna og kasta upp á ein annan máta. Onkur noyðist tað, tí hann kanska hevur ein rygg, sum ikki vil nakað annað. Tað er øgiliga ymiskt. Annars er tað áhugavert at síggja, vit síggja í baki á honum, har stendur Kósin á rygginum, hatta er Christian the Mouth Joensen, og kanska tað størsta bragdið er, at hann er her í Skopun og ikki hyggur eftir KÍ í Gundadal. KÍ spælir nokk ímóti so veikari mótstøðu, Christian er sikkur uppá, at teir vinna sín dyst, tað rokni eg við. Christian hevur havt trupulleikar við at kasta í langa tíð, í fleiri mánaðar. Hann hevur einki rakt, men hann hevur drivið á og vant og er komin forbí tað og spælir faktiskt rættiliga væl nú. Christian var ein av teimum, sum spældu heilt aftur í byrjanini av hálvfemsunum og kláraði seg væl sum ein ungur maður tá. So hann hevur funnið tað aftur nú. Hann brúkar nógva tíð til venjing, og hann klárar seg væl nú og er komin í hálvfinaluna í doppult saman við Boga, sum annars hevur spælt stabilt alt árið kanska, og ikki so óvæntað er í Og tað er, pjøvist eg kanska ikki fortelja gløggu hyggjaranum, tað er altso Klaksvíkar Dartfelag, ja, sum teir báðir umboða, og teir møta so Erlandi og Hera, ein frá Havnar Dartfelag og ein frá Stráluni. Ja. Strálan er dartfelagið á Strondum saman við, teir hava vist Rógving og annað eisini. Strálan var eitt tað størsta felagið í hálvfemsunum, og tær heilt stóru kappingarnar vóru á Strondum. Bygdarhúsið á Strondum var sera væl egnað til dart. Har var onkuntíð upp í 20 skivur, sum bleiv spælt á samstundis, tá dart var heilt størst, og vit høvdu, eg minnist eina kapping í dobbul, tá var dobbul og single hvønn sín dag, og vit høvdu ein sunnudag 65 pør í dobbul, tað vil siga 130 dartspælarar í senn í gongd inni á Strondum. Og tað at vinna á Strondum var sæð sum tað stóra tá, burtursæð frá formannskapinum, tí tað var altíð nógv fólk. Strandingar sjálvir høvdu nógv fólk í felagnum og vandu dúgliga. Heri er so ein av teimum fáu her inni frá, sum hongur við enn. Hann hevur havt trupulleikar við ryggi. Eg hoyrdi hann gremja seg aftur í dag, men hann fann sær Erland sum makkara eitt sindur óvæntað. Og teir hava klárað seg fínt. Eg hugdi eftir onkrum dysti hjá teimum í áðni. Tað kom knappliga ein 140 ella ein 135 inn, sum vendi í øllum dystunum, og teir begyntu at raka doblarnar væl, og tí koyrdu teir onkur pør út, sum man annars hevði væntað komu langt. So teir hava klárað seg væl. Men eg hugsi, í takt við allar tær kappingarnar, vit síggja í sjónvarpinum í dag, følir man so tað somu entusiasmuna í Føroyum, at tað veksur spakuligt? Ja, tað er vaksið spakuligt. Til tær glaðu dagarnar á Strondum. Eg veit ikki, um vit koma har aftur til tær glaðu dagarnar á Strondum. Hetta her kann kanska hjálpa at skunda undir tað, at fólk síggja nøkulunda, hvat støðið er, og kenna spælarar, sum eru við og sum klára seg væl og koma langt. Tað sær út til, at vit eru klárir at fara í gongd við hálvfinalurnar í tvímansleiki nú. Ja, men so haldi eg, vit fara so smátt at lata dartspælaran tosa fyri seg og seta yvir á scenuna heilt skjótt. Og leikarar, sum skulu spæla, Bogi og Kristian úr Klaksvíkar Dartfelag. Hatta eru teir báðir, sum vit prátaðu um. Tað eru teir báðir, sum Og so teir mótstøðumenn eru Halló, so. Heri og Erland. Dartfelag og Strálan. Ja, so hevur hann rópt spælararnar upp á pallin. Hetta síggja vit eru Heri og Erland, sum tey flestu nokk ikki høvdu roknað við vóru her uppi í dag. Ikki vóru serliga ovarlaga á styrkilistanum. Men teir eru so komnir her til, og nú kann man vænta alt. Nú kasta teir nokk nakrar pílar her uppi fyri líka at venja seg við ljós og hasa skivuna í mun til hvat annars er. Og tað er kanska alstóran týdningi, at man venjur seg við umstøðurnar beinanvegin. Ja, altso, tú kanst blíva nokk so forvirraður av at fara í eitt annað ljós, tú kanst verða blendaður eitt lítið sindur av teimum eyka lampum, tit hava við her í dag. Nú er fólkið kanska longur vekk, nú er vanur við, at nøkur mala meira ella minni um beinini á tær. Kristian, tú tykist hálvt, kom í staðfest. Tað veit eg so ikki, um hann hevur. So teir kasta nakrar pílar og líka venja seg við umstøðurnar. Og so er tað spikarin úti í høllini. Tað er jú tann famøsi, sum skal rópa tølini út. Eg veit ikki, um vit klára at liva upp til handan her skalla mannin, sum plagar at vera á Sky, men eg rokni við, at teir kunnu klára hetta her eisini. Vit hava eisini ein skrivara á pallinum, sum skrivar, og spælararnir síggja, hvat teir hava eftir. Teir síggja jú ikki grafikkin hjá okkum. Kristian leggur út fyri Boga og Og tað krevur, tá tú ert skrivari, krevur tað, at tú roknar øgiliga skjótt. Tað eru ikki allir, sum eru so skjótir at rokna, heldur ikki tá teir spæla. Vit hava fingið Hans Emil at skriva, síggi eg nú, hann roknar øgiliga skjótt, so tað skal ikki standa á. Men tað eru nógv, sum halda seg aftur at skriva ein týdningarmiklan dyst, tí tey rokna ikki so skjótt, sum spælararnir kasta, og tað hevur eisini nakað at siga, at tú mást bíða sum spælari eftir, hvat tað verður kastað. Men nú eru vit so farnir í gongd, síggi eg. 70. Kanska ikki rokna við teimum heilt villu køstunum at byrja við í dystinum, men er tað soleiðis, at man spælir seg upp í løpið av einum dysti, leggur man tíð í tað? Tíð til tað? Ja, og tú, nú spæla vit hálvfinalur best av sjey settum, so tað hevur man tíð til, ja. Tað vil eg siga. Men tú hevur ikki ráð at kiksa ofta, ella at báðir spæla illa, tí so endar tað við, at tú hevur tapt, áðrenn tú veitst av. Teir leggja ikki serliga hart út, tað kann man ikki siga. Nú hava vit ikki fingið grafikkin á skermin liðugt her enn, men tað fer nokk at koma, teir skulu líka koma í gongd kanska. Summir av teimum hava sitið nokk so leingi og bíðað, tí teir ikki komu so langt í einmansleiki. Her er til dømis. Men nú begynna onkrir at sita, tú sært at menn fara niður í trippul 19, tá teir ikki raka 20-talini, tað er so, ein neyðloysn. Nei, tað er nakað mentalt við at tú prøvar nakað annað, og kanska rakar tú tað, so heldur tú tær niðri. Tað telur jú næstan líka nógv. So fingu vit ein grafikk á skermin eisini, tað ger tað eitt sindur nemmari hjá øllum at fylgja við, bæði okkum og teimum, sum hyggja har heima. Fólk í salinum síggja eisini tað sama sum vit síggja her, so tey eisini síggja, hvat tað er. Tí tað er nokk bara spælararnir á pallinum, sum síggja, hvat skrivarin skrivar har uppi, men Og tað er sjálvandi altíð hetta her trippul 20, man er eftir. Ja, altso, sum útgangspunkt fert tú niður eftir trippul 20, inntil tú begynnar at nærkast 100, kanska eitt sindur áðrenn skiftir tú okkurt, men vit síggja, fleiri av hesum monnunum eru nokk so skjótir at fara eftir 19. Kanska tá man er eitt sindur ósikkur í byrjanini av dystinum, so prøvar man nakað annað, bara fyri líka sum at fáa følingina við pílunum og umstøðunum. Og sum til dømis Bogi her, hann fer niður, síðsta pílin rakar trippul 19, tað er øgiliga viktigt, serliga tá tað er síðsti pílur, tað betýðir eisini nakað mentalt, at tú fært tveir pílar sum ikki telja so nógv, og so rakar tú tann síðsta, tað kann lyfta teg upp aftur. Nú hoyra vit eisini, at áskoðararnir í høllini, teir rópa og syngja og sovorðið. Hevur tað nakra ávirkan á spælið sjálvt? Tað kann tað hava, tí tað er heldur ikki so nógv, at vit eru vanir við. Men sum vit sita her aðrastaðni, rópa fólk dúgliga í salinum, tað eigur at, ein góður spælari eigur at kunna lukka tað úti og bara spæla víðari. Nú eru Bogi og Kristian komnir niður í 120, nei, niður á 48, síggja vit. Tað er eitt gott tal. Tá kastar tú eftir 8 og 16, sum liggja síðu um síðu alla tíðina, og tað skal ikki so nógv til kanska her, so manglar ein dubbul 20, so hevur hann vunnið sett. Nei, hann kastaði beint uttan fyri dobbul, so hinir fáa ein kjans, men teir eru so mikið høgt uppi, at teir kunnu ikki lukka hetta settið enn. Tað vil siga, Bogi og Kristian sleppa aftur. Tað vil siga, at næstu ferð Kristian kastar, skal hann hava ein dobbul 10, so hevur hann lukkað dystin. Ja, so hevur hann vunnið hatta settið, tað fyrsta av teimum møguliga sjey. So spennandi at vita. Her var hann. Tað vil siga, at tá tú rakar hasar skjótt, so ert tú væl við í dystinum, tí at í teimum flestu settunum fært tú møguleikan til at kasta í doblinum, og øgiliga ofta er tað tann, sum hevur ró í sinni og rakar hasar doblarnar, sum vinnur dystin. Ja, og vit kunnu øll staðfesta tað, at Kristian the Mouth, hann lukkaði fyrsta sett, ja, hann lukkaði fyrsta sett, og teir føra so 1-0. Men hinir gevast ikki, teir hava fingið okkurt gott kast longu aftur. Vit tosaðu um, Johan, um hættirnar at kasta upp á, og vit síggja tað, at kanska serliga Bogi hevur eitt spesielt kast har hann strekkir armin hjá sær út, líka sum hann trekkir upp. Bogi er fyri tað fyrsta lámur, tað eru ikki so nógvir spælarar hjá okkum, sum eru tað. Tað ger, at hann vendir hina síðuna til okkum, og vit síggja hann frá einum øðrum vinkli. Men hann hevur so tað, sum onkrir av toppspælarunum á Sky eisini hava, at hann strekkir sær armin væl og virðiliga út áðrenn. Tað er kanska ikki so vanligt at síggja, men tað er hansara máti at kasta uppá, og tí eru køstini ikki so eins. Nei. Erland kastar nakrar bleytar pílar, vit síggja tað ikki so væl her, sum fara øgiliga høgt og detta niður aftur. Bogi ger so, at hann strekkir í arminum, sum sær øðrvísi út enn tað hjá øllum hinum, ja. Her var eitt øgiliga pent kast, og róligur, og kastar líka hvørja ferð, at tað so ikki situr akkurát har hann ætlar, tað er ein onnur søga kanska. Men síggja út til at vera øgiliga fokuseraðir, tað má eg siga. Ongantíð sæð Kristian Joensen so friðarligan, sum tá hann spælir dart. Tað er hann ikki, tá hann er útsligin vanliga. Vit hoyra hann kanska sum spikara í høllini seinni í einmansleikinum. Tá verður hann nokk ikki so friðarligur, sum hann er nú. Eg vil siga, at eingin av hesum monnum ordiliga hevur fingið spælið at flóta heilt enn. Tað er stórur munur á eisini, hvis grafikkurin hjá okkum passar. Bogi og Kristian føra stórt, og eg vil siga, at Bogi og Kristian eru eisini favorittar í hesum dystinum, av tí at hinir báðir so mikið óvæntað eru endaðir í hálvfinaluni. Men tað kann venda skjótt. Tú hevur eitt sett har tú førir stórt, ikki klárar at lukka, hitt parið kemur niður og lukkar, tað betýðir nógv mentalt, tú kanst knekka fullkomiliga av at tapa eitt sett sum tú burdi vunnið. Ja, upp á tríggjar pílar kanst tú jú fáa 180 poeng, ja, so, tað er rætt. Tað hevur ikki so stóran týdning. Vit hava fingið nógvar 180-arar longu í dag, bæði í single og double. Og tað er ikki so vanligt. Tað koma, eg vil siga, vanliga koma millum eini 5 og 15 leypi á ein degi. Vit eru rættiliga høgt uppi í tí talinum longu í dag, og vit eru eisini niðri á bæði 13 og 14 og 15 pílum í fleiri settum longu nú. Men tað eru eisini menn, sum eru úti, sum hava spælt ein dyst, sum teir á pappírinum hava havt nokk so sikran, men spælt frítt og kastað væl, og tá tað so staðið á aðrar dystir, jamen, so hava teir ikki verið so skarpir og hava tapt. So tað broytist nógv. Vit síggja tað her, Bogi og Kristian, teir kunnu lukka nú, longu næsta kast. Teir kunnu lukka við 34, sum er eitt øgiliga vanligt tal at enda á, men hann fer kanska eftir honum. Tað kann eisini vera, hann velur at taka eitt annað tal áðrenn. Tað gjørdi hann so ikki her. Nú hevur hann 17 eftir. Tá tú endar á einum tali, tú skalt hava dobbult ólíka tal. Ert tú innanfyri, so misbrúkar tú ein píl eyka fyri at koma aftur á líka tal. Tú skalt jú standa á einum líka tali fyri at kunna enda sett. Og tí spælir mann seg vanliga niður á 40 ella 32, fyri ikki at koma á eitt ólíka tal for skjótt. Tí endar tú innanfyri dobbulin, so mást tú brúka ein píl bara fyri at koma á líka tal aftur. Ja, man sær jú, man sær gjøgnum dagin, tað her er meir ella minni ofra tann eina pílin fyri at fáa líka tal inn aftur. Eitt ólíka tal. Tú skalt jú hava tann pílin, tað vilt tú helst sleppa undan, men tað sleppur man ikki altíð undan. Nú manglar Bogi og Kristian mangla 16, tá teir koma til aftur, og tað er ein øgiliga góður dobbul at kasta eftir, sum man kastar nógv eftir. Men hann fekk hann so ikki hasa ferð. Erland og Heri mangla 50. Fer ein heilt óvæntaðan veg her, men ætlar sær nokk eitt 10-tal út yvir 20. Her lukkaði Bogi til 2-0. Hetta tók eitt sindur longri tíð enn í áðni, tá vóru teir rímiliga skjótir at avgera settið. Tað klára teir so ikki nú. Erland og Heri, sjálvt um teir ikki fingu líka nógv niður eftir, so fingu teir kjansin, men tóku hann ikki. Og Kristian byrjar nú triðja settið, og tað er sjálvandi eisini fyrimunur at byrja, tú fært potensielt tríggjar pílar eyka. Ja, jú tættari dystirnir og settini eru, jú størri týdning hevur tað, at tú byrjar settið. Og byrjar tað væl. Viss tú byrjar og fært bara 11 ella 22 nokk, so hevur tú næstan spilt tann møguleikan burtur, viss hin fær 85 ella 100 aftur ímóti. Kristian er ikki nøgdur við kastið hjá sær her. Nei. Tað er so tað, sum Kristian hevur í dag verið øgiliga skjótur at fara eftir 19, tá hann ikki fær trippul 20. Her fær so ein trippul her, og tað kann, nú fekk hann tveir, tað vil siga, at tað er gott kast, tað endavendir støðuni um gangandi, tað fara langt undan Kristian og Boga nú. Tað sær so út til, at Bogi klárar at manna seg upp aftur beinan vegin. Tað ger eisini mun, sigur hann. 55. Ja. Og nokk so standard, tú skalt ikki fara niður um 55 hvørjum kasti, so hevur tú ongan møguleika, tá vit eru komin so langt, sum vit eru komin í dag. Tú skalt helst fáa 60 og uppeftir. Fært tú tríggjar pílar í 20, um tú so ikki rakar trippul, so fært tú 60, og tað er nøktandi, vil eg siga. Man vil sleppa undan hasum 45 og 41, sum er, fólk leggja, sum eru, ikki eru von at hyggja, leggja kanska merki til, at man fær tey somu tølini ofta um aftur, 41 og 45, og tað eru tøl, sum liggja við síðuna av 20, og kombinatiónir av teimum. Og eg havi lagt merki til, at teir sum rokna, tað er paratvitan eftir hondini, ja, talsamansetingarnar, eg vil siga, sum at teir garvaðu spælararnir rokna ikki, teir vita talið, teir plussa ikki og minus ikki, teir vita, at tá eg fái hatta burtur, so er tað, tað er ikki nakað, man roknar, tað situr bara. Og tað kemur sjálvandi eisini av tí, at, sum tú sigur, kombinatiónirnar 5, 20 og 1. Ja. Tað er kanska 80% av tilfellunum. Ja, tað er fáir pílar, sum fara forbí meir enn eitt tal við síðuna av hjá okkum. Tað skuldi, viss tú hyggur í sjónvarp, so fara teir næstan ikki út um talið, teir kasta eftir, men tað fara vit so. Og, men ikki forbí tað allíkavæl. Nú begynna vit aftur at koma niður har, sum menn kunnu lukka settini við trimum pílum uttan at raka alt for presis. Erland manglar 67. 67 poeng skal Erland hava fatur í her. So fer hann nokk eftir 18 og dupult 16, nei, tað fer hann ikki. Vit síggja ikki ordiliga, hvar hasin pílurin endar, men hann fekk jú hvussu er okkurt her, sum hann ikki ætlaði sær. Endar hann á 5, tað er ein skandala, enda á 5 og 3 og 7, sovorðin ólíka tøl sum eru so lág. Tí tað hevur avmarkar vegirnar. Kristian skal hava dupult 20, so er hann aftur vunnið. Erland her fáa ein møguleika afturat, men sum sagt, men hann skal brúka tveir pílar í øllum førum. 5, 3, 7, skalt tú minst brúka tveir pílar, og tú bara næstan bara ein veg at fara eftir tí, sum er 1 og dupult 2 í hasum førum. Og tað er sjálvandi dupult 2, hann roynir eftir nú. Og fekk dupult 17, sær tað út til, so hevur hann fingið for nógv, so standa teir á 5 framvegis, so tað er nakað lort. Bogi skal hava ein dupult 10 fyri at lukka triðja settið. Teir eru ikki serliga nær, tað vil siga, menn eru spentir, nervøsir, teir plaga at sita nógv tættari uppá enn hasir gjørdu. Erland fekk ein 18, og so hevur tú fingið for nógv og missir hinar pílarnar til einkis. Tað er tí, tú ikki vilt enda á einum ólíkatali, sum er so lágt, sum tað er. Kristian skuldi hava ein dupult 2 til endan her, fekk hann so ikki, so nú mangla teir 4 og hinir mangla 5, so vit eru endar her niðri, sum vit vanliga ikki enda í góðum dystum. Tað er møguligt, hetta fær ávirkan á menn, at teir Og hetta her er tað, sum vit vóru inni á áðrenn, eisini. Hetta her er tað, sum kann taka tíð. Hetta her er tað, sum kann taka tíð. Men nú lukkar her. Nei, tað gjørdi tað so ikki. Nú lukkar her. Hetta er tað, sum kann taka langa tíð. Hvis menn raka so illa dobbulin, sum teir gjørdu hatta settið, so kunnu dystirnir draga langt út. Tú kanst brúka næstan líka langa tíð í einum setti upp á at lukka tað frá 80 og niður, sum tú brúkar at koma frá 501 niður á 80. Spurningur um her hoyrdi okkum. Hann vildi ikki hava tað sitandi á sær. Tískil sendi hann eina torpedo avstað. Kalla fyri torpedo til millumnavn frá nú av. Ja, men tað er altso 2-1 í settum, kunnu vit staðfesta, og tað blívur kanska meira spennandi enn fleiri høvdu Eg vil hvussu gera Boga og Kristian til greiðar favorittar í hesum dystinum, men vit fáa at síggja. Her er jú ein garvað rotta, sum hevur spælt í, ja, næstan 30 ár, so hann skal nokk klára at taka saman okkurt sett, og eru hinir ikki klárir tá, ja, men so vinna teir settini. Og vit spæla altso best av sjey settum, tað vil siga í hesum førum, tann sum fyrst upp í fýra sett hevur vunnið hesa her hálvfinaluna í dobbul. Ja, tað er rætt. So eru teir komnir í finaluna, sum verður seinni. Annars hevur mann ofta prátað um dart sum ein sovorðnan bodega-kultur, barkultur og sovorðið nakað. Men vit kunnu í øllum førum løpið á degnum her, hetta er fólk, sum taka tað í ramasta álvara. Tað vil eg siga, at tey gera, ja. Tey, sum ætla sær nakað, taka tað í ramasta álvara. Onnur eru kanska við, ikki tað, at í dag skalt tú hava spælt til tað, men ein aðra kapping koma tey næstan líka bara fyri at brúka og hugga sær ein leygardag, men og í dag verður tað tikið seriøst, og tá fólk so eru útsligin, so kanska tey seta seg við ein øl og hyggja eftir restini av kappingini, men tað er nokk fleiri við teimum, men tað eru øgiliga seriøs fólk, sum stadigvæk eru við í kappingini, tað vil eg pástanda. So kulturin, men áskoðararnir blíva kanska eitt sindur bodega-kultur, tá vit eru komin so langt sum nú, tí nógv fólk eru útsligin, men teir eru fult fokuseraðir her uppi. Teir hava kanska eitt sindur av nervum, bæði tí at teir nú eru endaðir í sjónvarpi, og aðrir hava ikki væntað at vera komnir her til, so tað er kanska tí, vit ikki síggja tað heilt flótandi spælið enn, men eg vil siga, at teir byrja at vera eitt sindur meira sikrir á pílinum, tað vil eg siga. Nú er tað so komið, vit síggja, her er steðgar á her, so nú er komið so mikið langt niður, at nú hugsar hann kombinatiónir, hvat fái eg eftir, hvis eg raki hatta talið í staðin fyri hitt talið, og ja. Eg vil siga, jú meira professionell spælari tú ert, jú fyrr byrjar tú at hugsa um, hvat skal eg taka. Vit síggja annars Kristian nú, tú var inni á tí eisini, hann er nokk so konsekventur, hvis hann ikki rakar hann á trippul 20, so fer hann bara enn meir niður til 19. Tað ger hann í dag. Aðrir gera tað konsekvent ikki. Teir kasta 20, 20, 20, óansæð um teir raka ella ikki. Og so hava vit aðrar, sum kanska fara heil sett eftir 19, bara tí teir ikki raka tað, sum teir ætla sær, og finna til endan tann trippulin og vera verandi har og klára eina fínt spæl her niðri, tí tú skalt fara eftir tí, tú rakar, og ikki akkurát tí, tú eigur at fara eftir 20. Altso, tú kanst klára teg næstan líka væl við 19, hvis hin ikki rakar tað, sum hann vil. Tað kann eisini vera eitt tekn um, at mann er blivin móður í arminum, og tá er tað lættari at kasta ein píl 19, sum er niðarliga á skivuni, í staðin fyri at fáa hann upp í 20, sum er ovast á skivuni. Tú tosar um at vera móður í arminum, nú er Kristian so komin á 32 her og kann avgera hatta settið, men tað megnar hann ikki. Eitt sindur ótraditionellur máti kanska fyri tann ikki so garvaða spælaran at fara eftir 19 við 108, men hann fer eftir einum tali har hann skal hava talið fýra ferðir fyri enda einum dupli, og tað verður nógv brúkt av summum, og aðrir hava ikki ordiliga yvirskot til at rokna seg til tað. Tí at tað er eisini nakað við, at tú skalt kasta tveir pílar tætt saman, tað gevur tær tann eina pílin at sikta eftir, og kanska glíða við eini slisku niður í hann, og her lukkaði Bogi til 3-1. Her var tað skjótt, at tað var gott spælt niður, so nú skulu Heri og Erland altso vinna restina av settinum fyri at enda í finaluni. Eg vænti, at Kristian og Bogi taka hetta her. Og teir sleppa at starta hetta settið. Teir sleppa so eisini at starta hetta settið, sum eisini merkir, teoriin, tríggjar pílar meira enn hinir, ja. Men leggur út til 45, ikki akkurát nakað, ikki akkurát nakað, eg vil siga, tú skalt helst hava 60 ella meira í fyrsta kasti, tostan er so nøgdur uppi í høvdinum, ja. Og vit síggja her, her svarar aftur 85, og so er beinanvegin nakað innhentað hjá Boga. So tú spælir næstan undir pressi alt settið, viss tú ikki byrjar væl, og tað kann vera ein forðing fyri at klára seg væl, tað settið. Summir hugsa for nógv um tað. Erland hevur ein øgiliga, ja, vit mangla upp á betri orð, Jens Albert, ein øgiliga behagiligan stíl. Erland, tað flýtur bara hjá honum, nærmast poetiskt. Kast, sum vit kalla tað, og tað merkir, vit síggja tað ikki væl á myndini her, men kastið hjá Erland, pílurin fer í ein boga uppeftir, og pumpskin og dettur so niður aftur í, men aðrir kasta eitt sindur harðari, og teir lenda meira beint og presis, og tað spælir eisini eitt sindur inn, hvussu tað er tyngd av pílum tú brúkar, og hvussu hart tú kastar. Spælir tú við løttum pílum og ikki kastar so hart, so fara teir meira í ein boga uppeftir, enn teir fara beint í skivuna. Og júst tað við pílunum, sum vit eisini hava prátað eitt sindur um, tað er smakk og behag, vil man hava tungar pílar, lættar pílar? Ja, tað er avgjørt smakk og behag. Eg vil siga, at tað, sum vit síggja í dag, so spæla menn við eini variatión frá kanska 19 upp í 24, 25 gramm. Tað mest vanliga kanska liggja millum 21 og 23. Tað er ein smakssak, tað er ikki nógv variatión, sum tað ljóðar, 3, 4 gramm, men viss tú hevur spælt leingi við somu vekt, so merkir tú tað øgiliga væl í fyrstuni, tá tú skiftir vekt. Eg havi sjálvur spælt við somu vekt av pílum síðan mitt í hálvfemsunum, og eg tori ikki at skifta, tí eg veit ikki, hvar tað endar, viss eg skifti vekt. Tað er ikki nemt at vita heldur. Nei. Her er tætt í hesum settinum, so tað kann enda við hvørjum sum helst, næstan. Og teir hava munin og kastið, og eg vænti, at Kristian við 116 fer sama veg sum við 108 í áðni. Eg kasta 19, trippul 19, so er 40 eftir. Og so ein dobbelt 20. Ja. Tað fór hann, men hann rakti so ikki trippulin. Og hann irrar seg um tað, so kemur eisini. Ja. Tað er so. Hatta ger Kristian, tað vísir, at hann hevur yvirskot til at hugsa so langt. Aðrir kasta bara 20 næstan, til teir eru niðri á 40, viss teir hava líka tal eftir. Annars læt mær fortalt, at júst Kristian The Mouth, sum hann hevur fingið tað vakra eftirnavnið Johansen, hann venur nógv og vant nógv fyri tíðina. Hann venur nógv, og tað hevur hann gjørt nú í næstan eitt ár, ella meir, og hevur til enda fingið tað at fungera. Hann venur fleiri tímar hvønn einasta dag, sigur hann fyri mær. Men hann hevur eisini sagt fyri Føroya fólki, at KÍ verður føroyameistari hvørt ár. So spurningurin er, hvussu eftir fer hann. Nei, eg havi sæð á spælinum hjá Kristian nú í vár, ja, seinnu helvt av vetrinum, at tað eru stórar broytingar hendar hjá honum. Nú er Erland komin niður á 40, so nú kann hann stjala hetta settið her. Tað gjørdi hann so ikki. Og nú ímyndi eg mær, at Kristian manglar eisini 40, so nú er tað hann, sum hevur høvdið kaldast, og har var nær við, síggi tú hvøkki við, so tættari eru marginalarnir. Har var hann. Dysturin liðugur, Kristian og Bogi vunnu 4-1. Og eru sostatt í dobbeltfinaluni. Og í dobbeltfinaluni, og eg vil ikki kalla hatta eitt óvæntað úrslit. Spælið var kanska ikki so flótandi sum onkra aðrastaðni. Tað næsta á skránni hjá okkum er so seinna hálvfinalan í dobbul, og tá eiga vit á pappírinum at vænta eitt brak av einum dysti. Ja, og her eru tríggir av singlefavorittunum, sum allir eru slitnir út. Remi Petur frá Kongshavnar og Tofta Dartsfelag, og so er tað Uni og Jan frá Havnar Dartsfelag, Uni Árting. Ja. Her hava vit Remi og Petur, sum her eru vanir at spæla saman og hava spælt í langa tíð saman og altíð hava klárað seg væl. Eru so komnir heilt fram til hálvfinaluna og eru útslitnir í single, og tað merkir nokk, at teir geva upp aftur meira her. So hava vit Una og Jan McIntosh, sum eisini eru tveir góðir spælarar. Teir eru seedaðir fimm og seks. Eru eisini báðir útslitnir heldur óvæntað í single og eru so komnir her til dobbul. Tað skal so líka viðmerkjast, at einki av hesum fýra pørunum, sum eru enn í hálvfinaluni, vann sín bólk í bólkaspælinum. Og tí eru samansetingarnar kanska eitt sindur øðrvísi enn vit høvdu roknað við eisini. Tað er so, teir eru komnir víðari. Teir eru komnir víðari í bólkaspælinum og hava møtt so eittarum ella tveyarum á vegnum og hava sligið teir út, so teir hava fingið spælið at koyra aftan á bólkaspælið, sum annars er tað har tú skapar ró og finnur eina rytmu og kanska ikki krevur at vinna hvønn einasta dyst, so eru menn vaknaðir aftan á bólkaspælið, vísir tað seg. Vit bíða so til hesa seinnu hálvfinaluna, og leggur mann líka nógv í dobbulin, sum mann ger í singlin, ella er prestijan í singlinum? Prestijan er í singlinum nú. Tað vil eg ikki siga, at hon altíð hevur verið, men tað er hon nú, av tí at vit slett ikki spæla dobbul gjøgnum veturin vanliga. Vit fóru frá tí til heldur at spæla tvær ymiskar kappingar í single, sum vit allir eru nokk so samdir um hava hækkað støðið. Men av tí at hetta er føroyameistaskap, so sjálvandi gevur mann sítt besta í dobbul eisini, og sum sagt, hasir menninir, sum nú fara at spæla, eru útslignir í single, tað vil siga, hetta er tað metal, teir kunnu fáa. Og hetta er tann sjónvarpstíðin, teir kunnu fáa, so eg ivist onga løtu í, at teir kunnu manna seg upp til at geva okkum ein øgiliga góðan dyst nú. Og vit kunnu vera samdir um, í ítróttarhøpi, so telur alt metal, og vit kunnu so bara staðfesta tað, at Kristian og Bogi úr Klaksvíkar Dartsfelag løgdu rímiliga hart út og vunnu fyrstu hálvfinaluna rættiliga trygt 4-1 ímóti Erland og Hera frá ávikavist Havnar Dartsfelag og Stráluni. Vit fara so smátt at rykka til seinnu hálvfinaluna í dobbul, sum vit akkurát vóru inni á, tað er Remi Petur frá Kongshavnar Dartsfelag og Tofta Dartsfelag og Uni Jan frá Havnar Dartsfelag. Og her er veruliga lagt upp til tað heilt stóra brakið. Hetta er crème de la crème í føroyskum dart, kunnu vit øll føroyingar vera samdir um. Hetta eru fýra toppspælarar og hava verið tað gjøgnum allan veturin. Um teir so fáa tað at fungera nú undir teimum broyttu umstøðunum, sum eru, tað fáa vit bara at síggja, men eg vænti mær ein munandi tættari og betri dyst nú, enn vit sóu beint frammanundan. Men sum sagt, tað krevur, at menninir innstilla seg til umstøðurnar, sum eru uppi í pallinum, og fáa fokus á rætta stað. Vit prátaðu annars eitt sindur um, at her við at vera troyttir í arminum, teir hava tross alt staðið síðan klokkan 11 í morgun og kastað, og tað er næstan verið út í eitt, men at her við at kunna lukka ein dyst, tað lægsta antalið av pílum í dag hevur 13. Ja. 13 pílar at spæla seg frá 501 niður á 0 og lukka við ein dobbul. Tað má sigast at vera góðkent. Tað er øgiliga gott. Tá skalt tú raka talið, tú kastar eftir hvørja einastu ferð og hava meira enn ein trippul í hvørjum kasti. Annars læt tað seg ikki gera, og eg sá, at Petur hevði í hvussu er tvey sett, sum hann lukkaði við 13 pílum, og eg havi hoyrt teir snakka undir venjing, hvussu nógv sett teir hava upp á 13 og 14 pílar, og Hvat er tað, tað er sjey pílar er nokk tað minsta. Níggju er tað minst møguliga, tað hava vit ikki upplivað í Føroyum nakrantíð. Eg meini heldur ikki, at vit hava upplivað 10. Møguliga aftur í hálvfemsunum, 11 hava vit sæð nakrar ferðir. Men tað er nokk langt síðani, at vit hava verið undir 12 pílar í nakran dyst. Vit hava havt nøkur spøl við 12 í vetur. Tað er nakað, vit føra statistikk yvir eisini, vit hava tað ikki hjá okkum beint her, men tú fært ein vinning vanliga fyri at hava tað besta settið á degnum. Tað fært tú í dag, og tað fært tú vanliga, og tað er eisini nakað, menn kempa fyri. Og tað er altso bara, fyri at seta perspektiv, tað er fýra og ein hálvur umgangur av pílum, so tað er eitt skjótt spæl. Tað er eitt skjótt spæl, og tað hendir, tá er eitt sett liðugt upp á 2 minuttir, tað tekur onga tíð. Og tað skuldi ikki undra meg, um vit nú sóu okkurt sett, sum var heilt fáir pílar, vil eg siga. Vit fara at prøva at lata Christian the Mouth Johansen presentera. Í dobbul, gott legg frá, fer at spæla til, so, so er spikað, men tað er ikki. Vit taka fyrst ímóti Tveir monnum úr hvør sínum felagi, annar er úr Kongshavn, hin er úr Tofta Dartfelag. Fyrst Remi Tándur Hansen og Petur Allright Thomsen. Her hava vit so teir, sum liggja eitt og tvey í einmansleiki hjá monnum, og tað burdi á pappírinum givið tað besta parið, men vit siga jú, at dagsformurin hevur nógv at siga, og tað mentala, so vit fáa at síggja. Við diskokúlum og heila sirkus. Eg vil siga, at hesin dysturin er víðopin. Sjálvt um Petur og Remi á pappírinum jú hava oddsini við sær, við tað at teir eru seedar eitt og tvey í single, men hesin dysturin er víðopin. Hesir menninir kunnu levera nøkur øgiliga skjót sett, tá teir eru í form, so eg vænti, at vit síggja gott spæl nú. Og so kann eg heilt so siga tað, at tað var altso Petur í hvíta troyggju, sum vit fara at síggja um eina lítla løtu, sum hevði besta sett í dag við 13 pílum. Eg haldi enntá, hann hevði tvey upp á 13 pílar, so. So hvør skal kunna fortelja okkum, at tað er óeydnutalið 13? Tað er ikki sikkurt, og eg sá eisini, at Petur og Remi, hvussu er, tvær ferðir í leypi av bólkaspælinum í dag fingu 180 dobbul. Og sikkurt hava teir fingið tað í single eisini. Vit fara nokk at síggja onkran 180-ara, og hesin dysturin er eitt gott boð upp á tað. So er tað spurningur um Kristian klárar at rópa líka hart sum hin á Sky Sport, og tað fáa vit at síggja. Men eru vit so her, Jens Albert, at vinnarin av hesari her hálvfinaluni her er stórfavorittur til FM í dobbul? Tað vil eg siga. Tað vil eg siga. Hart kontant. Ja, hart og kontant. So fáa teir nakrar pílar at hita upp við. Ja. Man kann kalla tað hita upp. Tað er, ja, tað er tað. Tað er upphiting. Altso, tað er innstilling av arminum, og tú venur við tað ljós, tú fært í eyguni. Og í fall hann ikki skuldi sita rætt, ja. Armurin. Og nú fara teir so at leggja út. Og tað er, man roynir, Eg haldi, teir hava avgjørt, áðrenn teir koma upp á pallin, hvør byrjar dystin. Tað vanliga er, at man kastar, hvør er nærmast bull, og tað avgera, men tað haldi eg, teir avgera, áðrenn teir koma á pallin, júst sum teir gera í Bretlandi. Eg síggi, at Jan fær ein trippul beinan veg. Tað er viktigt at fáa eina góða skoru sum tað fyrsta. Eg haldi, vit síggja beinan veg her, at menn eru tættari upp á handa trippul 20, enn teir vóru í áðni frá byrjan av. Eg rokni við, at hetta verður hægri støði enn hin dysturin var. Tað vil eg pástanda, og tað undrar meg heldur ikki. Eg vænti, tann sum koyrir grafikkin her, fær trupulleikar at fylgja við. Ja. Tað gongur skjótt niðureftir, vit mugu næstan royna at lurta eftir spikaranum, sum sigur, hvat er eftir. Ja, nú fingu vit eisini grafikkin upp her hjá okkum. Tað gongur skjótt fyri seg. Vit síggja beinan vegin, at her er øgiligur munur. Jan er tiltikin fyri at raka væl trippul 20. Hvis so Uni sum makkari hjá honum kann raka teir doblarnar sum koma, so er tað alt avgerandi kombinatión. Og tað er, man hevur styrki og veikleikar líka sum í øllum øðrum. Ja, tað vil eg siga, at man hevur kanska eisini frá degi til dags, men aðrir eru skjótir at koma niður og hava so tíð at brúka nakrar pílar á dobbul, tí teir eru so mikið skjótir niður. Men aðrir koma og stjala við fyrsta kjans. Vit kalla tað at stjala eitt sett, tá tú ert aftanfyri og kemur og lukkar fyrsta tíð. Men vit síggja, her er øgiliga gott spæl frá byrjan. Vit fáa kanska nakrar nærmyndir onkuntíð, tá teir nærkast dobblinum eisini. Jan fer nokk eftir 20 í fyrsta pílinum nú. So er tað onkrir, sum dámar væl dobbul 18, og tí fara teir aftur við her, men eg vænti, Jan fer í 16 og dobbul 20. Hann var innanfyri. Men teir fáa minst tríggjar pílar afturat. Ja, tað var øll for torført hjá Petur at lukka henda niður. Tað er soleiðis í dart, at tú skalt niður um 170, áðrenn tú kanst lukka sett, so Júst so. Eisini tað at vita tað mentalt, eg sleppi aftur, hevur ræðuliga nógv at siga. So er tað dobbul 10, sum vit sleppa aftur í. Ja. Kanska ikki heilt so nær, sum eg havi sæð Una fyrr, men teir sleppa sum sagt aftur, tí Remi og Petur mangla meira enn 170. Og Remi, sum annars eisini var stórfavorittur í singul, hann er útsligin. So, sum vit vóru inni á, hetta er medaljurnar, hetta skal redda hasum monnum dagin, øllum fýra. Nú kemur Jan aftur eftir dupult 10, og nú vænti eg hann situr. Og vit síggja, marginalarnir eru øgiliga smáir. Heilt øgiliga. Her var hann. Her var hann. So skjótt kann tað gerast. So skjótt kann tað gerast. Vit síggja, hann var nær við tveimum. Tá kanst tú viðhvørt brúka pílin sum eina slisku til at glíða inn í teg. Tú broytir kanska eitt lítið sindur bleytari kast og letur hann glíða eftir hinum pílinum í. Men Remi hevur ikki mist mótið. Tað síggja vit beinanvegin. Hann hevur ikki mist mótið. Tað er so avgjørt. Men eg var eitt ella annað stað inni á, ja, her vit sita uppi á ovasta loftinum her, og her er heitt og so, og eg sá kanska ikki fyri mær, man fór at blíva spentur, Jens Albert, men her er altso øgiligur spenningur í, og tað vísir tempoið, stemningurin, alt, tað økist. Ja, tað ger tað. Altso, dystirnir blíva jú tættari og tættari, jú longur kemur ein kapping, tað verður meiri og meiri fólk og hyggur, tað blívur heitari og heitari av ljósum sum er inni her, man følir pressið. Og eg vil siga, at tey fólkini, sum eru von at hyggja eftir dart, tey fyrst og fremst vilja hava ein góðan dyst, heldur enn bara at man hevur sín favoritt og vinnur við ein ikki so góðan dysti, so tey fyrst og fremst hopa hesir áskoðararnir upp á ein góðan dyst við nógvum góðum køstum, og tað setur fult í. Tí felagsskapurin er nokk so sterkur eisini, ja. Felagsskapurin, vil eg siga, er heilt sterkur. Hetta eru fólk, sum síggjast triðju hvørja weekend allan veturin ígjøgnum, kenna hvønn annan øgiliga væl, og sjálvandi er ein felagsandi fyri nøkur, tey eru jú, man vil hava tey úr sínum felag vinna, men nógv ganga líka høgt upp í at síggja ein góðan dyst, ein vælspældan dyst, sum tað at akkurát ein bestemtur persónur vinnur, tað vil eg siga. Tað løgdu eitt sindur harðari út, og tað stagnerar eitt sindur spælið hjá teimum nú. Ja. Tað steðgaði eitt sindur upp, haldi eg, hjá øllum fýra akkurát nú. So kann tað vera, at hann sum finnur formin aftur fyrst. Remi fær ein trippul her, hann kann endavenda ein sett, hvis hinir blíva við, at hann fekk eisini trippul 19. Hann hugsar og spælir seg niður á líkatal, sum er undir 100, tá er tað skjótt at lukka hjá Petur. Rúni svarar so aftur. Ein dupult 20 nú, so verður hann vunnið sett. Og Petur, sum vit vóru inni á, hevur havt tað besta settið í dag við 13 pílum. Tykist mær ikki ordiliga, sum um hann er komin í tann sama form. Hann er kanska ein sterkari singlespælari. Tað er hann, ja. Tað eru allir fýra kanska, men eg vil siga, kombinatiónin millum Una og Jan er kanska betur enn millum Remi og Petur, sum eru meira líkir spælarar. Og kanska fara upp og niður saman, meðan hinir mannar, so. Nú lukkar Remi so, so nú er javnleiki. 1-1, spenningurin er í topp, má man siga. Tað má man siga. Og vónandi verður hetta ein sjeysettari. Ja, eg kundi fyristilla mær, hetta bleiv ein sjeysettari. Jan sær eitt sindur mótfallin út her. Men hann hevur eisini tveitt tríggjar teir fyrstu pílarnar burtur. Ja, hann hevur eitt serdeiligt smáligt útlegg her. Sum døgg fyri sól, so forsvanna teir her. Ja, fær Petur ein 100 nú, so eru teir langt framman fyri, vit siga, eitt 11-tal og so er ikki vanligt at síggja her í okkum í sovorðnum dystum, men her, tað kemur okkurt 45 og 41 inn í millum. Men teir kunnu eisini sita øgiliga tætt upp á trippul 20, og tú fært bara trý ella 15 burtur úr, við at raka trippulin við síðuna av, tað er skjótt hvønn vegin. Tað er sum lítli stáltráðurin sum avger. Ja, tað er ein lítil stáltráður upp á ein 2 millimetrar sum avger, um tú rakar ella ikki. 21. Tey smáu feltini, sum vit kalla dobbul og trippul, eru bara 8 millimetrar breið, ella høg, kann man kalla tað. So tú skalt vera nøyaktigur. Hægsta skor í hesum settinum er altso 85. Sum Jan akkurát leverar. Finnast at Petur og Johan, nú er hann kanska funnin formin. Tað hevur hann sett út til. Her fer hann kanska niður, tí hann velur stendur fyri at kunna raka. Tað gera summir eisini, og aðrir trossa tað, raka í vegin, so er pílin sendandi yvir í 12 ella 18 í staðin fyri. Men eg síggi Uni nú til dømis, hann sær eitt sindur soleiðis nær keddur út, hann fekk einans 85 í gásareygum. Her var tað, tað ljóðar mær sum eitt gott. Tað er eitt gott kast, men tú vurderar tað eisini eftir, hvar tú ert í mun til hitt parið. Onkuntíð ert tú pressaður til at fáa minst 85, og aðrar tíðir er tað eitt kast, sum koyrir teg langt framum, so tað er so ymiskt eisini frá setti til sett, nær tú ert nøgdur, nær tú ikki ert nøgdur. Petur fær 100 aftur her. Uni, sum kanska er kendari sum trummuspælari í kenda punkbólkinum 200. Tað er nokk so spesielt at síggja hann í hesari rolluni. Sum dartspælari. Fyri okkum, sum eru von at spæla dart, er tað ikki nakað serligt. Tí Uni hevur spælt dart líka síðan hann var ein 12, 13 ár. Remi kemur við einum kasti her, sum er øgiliga flott. Hann fær 134 og spælir seg niður á 60. Tað er heilt øgiliga væl kastað og hugsað. Aftur her, Petur veit tað, at hann sleppur framat, so tú mentalt kanst fyrireika teg upp á, at hann svaraði so sanniliga aftur her, men at tú mentalt kanst fyrireika teg upp á, at eg sleppi at kasta, og ikki skal bíða, um hin lukkar, áðrenn eg sleppi. Tað hevur nógv at siga, heilt nógv at siga. Hann er akkurát uttanfyri, hann er akkurát uttanfyri. So spurningurin, fer hann eftir sama, pílarnir eru øgiliga tættir. Tað noyðist hann. Hann má hava dupult 20 nú. Tað fekk hann ikki. So nú sleppa hinir at prøva at lukka. Báðir sluppu framat við góðum niðurspæli, sum vit kalla tað, tá tú spælir niður á eitt tal, sum tú kanst lukka frá. Og tað gjørdi hann. Ísakaldur lukkar fyrsta píl. So nógv hevur at siga, at Jan fær eina høga skoru, sum gevur Una ein dobbul her, hann rakar beinanvegin, tú hevur knekkað hitt parið mentalt, sum prøvar í áðrenn. Og her fer man ikki at dvelja við sigrarnar, men fer beint víðari til fjórða settið, tað er altso 2-1 til Una og Jan frá Havnar Dartsfelag móti Remi og Petur frá Avíkavís Kongshavnar og Tofta Dartsfelag, sum á eitt ella annað tíðspunkt fer at vera eitt felagsfelag. Kann man ímynda sær. Tað vænta vit. Teir eru ikki so nógvir í hvørjum stað. Eg meini, at teir skiftast um at venja í hølunum hjá hvørjum øðrum, so at teir møtast eina ferð í hvørjum stað. Men nú sær tað altso út til, at menn hava funnið formin, og nú eru allir við skorum og 80 og uppeftir. So nú spusja til, sum onkur vildi sagt. Tú sært eisini á Jan, at hann er øgiliga fokuseraður, tá hann kastar. Og Jan var 85 tað hægsta langt inn í triðja sett. Ja, nú er tað næstan tað lægsta. So er tað eisini typurnar av spælarum. Summir spælarar fara ikki at spæla gott, fyrr enn mótstøðan spælir væl. Teir spæla eftir mótstøðuni og variera sítt spæl ella broyta kanska okkurt, liva upp til press. Bárður var eitt typiskt dømi upp á tað, sum ein spælari, sum bara spældi tað, sum var neyðugt at spæla. Sum spældi best, tá hann er í best mótstøðu. Remi er so ein tal nú, har hann kann lukka settið, men tað er trupult heilt har uppi frá. Tá er tað ofta ein pílur fer skeivt, so er tann kjansurin fokin, tað er altso longu nú. Og soleiðis, nær sum hann sambært sær sjálvum nú spælt í dag, so er tað ringt at lukka ein 140. Ja, tað vil eg siga, tað vil eg siga. 141. Teir eru so í tí støðu, at Jan og Uni kunnu ikki lukka enn, og tí fáa Petur og Remi kjansin aftur fyri 111 um eina løtu. Men so er tað spurningur, um Uni kann gera tað, sum Jan gjørdi í áðni, at geva eitt ordiligt kast, sum gevur ein betri útgang, og tað sær út til, at Uni klárar. Menn hava so fastar kombinatiónir og vegir, teir fara frá einum bestemtum tali, frá øllum tølum næstan, frá 120 niður í 40. Tær kunnu variera. Har spældi Petur seg niður á ein dobbul. Vit kunnu kanska síggja Jan Maktovic nú fara eftir 20-20 reyðum bull, sum eisini er ein møguleiki at lukka við. Tað er altso ikki ofta, tað er ikki ofta, man sær bull. Tað eru summir spælarar, sum fara fast eftir honum, og aðrir fara ongantíð eftir honum. Men tann reyði bullurin í miðjuni telur altso dupult 25, so tað er ein máti at lukka settið upp á eisini. Viðhvørt er tað tann klókari mátin at fara. Og viss tað var James Bond, so var tað Bullseye. Ja. Remi roynir so eitt dupult 16. Vit síggja ikki ordiliga, hvussu nær tær eru. Hann var har, og Remi er øgiliga uppsettur, tað síggja vit, um hann fær hann har. Kanska ein lítil uppreisn, ja, ja, tað er tað bestemt. Og vit hava fingið ein dyst, sum er rættiliga góður, vil eg siga, men rakar væl trippul 20. Okkurt snedigt kast kemur ímillum, men eg vil siga, at støðið er har á leið, sum eg giti, tað fór at vera. Og av tí at støðan er 2-2, so blívur tað samstundis ein spennandi dystur. Tað kann so knekka, men tað kann eisini gera tað upp at meira uppsett. Og leggja kanska ikki líka bragdliga út nú, sum vit gjørdu í fjórða settinum, har menninir briljeraðu við, ja, tað lægsta var nokk 85, ja, ein har fingu allir fýra eitt gott útlegg. Tað gera teir so ikki nú. Tað kann vera nervaspæl inn og annað. Uni er ein maður, sum mentalt øgiliga væl heldur seg støðugan gjøgnum ein heilan dyst, vil eg siga. Tað er eitt øgiliga róligt kast, hevur yvirskot til at rokna í høvdinum so hvørt og kasta tey røttu støðini. Hann er kanska tann mest stabili í eygablikkinum. Eg vil siga, Uni hevur arbeitt nógv uttanlands og hevur tí ikki luttikið í nógvum kappingum, men tá hann hevur verið við, hevur hann verið øgiliga stabilur gjøgnum allan dagin. So tí var hann nokk eitt boð upp á ein favoritt í single, tá Kristian var og tosaði um hetta her í gjár, men vit fáa at síggja. 28 er ikki eitt gott kast at fáa í ein sovorðnan dyst sum hetta her. Tá kanst tú hava lagt tað fyri parið, tú spælir við, fullkomiliga. Hvis ikki Remi ger eitt nøkulunda líka vánaligt kast sum her, so sleppur tú við skrekkin. Eg skuldi siga, at tað er sum tá vit eru í kjallaranum hjá vinmonnum og kasta 28 og 30 og sovorðið nakað. So eitt ella annað stað kann man ímynda sær, at tað er kanska sjálv senan, sum spælir inn. Tað kemur jú fyri altíð, men eg vil siga, at tað koma kanska heldur fleiri her enn tað vanliga gera, og so umstøðurnar spæla nokk eitt sindur inn, tað rokni eg við. Men jú fleiri sett tú fært spælt har uppi og vendir við umstøðurnar og fært útilukkað tað, at tað standa trý kamera beint við síðuna av tær og taka av tær, so kemur tú betri og betri við í spælinum. Men tað er nakað annað at spæla her í dag enn teir eru vanir við. Tað er einki at snakka um. Ja, tað ímyndi eg mær. Tað er tað. Uni og Jan hava undir 170, men allíkavæl gera kombinatiónir til at 166 ber ikki til at lukka. Ja, tað kann so 100, so nú er Petur næstan pressaður at lukka hetta her settið, og 88, 98, orsaka, er eitt sindur høgt tal at lukka frá. Tað krevur minst ein trippul. Ja, tað fær hann so ikki nú, í øllum førum. Nei, tað veit Uni longu tá, áðrenn Petur kastar síðsta píl, og tí er tað mentalur fyrimunur at koma til og vita, eg sleppi. Hasin pílurin datt úr aftur, og tað merkir, hann telur seg ikki við. Ok, tað vil siga, hann hevur altso reelt bara tveir pílar. Ja. So fer hann til 16 og reyðum bull. Og rakar tann grøna. Tað er her reyði bull blívur brúktur, tá tú veitst, at við einum einkultum tali kann eg lukka við bull, í staðin fyri at fara eftir einum tripli, sum hann annars var noyddur, sum tú ikki ert serliga sikkur í at fáa, men Remi lukkar her til 3-2. So teir komnir úr Hasin pílurin hjá Una bleiv dýrur. Hann fer eftir reyðum bull við 66 fyri at hava 16 eftir. Og hann dettur úr aftur grønum. Spiltur pílur. Umstøðurnar broyttar, má broyta taktikk og fær ikki tað, hann vil hava. Men tað broytir so ikki ta støðuna, at Remi og Petur hava frá at liggja aftanfyri, so hava teir altso togað seg í front nú, og ja. Var pressið størst áðrenn, so ímyndi eg mær, at uppi á scenuni í løtuni, uppi á pallinum her, leikar á innanborðs hjá Una. Og ja, og tá tú hevur ført og kemur afturum, so vil eg siga, so fer tað annan vegin ordiliga. Antin strammar tú teg upp og spælir upp aftur betur, ella knekkar tú, og hatta var tað. Men í doppult kann tað so vera, annar klárar at gira makkaran upp aftur. Tann munurin er í her í mun til aðrastaðni. Har tú spælir einsamallur, og ongan hevur at heppa teg upp aftur. Jan hevur kanska eitt sindur ótraditionelt kast eisini í mun til aðrar spælarar. Hann fær 140 her. Øgiliga gott kast. Jan bukkar seg øgiliga langt fram eftir, tá hann spælir, og kastar næstan upp eftir í 20-talið. Sindur ótraditionellur stílur, men tað riggar væl hjá honum. Hann rakar øgiliga væl 20-talið. Tað hevur hann gjørt í allan vetur. Ja, og hinvegin aftur kann tað vera torført at siga, hvat tú gert galið, viss tú rakar. Tá gert tú einki galið. Nei, júst so. Tá gert tú einki galið. Tá tú hevur funnið tín stíl og rakar, so skalt tú halda fast. Vit hava annars spælt. Her er okkurt galið við grafikkin hjá okkum nú. Eg haldi, teir mangla 185. Ná, so vit hava verið galið áðrenn, fáa vit at vita nú, ja. Her datt so eitt vel av. Ja, men tað betýðir einki. Nei. Stendur oddurin á pílinum í skivuni, so telur hon við, um hann vendir upp ella niður ella tvørtur um. Tað kann koma fyri, at ein pílur hongur á hinum báðum, men tá telur hann ikki við. Oddurin skal standa í. Um velið dettur av, hevur ongan týdning, tí tað hendir rættiliga ofta, tá pílarnir sita tætt. 41. Petur manglar 112. So kunnu teir, so kann Petur reelt. Við at fáa 20, trippul 20 her á tvey trippul eftir, so sum eg sigi, Johan, at fáa ein single og ein trippul í sama tali er ofta ikki so trupult, men tað fekk hann so akkurát ikki her. Jan er kendur fyri at lukka við høgum tølum. Tað kann hann gera nú, við trippul 20 og trippul 18. Síggi ikki ordiliga, um trippul 18 sær út til at vera í hús her. Nei, tað er spurningurin. So er hann 40 eftir, viss hann hevur tveir triplar her. Tað er ein, hann lukkaði. Hatta er heilt ótrúliga gott spælt av Jan. Hatta kemur at knekka Petur og Remi fullkomiliga. Teir føra og hava kjansin, og so kemur Jan og lukkar 154, sum krevur tveir triplar og ein doppul í einum kasti. Men eg segði tað áðrenn, Jan er kendur fyri at lukka høgt. At hann má absolutt vera besta spæl, hatta her er dagsins kast, vil eg siga. Ja. Og hatta betýðir so ræðuliga nógv mentalt, at hann lukkar, tá hinir eru frammanfyri, at nú havi eg Jan og Una sum Høvdu vit havt eina champagnefløsku, so høvdu vit poppað hana nú, altso. Hatta var ótrúliga flott spælt, Jan, og hann er pressaður til at lukka, annars er tað aftanfyri 4-2, og tað er næstan ómøguligt at koma aftur, og hann leggur út aftur 140, maðurin er tendraður. Maðurin er heitur. Maðurin er heitur og tendraður. Fær hann nú hálað Una við sær upp á hatta støðið, so eru teir lívsfarligir. Men Petur ætlar ikki at geva seg uttan dyst. Petur gevst ikki uttan dyst, og tað er gott at síggja. Men handan lukkingin hjá Jan, hon er viktig, og hon gevur honum ólukksáliga nógv mentalt. Man hevur hug at trekkja upp á smílibondini, tá hatta hendir, altso. Ja, altso, eg vil siga, at tá hatta hendir, eru øll glað, uttan tann, sum tað hendir móti, altso. Allir áskoðararnir eru við upp á hatta her og vilja síggja lukkingar sum hatta her. Jan valdi so at fara tann heldur ótraditionella mátan at fara fyrst eftir trippul 18 í hasum kastinum. Vanliga fert tú eftir 20 og blívur, viss tú ikki rakar trippulin, so blívur tú við at fara 20, men hann var ísakaldur her. Hann klárar kanska ikki heilt at fylgja upp á ta góðu byrjanina og lukkingina hjá honum, men hann vekslar ikki nógv millum 20 og 19. Vit síggja, her standa tveir pílar næstan gera for tre, men hann fer eftir tripplinum allíkavæl. Tað, sum eg sigi, Jan, tað eru spælarar, sum eru øgiliga skjótir at skifta, og tað eru aðrir spælarar, sum konsekvent ikki skifta. Uttan so at tað gevur teimum eina kombinatión, teir kunnu lukka upp á aftaná, og teir rokna seg fram til, at nú skal eg skifta, men ikki bara skifta fyri at teir ikki halda seg raka nóg væl. Hetta setti í tætt, hetta kann fara báðar vegir. Og tað er altso eitt finalupláss upp á spæl í settinum her. Ja. Tað er tað. Hetta er síðsta og avgerandi settið, og tí er tað eyka flott av Jan, at hann lukkar, Jan. Tá tú kanst lukka 154 og veruliga ert pressaður at lukka, tá er tað eyka flott, vil eg siga. Ja, og tað er rættiliga høgt tal. Tað er eitt sera høgt tal. 16 stig ella undir teimum obligatorisku 170, ja, ja. Tær lukkingarnar, sum krevja tveir triplar, áðrenn tú skalt raka dobbulin, tær eru truplar at fáa. Tá eru vit oman fyri 120. Spurningurin er, harfrá uppeftir blívur tað trupult. Man kundi spurt Jan, um hann kundi gjørt eina afturat. Remi fer so nú eftir 18, trippul 18, og so er hann 32 eftir og kann vinna dystin. Tað gjørdi hann ikki. Og hann ergrar seg sjálvsagt. Hann ergrar seg sjálvandi. 105 er eitt høgt tal at lukka uppá, men tá Jan lukkaði 154 í áðni, so kann hann saktans lukka hatta eisini. Tað er júst tað. Ja. 86 hevur hann nú eftir, so fer hann eftir trippul 18, so er hann 32. Og kanska so lukka við dobbul 16. 16. Hann rakar hann ikki, so nú sleppa Petur og Remi aftur kunnu vinna sær dystin. Spurningurin er so, hvat nervarnir hjá Petur siga nú. So spurningurin um Petur er tríggjar pílar fyrr. Petur skal lukka nú, tí hann veit, at Uni stendur og bíðar 48. Hann skal lukka nú, hvis hann skal vinna dystin og koma í finaluna. Tað er ikki serliga nær hjá honum, so eg ivist. Tað gjørdi hann ikki. So er spurningurin. 48, hann fer eftir 16 ella 8, sum bæði geva ein dobbul, sum hann er vanur at kasta eftir. Her er breitt øki í 16, 8. Nú skal hann hava dobbul 16, so er hann í finaluni. Tað fekk hann her. Ísakalt. Vit kunnu skjótt staðfesta tað, at Jan og Uni vunnu dystin upp á at lukka betur. Ja, og tað er nakað, vit hava tosað um. Tað er kanska nakað, sum er mangluvøra hjá okkum í Føroyum, tað er at lukka dystirnar, men tað hava teir so sanniliga mótbróðað. Tá menn klára at varðveita fokus, so eru teir so mikið góðar trening, at teir gera tað. Og tað síggja vit eitt klokkuklárt dømi uppá her. Teir lukka tveir øgiliga viktigar lukkingar her. Eina heilt høga og eina har hann sleppur og ikki væntar at sleppa. Og teir koma í finaluna av teirri grund. Men eg vil siga, at teir eru ikki óvant, at teir eru í finaluni. Tí at teir eru tveir øgiliga góðir spælarar. Ja, og í mun til dystin, vit sóu áðrenn her, har Christian og Bogi spældu seg í finaluna, so tori eg við mínari vitan um dart at siga, at vit hava nakrar stórfavorittar til finaluna í dobbul, og tað er uttan iva Uni og Jan. Tað er Uni og Jan. Sum teir halda hatta støðið, so vinna teir eisini finaluna. So skulu vit víðari. Vit skulu hava eina hálvfinalu afturat, fari eg ikki heilt skeivur. Jens Albert, tað veitst tú kanska betri enn eg. Ja, so vítt eg veit, spæla vit hálvfinalur í single hjá monnum nú, men vit hava sitið her uppi og snakkað, meðan teir hava spælt í eini aðrari høll. Eg veit ikki ordiliga, hvør er komin í hálvfinaluna her. So koma pappírini inn her. Vit hava fingið eitt pappír inn á borðið her, sum sigur, at tað er Jón og Hans Eivind, sum eru komnir í aðru hálvfinaluna. Er tað tann fyrra hálvfinalan, tað er tað, siga tey. Og tað er altso Jón Johansen frá Vága Dartfelag og Hans Eivind Olsen, Team Sandoy, ja. Gamal Argjamaður, fari eg ikki heilt skeivur. Tað er rætt. Hann er fluttur suður, hann fann sær eina konu suðuri og hevur tann, sum nokk hevur sett dart her suðuri í gongd. Og dart bleiv nokk so skjótt størst her í Skopun. Ja. Og serliga á kvinnusíðuni hava teir gjørt um seg í Sandoynni og hava havt, hvussu er, tríggjar kvinnur, sum hava verið í toppinum tær flestu kappingarnar. Hans Eivind er tann einasti av mannfólkasíðuni, sum hevur gjørt um seg í vetur, hevur kanska ikki klárað seg heilt so væl, serliga ikki nú aftan á jól, men tað sær út til, at hann hevur spælt seg í hálvfinaluna í dag. Hevur vunnið fjórðingsfinaluna so móti Esmar Mikkelsen, sum er ein fuglfirðingur í Gøtu, sum siglir og spælir aðra, triðju hvørja kapping, er altíð góður, tá hann er við, men at hann er so sjáldan við, so veit man ikki ordiliga, hvørjum formi hann er í. Og tað er altso Dartfelagið Pílar og Skot, sum tað eitur, Pílar og Skot, tað er rætt. Teir venja, so vítt eg veit, í einum umgjørdum egningaskúri í Fuglafirði. Bara fyri at halda tað við fiskinum, tað er gott. Jón hevur spælt dart í nokk so nógv ár eftir hondini. Jón hevur verið javnt vánaligur í vetur, vil eg siga. Hann hevur gjørt okkurt sprell í onkrari kapping, men er annars byrjað tær flestu kappingarnar væl og er so rokin út so skjótt sum vit eru komin til kupp. Og í dag hevur hann so fingið vent tí. Bleiv vist nokk nummar tvey í sínum bólki, og Jón er tann maðurin, sum sló Remi út í single í áttandapartsfinaluni. Og hann vinnur so móti ein tríara í fjórðingsfinaluni. Jón vinnur so í fjórðingsfinaluni á einum heilt nýggjum manni, sum eitur Teitur Thorleifsson. Ein ungur maður. Vestmenningur, ein ungur vestmenningur, sum spælir í Havn. Enn, teir hava annars stovnað felag í Vestmanna, endurstovnað felag í Vestmanna í vetur. Teitur eitur hann, hann er ein ungur spælari, sum er góður og er komin heilt til fjórðingsfinaluna, millum annað sló hann meg sjálvan út. Og hevði fortjent tað, hann hevði fortjent tað. Hann gjørdi tað sama í síðstu kapping, vit høvdu í marsmánað. Og Jón hevur so vunnið móti Teitur, men tað var rættiliga yvirraskandi, vil eg siga, at Jón vann móti Remi, so at, hvis man sær allan veturin ígjøgnum. Jón kann altíð hava ein góðan dyst, og hansara góði dystur var í dag móti Remi, vil eg siga. Jón førdi 3-1 ímóti Remi, og Remi kláraði at koma upp á 3-3, og so vil eg pástanda, at báðir høvdu øgiliga nervar í sjeynda og avgerandi settinum. Og aftan á báðir høvdu prøvað tvær, tríggjar ferðir at lukka, so kláraði Jón at lukka við einum so ótraditionellum sum dupult 19. Men Jón er komin í hálvfinaluna, og tað er hann uttan iva sera glaður fyri, tí at veturin hjá honum hevur verið eitt sindur skiftandi. Hans Eivind hevur havt tað strævið og hevur skipað fyri tí mesta í Suðuroy upp undir hesa kappingina. Hevur ikki spælt so væl í vetur, men er komin í hálvfinaluna, millum annað við at vinna á Esmar. Og tað sær út til, at Kristian aftur fer upp á pallin, og vit fara nokk í gongd við ta fyrru hálvfinaluna hvørja løtu. Og í mun til tað, sum vit hava sæð nú, Jens Albert, við doblinum, so er tað eitt heilt annað psykologiskt spæl, vit hava við at gera. Ja, tú kastar fyri tað fyrsta dupult so títt. Tú skalt til aðru hvørja ferð í staðin fyri fjórðu hvørja ferð. Fyri summar er tað øgiliga frustrerandi at skula bíða trý køst, áðrenn teir sleppa aftur, meðan aðrir síggja tað sum eitt sindur av avslapping og kunna manna seg upp aftur. Hetta eru tveir menn, sum báðir kasta títt. Tað verður skjótt ímillum køstini. Tað skal roknast skjótt. Bæði hjá teimum sjálvum og hjá skrivaranum á scenuni. Og ikki at snakka um tey, sum sita úti í bussinum. Og ikki tey, sum sita í bussinum og kanska ikki eru so von við øll hesi tølini her og royna at fáa grafikkin at fylgja við køstunum. Eg vænti, tað fer at knípa hjá teimum í hesum førinum, men vit bíða spentir eftir einari fjórðingsfinalu, sum nokk eingin hevði roknað við, tá man sá lutakastið her. Tað merkir, at menn sum Remi og Esmar og Oddfinn Hansen, Bergur vestur í Vágum eisini, sum ikki er kanska so øgiliga ofta við, men er ein góður spælari. Allir teir menninir eru roknir út av vegnum, og vit standa nú við Jón og Hans Eivind. So er tað Christian The Mouth Joensen, sum stendur á pallinum og so smátt fer at kunngera tey næstu nøvnini. Takið væl ímóti Jón The Undertaker Johansen! Jón veit eg, nú kenni eg hann væl, vit spæla í sama felag báðir. Hann er óhugnaligta spentur upp á henda dystin her. Jón er nakað sum kanska Uni, har hann kann vera fullkomiliga í fokus og spæla heilt góð sett, og hann kann eisini fara fullkomiliga svart í fokus, og tað fara tvey, trý sett har einki rakar. Takið væl ímóti Hans Eivind, The Islander Olsen! Hans Eivind er ein typa, sum vinnur sínar dystir við at lukka, tá hann fær møguleikan. Fyrst og fremst, hann hevur undanfarin ár verið makkari við Boga fast í dobbul, og hann er tann, sum hevur lukkað, tá hann er sloppin. Tað er hansara eyðkenni, vil eg siga. So fær hann onkrar triplar nú, tá og begynnar at raka 20-talið, so, og hann lukkar, sum hann er vanur, so vænti eg næstan, at Hans Eivind vinnur dystin, men hvis Jón klárar at halda fokus, tað er, veit eg, er tann stóri trupulleikin hjá Jón nú. Ikki at lurta eftir áskoðarunum, rópa musikkinum í bakgrundini, hyggja eftir kameranum, sum taka av honum, so er Jón ein knallgóður spælari. So her er eisini lagt upp til eina spennandi hálvfinalu. Tað vil eg siga, hetta eru tveir tættir spælarar á pappírinum. Kristian segði vist nokk, at teir liggja nummar 9 og 8 og 11, og so eisini gjøgnum veturin og á pappírinum tveir tættir spælarar. Men allíkavæl uttanfyri, lat meg siga, í periferiini av teimum, sum vit høvdu væntað at sæð. Ja. Hetta eru ikki favorittar til at enda á pallinum í dag, men eg eri ikki kløkkur av nøkrum av hesum monnum. Nei, men tað er jú bara gleðiligt. Ja. Man skal jú ikki blíva kløkkur av ljósum degi. Jón hevur nokk tíðliga sæð, at hann skuldi vinna Remi tíðliga í hesum kuppinum. Tað kláraði hann so akkurát, og tá hann er komin forbí tað, so kann tað hava givið honum tað sjálvsálit, sum skal til fyri eisini at enda heilt upp í finaluni. Teir eru klárir at byrja, so gott. Eg kundi fyristillað mær, at Jón ikki er tann, sum kemur við einum braki av einum setti í fyrsta settinum. Hann skal hitast upp til hesar umstøðurnar her. Konsentreraðir, tað er. Men tað er konsentreraðir, tað er einki at snakka um. Tað eru teir. Tað duga hasir báðir. Jón hevur havt ein trupulleika í stóran part av vetrinum, er annar, triði hvør pílur hjá honum endar í trippul 5, og tað telur jú einki, tá tú ert úti eftir trippul 20. Nei. Tað er nakað, sum hevur skert hansara møguleikar fyri at koma langt nógv. Og tað er framvegis hesar millimetrarnar, vit eru inni á. Vit snakka stadigvæk millimetrar tá, og so kann man kanska síggja hann rakar langt yvir til høgru í eitt og yvirkompenserar fyri ikki at enda í hasum fimmtalinum. Tað eru sovorðnar fínar stillingar sum skulu til, tá teir so sita, so sita teir og so spæla knallgott. Og hetta er ikki ræðandi tøl, vit hoyra nú. Hetta er avgjørt ikki ræðandi tøl. Hetta er nakað sum kjallaraspælarin, vit snakka um, kundi snakka við í, men hesir menninir, tá teir eru innstillaðir, so vænti eg, vit síggja betri spæl. Tað skuldu teir kanska brúka tað fyrsta settið uppá. Ja, tað undrar meg ikki, serliga ikki fyri Jón, men hatta fer at koma. Eg síggi, at teir velur eftir av her, ofta er tað gott tekn, tá velur eftir av, tað betýðir, at pílarnir sita tætt. Vit síggja eisini aftur nú, at Jón er ein maður, sum er skjótur at fara niður á 19, tá hann ikki rakar 20. Og hann spjaðir tað rættiliga væl, men tað er nokk ikki við vilja, tað er avgjørt ikki við vilja. Nei. Tað er avgjørt ikki við vilja. Eg síggi, at úti í salinum hava tey grafikk og so, vit hava ikki fingið inn á monitorin hjá okkum, so vit mugu næstan bara lurta. Kristian, sum spikari, sigur teimum, hvat teir mangla, tá teir koma niður ímóti, at teir kunnu lukka, so mugu vit bara royna at hava oyruni opin eftir tí. 45. Men tað er so eisini ein roynd hjá tykkum í Kringvarpinum at læra tykkum at produsera dart, og tað skal eisini venjing til tað. Absolutt. Men tað kemur kanska. Eivind er fokuseraður nú. Her mundu vit sæð tann fyrsta 180-aran í dag kanska. Ja, hann manglar ein. Hann manglar ein. Sum vit síggja, tað krevur tað, at man roknar skjótt fyri at fylgja við hesum monnum. Og teir menninir, sum standa og skriva við síðuna av skivuni uppi á scenuni, teir eru so mikið trenaðir, teir flestu rokni eg við, at teir rokna ikki, teir vita. Tað er tann stóri munurin. Sum spælari kann tað hava ræðuliga nógv at siga eisini. At tú hevur vant kombinatiónirnar, veitst, tá tú manglar hatta og rakar hitt í staðin fyri, so hevur tú hatta eftir. Ikki skalt stilla teg at steðga og rokna, missir kastirytmuna. Man brúkar kanska for nógva orku. Nei, tú missir rytmuna í spælinum. Ja. Jón er so komin niður á 40 og sleppur at prøva, síggja vit, so tað kundi verið, at vit finna vinnara á fyrsta sett nú. Rakar so dupult eitt, tá broytir hann kós fullkomiliga, men hann er vanur við kanska at raka innan fyri 20 og enda á 10. So kann hann Altso, Eivind er eisini á 40. Men haldi eg eru eitt sindur nervøsir enn. Teir raka nokk so langt við síðuna av, og í tølini við síðuna av, tá teir mangla ein doppult, tað er ikki so vanligt at síggja. So lukkar eg av. Hatta var sami doppulin, sum avgjørdi um dystin móti Remi. Tað var tað nemliga, ja. Men framvegis er eitt sindur av nervum á homa. Ja, eg haldi, menn hava eitt sindur av nervum. Teir hava ikki ordiliga funnið rytmuna og sítt gir har uppi, tað vil eg siga. 55. Raka aftur væl, haldi eg. Ja, tað rúkar nógv væl hjá summum spælarum. Tað er eisini nakað við at gera, um pílarnir standa beint inn í skivuna. Vit síggja hjá onkrum øðrum spælarum standa teir eitt sindur, hella meira niður, hvussu kastið er, og um tú rakar í hinar, og summir eru skjótir at fara bara í eitt annað tal, tá teir standa for tættir og standa fyri har, sum teir ætla at kasta. Men tað sær út til, Jens Albert, at teir so spakuliga byrja at spæla seg upp nú, og miðaltalið hækkar. Ja, eg vil siga, at tað góða teknið er, at pílarnir standa tætt, allir tríggir. Tað er tað góða teknið upp á, at nú hevur tú funnið stílin. 47. Jón fer so niður har, tí at hinir standa fyri trippul 20, tað er so nakað annað, men tað góða teknið er, tá pílarnir begynna at standa tætt og hava sama vísning inn í skivuna, tað er tekn upp á, at tú hevur funnið tað kastið, tú plagar at hava, og pílarnir standa eins. Ikki standa tvørtur um og hella upp og niður. Tað haldi eg vit síggja nokk so greitt, at Hans Eivinds pílar standa meira javnir, meira pent í skivuni. Tað er kontakt millum teir allar. Ja, pílarnir hjá Jón standa eitt sindur svingandi. Onkur stendur beint inn og onkur hevur eitt lítið hall á, tað er tekn upp á, at Jón ikki ordiliga hevur funnið rytmuna enn. Og tað er heldur ikki soleiðis, at Jón bara kann avskriva hetta settið, fyri tað, um tað gongur sindur, Jón, tí at sum vit hava tosað um áðrenn, tríggir ringir pílar hjá Hans Eivind, tað kann bjóða honum inn aftur, ja, upp til dans enntá. Eitt kast upp á 11 ella 19 ella okkurt hjá Hans Eivind, og Jón svarar aftur við 100, so er hann við aftur beinanvegin. Yes, tað er øgiliga skjótt at koma við. Men tað sær ikki út sum, at Hans Eivind ætlar at lova honum inn aftur í dystin, tí hann kastar OK í løtuni. Hans Eivind heldur seg til 20-talið. Og tá tú ert komin eitt sindur fram um, so kann tað eisini vera ein rein taktikkur at kasta eitt sindur ovarlaga í 20 og vera nøgdur við 60, heldur enn at satsa eftir triplum hvørja ferð og enda í eitt. Tað er, og vit síggja ein útgang her upp á 96. Hann lukkar fyrsta píl, og tað er tekin upp á, at Hans Eivind er har, sum hann plagar at vera. Ja, og tú segði nemliga, hann dugir nemliga at Hans Eivind er, at hann lukkar, tá hann fær kjansin, og heldur hann fast við tað, so verður tað trupult hjá honum. Skuldi verið barvur. Fyri at lukka, meinar tú, ja. Vit kalla tað lukka, vit kundu sikkurt havt eitt betri føroyskt orð fyri tað, men, Men nú havi eg akkurát vant meg við tað, so eg haldi, vit halda fast við tað. Tað gera vit, tað gera vit. Men her er betýðiligt hægri tempo enn tá dobbulin er. Ja, ja. Og eg vil, hasir her báðir menninir eru kendir fyri at kasta títt eisini, altso. Eg havi onkuntíð prøvað og staðið og eygleitt onkran dyst har tann eini spælarin brúkar 6, 7 sekund um at kasta allar tríggjar pílarnar, meðan mótstøðumaðurin brúkar eini 18, 20 upp í 24 sekund um tríggjar pílar, og tað følist sum ein evigheit hjá einum, sum er vanur at kasta tríggjar títtar pílar. Og viðhvørt verður tað eisini brúkt taktiskt, at taka tempoið úr dystinum móti einum, sum tú veitst elskar at kasta títt. So kanst tú reint taktiskt brúka tað at fara niður í tempo sjálvur og frustrera mannin. So vit snakka altso psykologiska krígsførslu her, ja, altso. Tað kemur avgjørt fyri. Tað er nakað, sum verður brúkt bæði óbevíst og bevíst. Ein maður, sum vit snakka um, Johan, sum eitur Esmar, sum kastar nakað av tí allartíttasta, vit síggja. Tá hann spælir dobbult, so fer hann ofta til eina aðra skivu við síðuna av at kasta eitt kast ímillum, meðan hann bíðar eftir at sleppa framat aftur, so ivrigur er hann eftir at sleppa at kasta og klárar ikki at handtera tað at bíða leingi. Tað má man saktans vera, tað sum ein aggressivur spælari, ja, tað er ein aggressivur spælari. Og summir spælarar hava tað við, jú betur gongur, jú títtari kasta teir. Teir síggja fyrsta píl fara har, sum hann skal, hinir báðir koma sendandi beinanvegin og fara nøkulunda sama stað. Man heldur simpelthen momentum, altso. Ja, altso, summir skifta rytmu eftir, hvar fyrsti pílur endar. Vit kunnu ikki siga Hans Eivind er ein av teimum. Hans Eivind kemur við einum viktigum kasti her og fær spælt seg niður ímóti Jón, sum er á 70, og nú manglar 40 fyri at avgera hetta settið. 50. Hans Eivind manglar 65. Hann fer eftir grønum bull her og rakar reyðan. Tað spolerar spælið eitt sindur hjá honum. Men beint innanfyri. So spurningurin um Jón klárar at lukka hann her. Tað kláraði hann. Tað kláraði hann. Eg skuldi akkurát siga, hann var relativt langt vekk frá sum fimmta. Hann var langt vekk við hinum báðum fyrstu, og tí er tað nokk so óvæntað kanska, hann fær tann triðju her. Men so mikið meira týdningarmikið er tað. Ja. So sostatt gjørdist tað 2-1 til Jón. Vit plaga at snakka um tað, at vit hava eitt úttrykk, sum eitur at halda útlegg. Tað betýðir tað, at tú vinnur tey settini, sum tú byrjar. Tað ganga summir øgiliga høgt upp í, at tað er nakað, tú skalt gera. Nakað sum eitt break í tennis er týdningarmikið. Viss tað eru tveir tættir, góðir spælarar, so er tað næstan líka viktigt her sum í tennis, at tú heldur títt útlegg, sum at halda servin í tennis. Tí tú fært teir tríggjar pílarnar meir, sum tú snakkar um, og teir kunnu avgera hvørt einasta sett. Tað, at tú sleppur at prøva eftir doblinum fyrst, ert tú góður til at lukka, so fært tú tey sett. Øgiliga einfalt. Øgiliga einfalt. Men tað er øgiliga nemt hjá okkum at sita her. Tað er øgiliga nemt hjá okkum at sita her uppi í ovasta lofti í mun til hvat teir hugsa her niðri á pallinum, ja. Og jú nærri vit nærkast avgerðini av einum dysti, jú meira nervar hava teir sum spæla. Og annars í hinari høllini, so sær mann, at fleiri av spælarunum, teir kasta og halda seg heitar, kann man siga. Tað er altso, ja, annar av, Tað hevur týdning at halda seg heitan, viss tú skalt spæla aftur, og serliga viss tað skal ganga long tíð ímillum at tú spælir. Eg vil siga, ein pausa upp á ein 10, 15 minuttir, hon ger ongan mun, hon er góð at fáa. Men veitst tú tað, tað er ein semifinala ímillum, og áðrenn veitst tú tað, at tú skalt bíða í kanska ein hálvan tíma ella meir, so skalt tú ikki bara seta teg niður og bíða, tí so mást tú binda armin í gongd av nýggjum aftur. So vit síggja menn kasta við síðuna av, ja, og halda seg í gongd. Tað gera menn eisini, sum spæla dystir, vit síggja í sjónvarpinum, í heimselituni, teir standa á skivum aftan fyri scenuna og halda seg í gongd alla tíðina. Ja, Hans Eivind kann ikki lukka nú, og tí veit Jón longu, at eg sleppi at prøva at lukka, og tað mentala betýðir so øgiliga nógv. 55, Jón manglar 58. Jón kann so velja at fara tveir vegir nú. Hann kann velja at fara eftir 20 og spæla eftir reyðum bull. Tað ger hann, sær út til, 18 reyðan bull. Hann kundi eisini verið farin eftir trippul 16, sum gevur honum 40 eftir til talið helst vil hava. Men tá man er pressaður, so fer man ein annan veg. Men hann væntar kanska eisini, at hann hevur tríggjar pílar eftir enn. Nei, so er hann ikki farin eftir reyða bullin. Nei. So er hann ikki farin eftir reyða bullin. Hans Eivind kann framvegis ikki lukka, og Jón er aftur endaður, altso, 38, sum hann hevur vunnið fleiri týdningarmikil sett upp á. Vit fáa síggja, um hann er kaldur nokk til at gera tað her afturat. Vit fáa kanska ein nærmynd av doppul 19. Tað var hann ikki, hann var innanfyri. Hans Eivind er nú á 40 og hevur tríggjar pílar, tá skalt tú lukka í ein sovorðnan dyst sum hetta her. Tað gjørdi hann ikki. Hann fekk for nógv. Tað vil siga, hann verður standandi við teimum 40. So var Jón aftur her. 3-1 til Jón. Eg vil siga, at hetta her kann seta Jón upp til eitt heilt gott sett. Hann veit, hann er eitt sett frá at koma í finaluna. Hann er ikki vant at tað, eri eg púra sikkur í. Hetta kann gera tað, at Jón kemur við einum heilt góðum setti nú. Hans Eivind er pressaður til at vinna øll trý settini, sum eru eftir. Ja, og tað er væl saktans ein byrða. Tað er ein byrða. Og aftur her byrjar tú so enntá við 1 og 5, so ert tú, vil eg siga, knekkaður. Hetta sær út sum, Jón kann Hans Eivind hevur sæð skriftina á vegginum. Ja, hann hevur sæð skriftina og klárar ikki pressa sær út inn. Jón kann velja tann taktikkin nú at koyra sikkurt tríggjar tjúguar og fáa trýss hvørja ferð. Tað ger hann so ikki og fer aftur eftir triplum. Eg vil siga, Jón er tann maðurin, sum sær út til at enda í finaluni, men tað kann venda. Ja, nú meldaði Hans Eivind seg so spakuliga inn aftur her, men eg síggi, at hetta verður torført hjá Hans Eivind. Hetta verður torført hjá Hans Eivind, tí nú sært tú pílarnar hjá Jón standa tætt. Tað merkir, at Jón er tendraður, tað merkir, at hann er fokuseraður, og tá er hann ringur at steðga. Annars síggja vit í myndunum, at spælararnir hyggja til sína vinstru síðu, hvørja ferð teir eru lidnir at kasta. Ja. Tað er altso, tí at uppi á scenuni stendur ein skrivari. Her stendur ein skrivari við einari talvu, sum vísir tað, vit kanska síggja hann eftir í myndini millum okkurt sett, at teir síggja alla tíðina bæði hvat teir sjálvir mangla og hvat hin manglar. Teir síggja ikki tann grafikkin, vit síggja á skerminum her. Og tá tú so nærkast endan, og so hyggja teir kanska píl fyri píl yvir á her. Men eg vil siga, Jón er komin í form, og Jón verður tann, sum fær fyrsta kjansin at vinna henda dystin, vænti eg. Jón er møguliga so kaldur nú, at hann fer eftir bull við fyrsta píli, sum er tann teoretiskt rætti vegurin at fara til 135. Tað fór hann so ikki. Men hann er fokuseraður, rakar 20-talið, manglar 55 nú, so hann fer eftir ein púra vanlig 15. Tað fekk hann. Og hann er vísur í at sleppa at prøva eftir doppul 20 og vinna dystin, tí at Hans Eivind manglar for nógv. Ja. Og tað sær út til at bara ganga niður á bakka hjá Hans Eivind. Ja, men tað fara nógvir tankar gjøgnum høvdið á Jón nú, og serliga teir pílarnir, tú skalt avgera dystin við, tað eru teir truplastu pílarnir at kasta. Hann nærkast. Men hasir tríggir pílarnir, tá tú veitst, tú kanst avgera dystin, eru teir truplastu pílarnir at kasta í einum dysti. Men Hans Eivind fær ikki trippul, so Jón sleppur aftur. Tað sær út sum Hans Eivind nú checkar út í samband. Ja, hann blívur so við, og rakar Jón ikki doppulin, so fær hann kjansin her. Jón er ikki kaldur nokk, og Hans Eivind fær kjansin. Hann fer kanska eisini tann traditionella vegin við at koyra 15, 20 reyðan bull, viss hann ikki fær trippul 15 fyrsta píl. Nú fekk hann 10. Tá kann hann velja grønan og reyðan bull. Prøvar hann nokk mest fær tað ikki, so Jón sleppur aftur. Kunnu eisini síggja nú, at Jón velur at fara tvey dupult fýra fyri at sleppa frá einum ólíkatali, men hann hyggur høgt, so hann fer nokk eftir honum. Hann er rímiliga langt vekk nú. Hann er langt vekk. Tað stendur nógv á Jón. Her var hann. Jón hevur vunnið og er í finaluni. Fullkomiliga óvæntað, vil eg siga. Tá eg sá byrjanina á dystinum, men eg eri glaður Jóns vegna, tí hann er maður, sum heldur gongd í venjing alt árið ígjøgnum og vil og stríðist og hevur kempað, hóast tað hevur gingið illa nógvar kappingar hjá honum í vetur. Jón er ein øgiliga glaður maður, síggja vit, og nú er hann kanska við í finaluni, sjálvt um hann ikki altíð er komin so langt í vetur. Jón er ein glaður maður í dag. Tað vil siga, at við øðrum orðum, vit síggja liðfelagarnir hjá honum, teir eru glaðir hansara vegna. At yvirraskilsini, tey halda áfram her í Skopun. Eg vil ikki siga, at yvirraskilsi í hasum dystinum var so stórt, at tað vóru tveir javnir menn, men at Jón skuldi vera í finaluni, hevði eingin sagt í morgun. Nei, hatta er tað vil eg siga. Hatta er tað. Sostatt var tann fyrra single-hálvfinalan lagt, og her Jón Johannesen vann rættiliga yvirbevísandi, kunnu vit siga, Jens Albert, ja, ha? Hatta var yvirbevísandi, ímóti Hans Eivind. Jón kláraði at koma upp á 3-1, og tá gav Hans Eivind upp, kunnu vit siga. So skulu vit hava ta næstu hálvfinaluna í single, áðrenn vit fara í gongd við finalur. Og tað er eisini lagt upp til eina spennandi finalu her við Allan við rætt, tað er stað, og Jan McIntosh. Jan, sum vit sóu, vit sóu Jan í dobbli, Jan, ja. Jan hevur ikki spælt allar kappingarnar í vetur, men tá hann hevur spælt, hevur hann verið góður, serliga fyri at skora væl og lukka onkra høga lukking inn ímillum. Allan er ein maður, sum ikki hevur gjørt so forferdiliga nógv um seg í vetur, men hann rímiliga nýggjur maður, men hevur spælt stabilt til eitt støði, so kanska millum 8 og 12 har á leið, vil eg siga. Minnist ikki akkurát beint nú, hvat nummar hann kom inn í kappingina sum, men Allan hevur nokk klárað seg væl gjøgnum dagin. Allan hevur vunnið á monnum, sum kanska heldur ikki man væntaði komu so langt, sum hann kom. Og tí er tað kanska eitt sindur yvirraskandi at síggja Allan her frá byrjan av, men tá man sá vegin hjá honum til hesa hálvfinaluna, so er tað kanska ikki so yvirraskandi. Tá hevur hann møtt monnum, sum er nøkulunda hansara støði og kanska líka óvant at vera komin víðari. Men eg vil siga, at Jan McIntosh er stórur favorittur akkurát nú. Ja, øll funnu út frá tí, sum vit sóu í dobblinum, so har hann briljeraði. Bæði tað, sum Jan leveraði í dobbul, og eg haldi ikki, at Allan hevur spælt so forferdiliga væl í dag. Allan er nokk endaður nummar tvey ella trý í sínum bólki upprunaliga, og hevur so møtt Jørgen Meidelberg, ein spælari nøkulunda á sama støði, og hevur vunnið hann. Og ja, tað er Monrad her, so tann, sum hann hevur møtt í fjórðingsfinaluni. Monrad kom nokk so óvæntað í fjórðingsfinaluna, vil eg siga. Og hetta er ein dystur, sum Allan kanska ikki hevur sæð seg sjálvan í fyrr í dag. Tað rokni eg ikki við. So var tað spennandi og nervar á inni í síðuhøllini hjá okkum, so ímyndi eg mær, at tað fer nógv ígjøgnum høvdið á einum, kanska Allan, kanska í størri mun hjá Allan enn hjá Jan Løtuni. Ja, Jan hevur, Jan hevur lítið staðið á pallinum og spælt veikust. Tað er, Allan hevur, haldi eg kann siga, púra greitt ongantíð spælt á einum palli fyrr. Hann er slett ikki vanur at koma heilt til teir síðstu dystirnar í kappingini. Hann vann seg fram í finaluna í kappingini, teir sjálvir skipaðu fyri á Toftum í februarmánað, annars er Allan ikki komin allan vegin í vetur, men hann hevur verið har á leið. Men Jan hevur spælt har uppi. Jan hevur spælt væl her í dag. Jan vann trygt 4-1 á Petur Thomsen, sum hann koyrdi út nú í dobbul, hann vann eisini hon í single, hann vann tað við heilt góðum spæli har, fýra av fimm settum vóru undir 20 pílar. Har báðir spældu væl, tað er gott spæl, tað er stabilt spæl, gott spæl, tá tað rakt at teir ætla sær at raka í stórum pørti av kastinum. So Jan McIntosh er ein maður, sum vit mugu vænta kemur í finalu móti Jón, men vit fáa at síggja hann. Vit fáa at síggja hann. Tað verður í øllum førum spennandi at fylgja við, og eitt ella annað stað, so situr man eitt sindur og ergrar seg yvir aftan á sær her, ta einu hálvfinaluna í dobbul, sum vit vóru vitni til í áðni, sum var kanska, ja, tað er sjáldan man fær akrarnar upp at darra í dart, men tað var sanniliga spennandi í tí hálvfinaluni, og tí var tað kanska lítið antiklimaks at hendan her single hálvfinalan bleiv avgjørd so tíðliga. Vit kundu gott hugsað okkum eitt sett afturat. Vit kundu gott hugsað okkum eitt sett afturat. Tað kann man altíð hugsa sær, tá menn spæla væl. Tað er nakað, man sleppur undan, tá tað gongur illa og gongur seint og dysturin dregur út, tá sita øll bara og suffa og kanska serliga tann, sum noyðist at skriva hesi lágu tølini uppi á pallinum. Men tá tað er ein dystur, har báðir spæla væl, tað er javnt, tá hopar man, at tað fer út til øll sjey settini. Tað vil eg siga. Vit bíða framvegis eftir, at spælarin ger seg kláran, og tað er jú innmarsjur og, ja, ja, alt piptoy her, freistast man at siga. Og hvør veit um á eitt ella annað tíðspunkt ikki tað verður stúgvandi fult av fólki til eitt sovorðið tiltak. Tað kundi væl hent, at hetta her setir gongd í okkurt, og at fólk síggja, hvat tað er, tey møta upp til, viss tey fara í gongd. Hans Eivind og Ólavur frá Team Sandoy og onnur frá Heimum við hava roynt at gjørt umstøðurnar so góðar sum møguligt. Hetta er tað besta hølið, vil eg siga, vit hava í landinum, við einum stórum palli, sum vit kunnu koyra teir avgerandi dystirnar upp á. Onnur høl eru kanska meira lág og trong, og tey kanska ikki borið so væl til at sett ljós til sjónvarp og fínt, men hetta her hølið er øgiliga væl egnað við tað, at tú hevur tvær nokk so atskildar helvtir og kanst avvikla ymisk ting í hvør sínari helvt. So teir hava gjørt sítt til, at tað eru umstøður og stemningur inni her, sum kann skapa góðar kringumstøður til hetta her. Tað kundi verið eitt sindur meira av áskoðarum kanska, men tað merkir jú í Skopun, at tú skalt í ein bát fyri at koma og hyggja eftir dart. Har til eru vit kanska ikki komin enn, at føroyingar tímir tað. Nei, tó so hava tey møguleikan at síggja tað á netinum, og Ja. Og tað er sjálvandi eisini fínt. Vit mugu vóna tað, at hetta her setir okkurt í gongd. So er í halaferðina Allan, Vit sóu Allan við rætt har í hvítari blusu, ja. Hann er kanska verið úti og svala sær á. Tað er møguligt, at teir ikki heilt eru klárir enn. Jan kanska ikki komin niður á jørðina aftur, altso, lukkingin av 154. Nei, eg síggi Hann er jú tann einasti, sum er við í bæði single og double enn. Ja. Og eg síggi í hjørninum her hjá okkum, at teir standa enn inni í síðuhøllini og hita upp har yviri, og Ja. Hatta er vist nokk báðir, sum skulu møtast. Tað er kanska her, teir avgera, hvør skal byrja. Ja, dystin, við at kasta, hvør er nærmast bull. Tað hava teir nokk valt at avgreiða, áðrenn menn koma upp á pallin í dag. Vit plaga undir vanligum umstøðum at gera tað á skivuni, sum tað verður spælt á, men teir hava í dag valt at gera, sum teir gera í øðrum stórum kappingum, teir avgera tað við síðuna av, ella inni í baklokali, hvør byrjar. Tað er kanska ikki tað mest sexy ting í verðini at kasta. Tað er bara ein pílur frá hvørjum manni, sum skal avgera tað, og tann, sum er nærmast bull, hann byrjar, men teir hava so valt at gera tað øðrvísi í dag. Ja. Men eg kann í øllum førum konstatera nú, at teir kasta fleiri pílar her yviri, ikki bara tann eini. Ja, teir hita nokk upp enn, og standa enn tá hvør sína skivu enn, tað merkir, at teir ikki eru heilt klárir. Nei. Hans Eivind fer frá at tapa eina semifinalu til oyramikrofonir og mikrofon. So skal hann presentera teir næstu leikararnar á vøllinum, sum altso eru Allan og Jan. Tað kann vera nakað, sum eisini hevur forstýrt Hans Eivind dagin, at hann bæði er fyri, tann sum spikar, tann sum skipar fyri, saman við Ólavi, og tann sum roynir at fáa tingini at glíða, og so skal hann knappliga spæla inn ímillum. Tað er ringt at fáa fokus upp í topp tá. Nú tú sjálvur verið í dag, og ja, grundin, ein av orsøkunum til at tú situr her, tað er tað, at tú hevur jú tapt, men er tað nakað, sum kriblar í tær fyri at sleppa upp á ta stóru scenuna at spæla? Tað ger tað. Akkurát í dag vil eg siga, at eg var næstan líka spentur upp á, hvussu dagurin fór at ganga við teimum umstøðunum, sum nú eru broyttar til tað, tær eru, og hvussu hetta fór at rigga, senda út um Føroyaland og runt verðina fyri so vítt eisini. Men sjálvandi vildi eg gjarna verið uppi á pallinum har. Men tey eru ikki, so má eg bara njóta, at teir spæla gott. Tú má taka til takka við tín næstbesta, vilja tey vera við. Tað verður noyddur. Eg tapti ímóti unga manninum Teitur, sum so ikki kláraði at koma allan vegin, men kanska kom heldur óvæntað langt í dag. Sum sigst at vera ein komet í føroyska dartsheiminum. Eg vil siga, Teitur er tann stóri spírin akkurát nú. Hann er ein tann yngsti maðurin, sum er við her. Tað er eitt, sum er í føroyskum dart. Miðalaldurin er øgiliga høgur. Vit hava ringt at seta ung fólk við. Men hann er so ein av teimum, sum er settur við og hevur klárað seg væl og vísir stabilt gott spæl, vil eg siga. Ja. Tað er ein trupulleiki, vit hava havt nokk so leingi. Nógvir av teimum, sum spæla her í dag, hava spælt dart heilt frá tí tað byrjaði í byrjanini av hálvfemsunum. Aðrir hava verið burtur ein tíð, komnir aftur. Men vit síggja ikki nógv nýggj andlit á mannfólkasíðuni. Onkur eru á kvinnusíðuni, men tað er gott at síggja, at ein, sum kemur nýggjur inn og klárar seg væl og fær mót upp á tað og kanska spjaðir nakrar ringar í vatninum rundan um seg. Hann er úr Vestmanna, og teir hava akkurát endurstovnað felagið har. Møguliga fer hann at seta eitt sindur av fóti her norðuri og geva teimum inspiratión. Vit fáa síggja. Annars sær tað út til í salinum nú, at vit fara nærkast at fáa gongd á hina hálvfinaluna, so eg haldi, vit lata bara Man følir seg nærmast sum ein skipari her uppi, man má hyggja niður á dekkið viðhvørt. Ja, hetta er nakað sum tá teir hála ella draga línuna, at man sær tað stóra yvirblikkið. Seinnu semifinaluna hjá monnum. Og her hava vit ein úr Eysturoynni og ein úr Havn. Vit byrja við Allan the Iceman Virat. Seinni luttakarin er ikki minni enn hann er við á scenu fyrr í dag. Jan Django McIntosh! Tað er ikki júst kvøðuhjálmar, Jan McIntosh, Jan McIntosh er ein maður, sum næstan hvørt ár er Roskilde Festival, so hatta er nøkulunda stílurin, sum hann dámar. Eg haldi, heitið er víst nokk Cowboys from Hell ella okkurt sovorðið, ja, tað kann gott vera. Hatta er ikki fyri særtar sálir. Nei, hatta er ikki fyri særtar sálir. Hatta er nokk tað, sum Jan McIntosh dámar. Vit hava ein DJ í høllini her, sum nokk roynir at fáa eitt sindur av futt í áskoðararnar kanska eisini, meðan teir hita upp. Tað skuldi ikki vera gott sjónvarp. So fara teir at byrja dystin. Og nú er seinna hálvfinalan í gongd. Eg vænti aftur her, at serliga frá Allans síðu koma vit at síggja eina varliga byrjan, hann ikki ger tey stóru útsvingini at byrja við, men heldur seg nøkulunda til. Koyrir trygt eftir 20, ella? Ja, tey gitt at hann ger, hann skal venja seg við umstøðurnar, hann er sum sagt slett ikki vanur við at spæla undir hesum umstøðum. Men hann sær ikki nervaður út. Tað sært tú ikki altíð á honum. Nei, tað er nakað um tað. Aðrir kunnu so hava so mikið nógvar nervar, at tú sært, hvussu pílurin ristir í hondini á teimum. Men hann hevur funnið stevið, kanska. Men vit fáa síggja, vit fáa síggja. Jan svarar aftur, kunnu vit so øll staðfesta, við einum trippul. Jan er, sum eg sigi, kendur fyri at fáa trippul næstan í hvørjum kasti, og hvis hann klárar tað móti Allan, so vinnur hann móti Allan, men tað er ikki, hann klárar tað, men hann, tí at favorittarnir eru, favorittarnir eru foknir í dag. Ja. So hetta er kanska dagurin hjá undirsáttinum. Og Jan er tann einasti, sum er komin langt í bæði singul og doppul. Tað tær upp á kreftirnar, bæði tær mentalu og armin. Tað kann fara at merkjast hjá honum nú ella um eina løtu. So 45. Tað er nógv ting, sum spæla inn. 100. 121. Sum sagt, Jan er ein, sum fær nógvar fyri trippul 20, og tað kemur at halda lív í honum henda dystin. Tað ger eisini tað, at Allan, hann skal hava tunguna mitt í munnin, og tað skal hann, og tað hevur hann, síggja. Tað hevur hann, síggja vit. Nú er tað kanska heilt umvent, at tað er Allan, sum leggur press á Jan. Allan hevur jú byrjað settið, so, og hann førir, sum sagt, so hann sleppur fyrst framat hasum doblinum, sum er so alt avgerandi. 55. 113 er eitt tal, sum tú trýrt upp á, at tú kanst lukka, tá tú fert til skivuna. Ja, so skal tað øll fara frí. Tá skalt tú raka fyrsta píl minst í 20, og tað ger hann ikki, og tú veit Jan longu nú, hann sleppur at prøva. Og vit vita, at Jan er ein maður, sum kann lukka 140, men hann kann eisini fara heilt í svart og ongar 20 at fáa. Vit fáa síggja. 40. Allan manglar 43. Allan eigur at kunna avgera hetta settið við 43. Men tað má eisini sigast at vera ein lítil yvirraskilsi, at Allan skal leggja út við. Tað, ja, men tað er týdningarmikið fyri Allan serliga at fáa tey settini, sum hann byrjar. Tað ger hann, tað ger hann. Allan er nóg kaldur til at taka hatta settið. Tað hevur nemliga stóran týdning fyri Allan at fáa tey settini, hann byrjar nú, tí at hann veit, hvat Jan kann gera upp á eitt sett, og hvussu skjótt hann kann broytast, so tað hevur stóran týdning fyri Allan, at hann vinnur tað fyrsta sett. Tað kann fáa Allan at slappa av og spæla upp aftur betri. Jan imponerar so ikki. 43, tað er, hann lovar líka sum Allan inni. Ja, gloppa dyrnar. Ger tað, hvis Allan leggur út við einum góðum kasti nú, so hevur hann takið Jan til hetta settið við, og kemur hann upp á 2-0, so, ja, eru vit í nýggjari støðu. Ja. Allan velur so ikki at taka av. Allan tók ikki av. Allan tók avgjørt ikki av. Tað var nokk tað lægsta. Hatta haldi eg er tað lægsta, vit hava sæð uppi á pallinum í dag, ja. Eg vil siga, at øll køst undir 41, 45 er ein katastrofa, tá tú ert komin her til. So í sjey. Ikki nakað, man skrivar heim um. Nei. Tað er konsentreraður, tað kunnu vit staðfesta. Tað kunnu vit. 100. Men tað er eisini gott at koma við einum hundraðtali, aftan á tú hevur lagt út í sjey. Ja, tað má man siga. Øll fáa ein hækking. 100. Men tað tykist sum um, at Jan strammar lykkjuna so spakuligt, men Allan hongur í henni. Allan hongur í. Tað, at tú ert 10, 20 aftanfyri, tað er ikki ein katastrofa, men fert tú, hvis eg er 80, 100 forbí, so tú ert heilt kast aftanfyri, tá blívur tað tungt. Tá skal næstan hin knekka, og ikki, tú fært ikki gjørt so nógv meira enn hanga í honum. Og serliga tá tú ikki byrjar kast, nei, settið sjálvur. Avgjørt. 100. Hetta verður tungt hjá Allan. Hetta verður tungt hjá Allan. Allan skal hava kast upp á 100 ella 140 nú fyri at fylgja við Jan niðureftir. Men hann er vel rímiliga tryggur móti trippul 20. Ja. 43. Tað tykist um, at Jan fær handan trippulin, sum tú ert inni á, í hvørjum kasti. Næstan hvørjum kasti. Tað ger hann ótrúliga, nú spælir hann sum 140 niður á 36. Tað ger Jan ótrúliga tungan at spæla ímóti, viss tú ikki eisini fært Ja, tú ert noyddur at levera alla tíðina. Alla tíðina. Og tað er forferdiliga tungt, og serliga tá tú spælir best av sjey. Tú skalt vinna fýra sett, har tú mást spæla gott alla tíðina. Tað er tungt. Vit sóu eina lukking hjá Jan og Jani. Tað var poesi, má man siga. Klára vit eina afturat? Tað er trupult at siga áðrenn. Tað er trupult at siga áðrenn. Man kann nokk lesa av, hvussu langt tað er vekk. Tað er tað hjá Jan nú. Hann fær for nógv, so hann verður verandi 60. Vit vita, at 60 er ein dobbul, honum dámar væl, dobbul 18. So, og hann sleppur at prøva aftur, tí at Allan er oman fyri 170. Tað veit hann, so hann kann vera róligur enn. Allan skiftir taktikk nú. Tað vísti seg at rigga partvíst hjá honum. Jú, men í mun til hasi her 100 poengini, tú fært fyri 20, 20 og trippul, so er 95 jú helst ikki heimsmet. Nei, nei, 95 er nokk, altso, rakar tú 19 og trippul 19, so skalt tú halda teg har. Tí tað koyrir teg ikki langt fram aftur um ein annan. Men Jan lukkar her. Dupult 9. Ja. Summir dáma at kasta eftir dupult 18. Vansin við dupult 18 er, at endar tú innanfyri, so ert tú á dupult 9, og tá begynnar man at hugsa, at tað er eitt ólíka tal, endi eg innanfyri, so fái eg ikki lukkað. Tað ger tað, at man heldur seg longur vekk frá honum kanska, og ikki líka, fer líka fult og heilt eftir einum dupli, sum er eitt ólíka tal. Og sum tú vart inni á eisini, nú vit byrja triðja sett, Allan skal vinna teir dystirnar, har hann startar, og hann leggur út við 100, klárt yvir miðal, og sum er, hann smæðist ikki burtur. Nei, nei, Allan hongur í, og Allan skal royna at vinna tey settini, sum hann byrjar. Tí at enda vit uppi í sjey settum, so byrjar hann eisini tað settið, tað veit hann longu nú. Og vinnur hann tey settini, hann byrjar, ja, men so vinnur hann eisini dystin. Tí trúgvi eg, at Allan kanska eisini fokuserar nógv upp á tey settini, sum hann byrjar. Nú hevur hann so eitt útlegg upp á 100, og Jan fær sjey aftur ímóti, og tá hevur hann hálva vegna vunnið settið beinan vegin aftan á seks pílar. Og hann heldur seg her í tripplinum. Ja, hann er næstan 200 poeng aftanfyri, so nú er. Men man hevur sæð bæði hjá okkum og í sjónvarpi, at menn sum eru bæði hálvt annað hundrað og 200 stig aftanfyri koma aftur allíkavæl. Ja, vit vóru vitni til tað fyrr í morgun í innleiðandi í doublinum. Eg veit ikki, um tú minnist tann dystin, men tá vóru tað Christian og Bogi, ið spældu ímóti. Ja, eg minnist ikki, hvør tað var, men tá vóru teir eini hálvt annað hundrað, 150 stig aftanfyri. Tað síggja vit viðhvørt. Eg havi nokk spælt sjálvur tá og ikki sæð tað, men tað síggja vit viðhvørt, at tað kemur fyri. Bæði her hjá okkum og í toppdystinum. Og tað krevur jú, at tú bæði kemur niður á hasi 40 til 32 og klárar at raka tað. Og hin, hvis hann varðveitir mótið og blívur við at kasta bara og ikki hugsar um, hvussu langt hann er, so fær hann kjansin. Men nú er øgiliga stórur munur. Allan heldur distansina og leverar upp í 20. Ja, ja. Og rakar bæði 19 og 20 akkurát nú. Sær, kann hann liva við koyra tað safe við 60? Ja, tað kann hann. Hann er so mikið framman fyri nú, at tað kann hann gott. Fáa vit at síggja, um Allan kann gera tað sama við Jan, sum Jan gjørdi í áðni, lukka undir 54. Eg vænti tað ikki, men tað er stuttligt at síggja. Ja, tað var, eg eri á grensini til at halda, at tað var ein stór løta í mínum lívi. Tað var, tað var flott for hann. Tað var tað besta kastið higartil í dag. Tað var tað. Vit hava Shakespeare, William Heinesen og Jan. Og eg eri saman næst. So poetiskt er tað fyri teg sum nýggjan spælara, nýggjan hyggara, orsaka. Ja. Ja, ja, men tað skal eg bekenna, altso. Ja. Sjálvt tú fór upp á flakrið tá. Tað er flott. Tá, ja. Eitt er tað, at tú førir stórt og lukkar eina lukking sum er 154 ella 100 og nógv. Nakað annað er, at tú ert pressaður at lukka hana, fyri at halda teg í dystin og so klára tað. Júst so, júst so. Tað ger tað uppaftur flottari, tí tú ert mentalt pressaður til at gera tað. Allan manglar 69 nú, tað er nógvir vegir at fara eftir 69. Summi fara beint eftir 19 og ein reyðan bull kanska. Allan fer møguliga eftir trippul 15, ja, og so manglar hann dupult 12. Nú hevur hann rakt. Her manglar 15 og kann ikki lukka. Nei, men hann kann so eisini staðfesta, at Jan, Jan kann, nú kann hann møguliga velja við vilja at fáa for nógv í staðin fyri at enda á einum lágum tali, men hann fer eftir sjey og endar átta, sum er brúkligt tal. Ja. Tá hevur tú kanska tríggjar ferðir har tú kanst raka innanfyri uttan at noyðast at brúka nógvar pílar. Hann hevur seg allarhelst, hann hevur seks, kanska níggju pílar at raka tann har dupult fýra og ja, hvis Jan heldur áfram í hesum her tempoinum her, so. Men Allan fer tann rætta vegin, vil eg siga, men nú so fer bara ikki dobbulin, fer langt við síðuna og spolerar eitt sindur í kastið sjálv. So er tað dobbult fýra, vit leita eftir. Yvirkompensera kastið eitt sindur. Ja, hann er kanska, hann vil ikki enda innanfyri. Tað er nokk meira tað, hann er bangin fyri, tí at skrekkurin hjá teimum flestu er enda á dupult eitt. Men ger hann eisini tað, tí hann veit at, tað ger hann, serliga tí hann veit, at Jan er so langt aftanfyri, ja. Viss tú ert, viss báðir eru komnir niður á lukking, so gert tú ikki tað, at tú kastar varliga inn ímóti honum við tann fyrsta. Tað gert tú ikki, tað er ikki ráð til. Men vit kunnu helst siga, at Jan forfylgir honum, hann var nokk ikki Jan, veltaður fyri tað. Fær einki, Jan hevur uppgivið hetta sett. Ja. Men Allan er ikki kaldur nokk. Jú, jú, har var hann. Har var hann. 2-1, Allan. Javnari. 2-1. 2-1 til Allan. Hann hevur vunnið tey settini, hann hevur byrjað. Skal Skopun við heimsins størsta postkassa vera vitni til enn eitt yvirraskilsi? Tað kundi hent. Ja. Jan er tvingaður til at vinna tey settini, sum hann byrjar nú. Annars er hann lost. Ja, men vit kunnu vera samdir um, at hann spældi serstakliga illa í triðja settinum. Jan uppgav hatta settið beinanvegin, altso. Ja, er tað Hann legði út við sjey, og hin fekk 100, og mentalt so var Jan hoppaður av hatta settið. Men kann man so bara vaska talvuna reina og siga, at nú byrjar fjórða sett, man er á aftur? Klárar tú tað, so er tað flott. Men tað er ringt. Ja. Man kann eisini ganga og ira seg um sett og kiksaðar doblar í fleiri sett, og tað kann spolera ein heilan dag. Eg og Magni megnaðu í dag at fara at spæla okkum vekk eina 2-0 leiðslu og tapa 3-2, tí at vit fingu for nógv tvær ferðir har vit vóru komnir niður um 50, og tað fer ikki úr aftur høvdinum, og so tapir man tað næsta sett eisini. Her misti hann píl. Summi klára at sláa sovorðið til síðis, og aðrir hava tað í høvdinum, og tað ávirkar spælið hjá teimum alla tíðina. Man hevur so ikki dómaran skyldubógv í hesum her samanhangi. Nei, men tað er ein dómari. Hans Eivind, sum er spikari á scenuni og sigur, hvat teir fáa, er í prinsippinum eisini dómari. Og hvat skuldi tað, sum hann rópar, er tað, sum telur. Ok. Ja, men nú vart tú jú sjálvur eisini linjuverji í fótbólti í tínari tíð. Tú hevur í øllum førum fingið meira skeld í løpið av 90 minuttum enn dómarin hevur fingið uppi á scenuni her allan dag. Ja, altso, dómarin í dart hevur ikki nógv at taka støðu til. Hann fær onkra einkulta støðu at avgera. Møguliga ein pílur hongur á einum øðrum, er hann í, er hann ikki í? Ein pílur kann næstan følna úr skivuni, og nær spælarin hann tekur hann úr, áðrenn hann dettur úr, telur hann við, telur hann ikki við. Eitt annað sum kann koma fyri er eitt yvirtrakk. Teir standa jú ímóti einum planka á gólvinum, sum teir ikki skulu um, tá teir kasta. Tað kemur ongantíð fyri, men tað kann koma fyri. Og so er tað eisini, at tú kanst missa ein píl, tí tú tekur hann upp til at kasta hann. Og tað er næstan sum tað hoyrir okkum, nú hendir okkurt við dómaran. Tað hendir nokk onkur rætting í skrivingini her. Okkurt sær ein feil, og so rætta teir tað niður eftir. Eg veit ikki ordiliga, hvat vit hendi her. Vit síggja ikki hasa talvuna, sum spælararnir síggja. Men sovorðið nakað skal Hans Eivind sum dómari í hasum dystinum taka støðu til. Tá vit ikki hava ein mann, sum rópar, hvat teir fáa, so er tann, sum skrivar, í prinsippinum eisini dómari og avger ivamál, sum kunnu koma. Tað eru jú fá ivamál, sum kunnu koma fyri, men eru tey har, so skal hann avgera. Og tað, hvis vit halda fast við mannin, sum rópar, í øllum tað, sum vit síggja í sjónvarpi runt umkring í heiminum, hevur tað nakran virknað, ella er tað bara fyri sjó? Tað er at skapa stemning, at hann er her. Og so er tað heppið. Men, altso, menn úti í verðini eru so góðir til tað, at tað er tað, teir liva av. At vera spikarar til dartkappingar og ferðast runt saman við spælarunum land til land til kappingar. Eg vil ikki siga tað, at her er tað, tað heilt stóra. Tað, sum tað mest ger inni her, er at informera áskoðararnar, sum eru í høllini, um hvat teir fáa og hvat teir hava eftir, tí at teir sita so mikið langt vekk frá skivuni. So tað er ein service til áskoðararnar fyrst og fremst, at hasin spikarin er her. So nú fór Jan avstað við Jan avstað við fjórða setti, og nú er aftur javnleikur. Teir hava vunnið teir settini, sum teir byrja. Og heldur tað áfram, so er Allan vinnari. So er tað Allan, sum byrjar sjeynda settið. Hetta var ikki størst, sum hann hevur havt. 42. Ja. 100. hetta er eitt tætt sett. Tann sum kemur fram um 3-2 nú, hann hevur tað mentala yvirtakið í tí viktiga sætta settinum. 78. Tað er øgiliga stórur munur, tá tú ert liðugur við hetta fimta settið, um tú ert framman fyri 3-2 ella tú ert aftan fyri 3-2. 55. Tí er hetta eitt øgiliga týdningarmikið sett at vinna, tá tað er, tað fylgjast upp eftir. Ja, men vit síggja til, at Allan, hann heldur fast í sín stíl her, tá hann startar settið. Ja, og fyri Allan er tað eitt størri tap at tapa hetta settið, enn tað er fyri Jan. Ja, hann hevur tapt greitt. Tí, ja, tí Allan, at tapa tú eitt sett sum tú byrjar, so er tað eitt størri tap enn viss tú ikki byrjar. Tí er tað kanska serliga týdningarmikið fyri Allan at vinna akkurát hetta sett. Tí hann byrjar ikki næsta sett. 95. Men í tennis kallar tað eitt serving for the match. Tað gert tú, viss tú hevur brotið kastið hjá hinum, og so eigur tað síðsta og byrjar sjálvur. So tað hevur týdning, tá menn eru tættir, og tað er tað í hesum dystinum. Teir eru tættir. Tættari enn eg roknaði við. Ja, eg skuldi til at siga tað, men nú segði tú tað sjálvur. Men tað er jú bara gott. Tað er bara gott. Ja, vit skulu ikki klaga her uppi á loftinum. Vit hava tað jú fortreffiligt í góðum føroyskum. Nú er Jan komin niður á tey tølini, hann begynnar um at kunna lukka. Tað kann Allan ikki, tað er viktigt fyri Allan nú, at hann fær 60 ella meir. Tað klárar hann so. 150. Jan manglar 132. Jan kann nú velja við 132 at fara eftir bull við fyrsta píli. Tað sær man summar gera. Tað fær hann ikki. 45. Allan manglar 133. Allan kann ikki lukka hetta settið, og Jan manglar 87. 59. Jan er boð upp á at kunna lukka nú. Nú síggja vit kanska tað sum eg plagi at siga, við at fara við til bull við triðja píli, at hann fær 20 reyðan bull, so hann fer at prøva ein trippul og ein doppul. Tað klárar hann so heldur ikki at halda høvdið nóg kalt í. So er spurningurin um Allan ger bart. Allan kann gott gera bart her. Tú skalt ikki raka nakran trippul fyri at lukka 74. Tað betýðir nokk so nógv. Doppul 20, so er Allan vunnið hetta sett. Og heldur stand, sum Og heldur stand. Vinnur sítt útlegg. Tað klárar hann ikki. Kunnu, tora vit at staðfesta tað, at viss Jan tekur hetta settið her, Jan tekur hetta settið, so vænti eg eisini, at ballið er búið, ja. So tekur hann eisini tað sætta settið. Hann fekk trippul 10, so er hann 32 eftir. Men nervar eru upp á spæl, nervar eru upp á spæl. Allan hevur tríggjar pílar til 40, tað skalt tú lukka á hesum støðinum. Hann veit, at bøin stendur í pipurinum. Hann veit, at hann stendur her, og hann veit, at Jan lukkar næstu ferð hann fær kjansin. Hann skal lukka við trimum pílum eftir 40. Hatta kunnu vera tríggir dýrir pílar hjá Allan her. Hatta kunnu vera tríggir heilt dýrir pílar. Tá tú ert komin so langt, at tú hevur tríggjar pílar eftir 32 ella eftir 40, so skalt tú lukka í hesum støðum. Menn eru spentir, og teir eru ikki heilt so tætt við, altso, jørðini sum onkuntíð fyrr í dag. Tað er sjáldan 2 sentimetrar virka so stórir sum í dag. Ja, tað, vit fáa ongar nærmyndir, men høvdu teir verið her, so høvdu vit sæð, hvussu langt ella hvussu tætt pílarnir sótu. Nú kann Allan ikki lukka við síðsta píli, tað betýðir nógv fyri Jan. Seks. Nú eru teir komnir niður á hasar smáu doblarnar, sum vit royna at umganga, tá. Ja, og eitt ella annað stað kann man siga at teir hava báðir skyldina av, at teir ikki hava tikið hetta sett. Púra rætt. Teir hava báðir havt meira enn ein kjans. Jan tekur tað her. Og nú er Jan favorittur at vinna henda dystin, men her høvdu báðir nógv køst. Tað síggja vit sjáldan í dystum, tá vit eru komin so langt. Nei, tað var faktiskt yvirraskandi, ja, eg vil ikki siga vánaligt, men øgiliga stórur munur á teimum fyrstu settunum og soleiðis. Melur í høvdinum á Allan nú, og spurningurin er, um hann klárar at koma forbí tað ella ikki. Klárar hann ikki tað, so tapir hann stórt hetta sett. Ja. Tað er púra sikkurt. Jan leggur sera hart út, eg sigi tað við teg, at vinnur hann hetta her móti útlegginum, so er hann greiður favorittur at vinna dystin eisini. Og hann leggur hart út og livir upp til tað. 44. Allan klárar so avgjørt ikki at leggja press á Jan. Og Jan heldur støðið. Hetta verður tungt hjá Allan, hetta her. Hetta verður tungt hjá Allan. Hann fylgdi við til 2-2. Nú vænti eg, at hann er farin av vogninum. Ja. Tað skal fáa meir til, viss hann skal gera seg galdandi. Tað skal nógv meir til enn hatta her, tí tá Jan kemur niður nú, so er hann eitt sindur róligari enn Jan. Men nú veit hann, at hann kann lukka dystin við fleiri køstum. Eitt er tað, at hann verður pressaður at lukka hesa ferð. Men aftur, tá tú skalt avgera dystin í staðin fyri bara sett, tá blívur tað eitt sindur meira upp á spæl, og tú hugsar eitt sindur meir, og for nógv. Men Allan hevur uppgivið hetta sett. Og tað vil siga, hann hevur eisini uppgivið dystin. 40. Ja, mótfallin út. Hann sær mótfallin út. Púrasta. Hann er 220 aftanfyri, tað er heilt óvanligt. Jan hevur góða tíð, líka mikið hvat. Spurningurin er, um ein góð breyðflís við góðum skerpikjøti her á Sandoynni kann hjálpa upp á humørið hjá Allan. Ja, verður nokk tað Allan dettur á aftan á, tað rokni eg við. Ja, her sær út til at vera heilt galið. Hann rakar einki, ja, Allan er farin undan dystin. Her er einki at koma við. Men hann gjørdi tað, hann gjørdi tað fortreffiligt fýra tey fyrstu settini. Ja, hann var væl við, og hann spældi stabilt í fýra sett, og so klárar hann ikki longur. Nei. Tað kann hava nakað við mentala styrki, tað kann eisini hava nakað við, hvat armurin hjá honum klárar til. So sum sagt, hann hevur spælt síðan klokkan 11 í morgun, meir ella minni, og armurin heldur ikki meir til, viss tú ikki ert í topptrening. Jan er komin niður á 80 og kann taka tveir púra róligar tjúguar til at mangla 40. Tað var tað. So fáa vit at síggja, um hann rakar hann beinanvegin. Ná, men aftan á hendan dystin her, so kunnu vit bara konstatera, at vit hava tríggjar veldigar finalur eftir. Tað var tríggjar finalur eftir, so, ja. Dobbeltfinaluna, vit hava singulfinaluna og vit hava kvinnufinaluna. Ja. Eg sigi ikki, vera heilt skeivur. Tað er rætt. Kvinnurnar spæla nokk finaluna áðrenn menninir, men ja, teir tríggjar dystirnar hava vit eftir aftan á hendan her. Og vit hava, vit kunnu, eg haldi, vit báðir eru samdir um, at, ja, nú skulu vit lukka. Vit vita, um Jan lukkar henda dystin og avger øll finaluplássini. Nú sóu vit eina nærmynd av talinum, skal hann upp á fimm, nú veit eg ikki, hvat vit síggja aftan á tað. Jan er nokk so langt vekk, so hann er ikki heilt fokuseraður nú. Kanska nemliga tí hann er so langt frammanfyri. Tað kann koma væl við hjá Allan, tí at hann fær eitt ordiligt kast nú, og hann hevur ein trippul 20 her, so er hann við aftur, og spurningurin er, um Jan fær konsentratiónina aftur, tá hann fyrst er farin. Ja, tað men er ikki sikkurt. So kunnu vit bara konstatera tað, at so hevur Jan ábyrgdina gott grundin sjálvur. Ja. Hann hevur havt nógvar pílar. Hann er nógvar pílar, og hann er nær við nú. Spurningurin er, um hann fær teir. Tað sær ikki soleiðis út. Teir eru tættir, og teir eru nær við, men teir eru ikki í. At tað er kanska eitt heldur høgt tal hjá Allan at lukka hesa ferð, men fær hann eitt gott kast afturat, so, og vinnur sett, fyri ikki at siga tað, nú er hann við enn, hann manglar 78. Og 60, nú kemur Allan niður á ein dobbul, og tað vil siga, Jan er nú pressaður at lukka, og tað veit eg ikki, um hann klárar at fokusera upp á. Allan manglar 40 og fýra til Jan. So vit hava ein dobbul tvey og ein dobbul 20. Nú er knappliga pressað Jan aftur. Hetta er tað, sum kann enda við ein dyst. Men hann fekk hann. Her síggja vit tað øgiliga gott. Tá hann er pressaður, so klárar hann at liva upp til tað. Tá hann noyddist at lukka, so lukkaði hann, og hann er komin í finalu. The Undertaker. Tað var nokk Jón, sum æt tað, men Jan er í finaluni, og kanska tað minsta yvir seg yvir plássini í finaluni. Ja, men tað bleiv spennandi eina lítla løtu her, men sum tú sigur, tá Jan breakar, ja, hetta settið tá her, knekkar Allan púrasta. Ja. Tað undrar meg so, ja, at Allan sleppur allan vegin niður á 40 aftur her, men hann lovaði hann ikki longur enn niður á 40, og so sló hann til. Nei. Og tá tað stóð á, so var tað sum Gandalf sjálvur, hann flekkaði tað avstað, og so var tað yvirstaðið. Ein regulær torpedo inn í dupult tvey, og so er maðurin í finaluni. Vit fara at lata tøgnina ráða eina lítla løtu. Vit fylla okkum kaffikopparnar, og so er tað altso finaludagar her í Skopun. So verið endiliga hangandi, vit verða aftur. Vit kopla ikki av, men vit verða aftur um eitt lítið bil. Nei, tað er ikki bara, eg skal vera klárur. Hvussu? Eg vil líka siga, hvar vit skulu standa. So. So er tað fyri, so er tað fyri nú. Tey brúka hatta kamera at lesa tað, sum skrivar í grafikkin. Ja. So ein í hjørnum skrivar so fullstendiga. So fara vit at bjóða tykkum væl afturkomin. Vit fara í holt við finalurnar í FM Dart her í Skopun. Vit hava verið vitni til onkrar heilt spennandi hálvfinalur. Nú er tað finalan í dobbel, sum skal spælast, og aftan á tað er tað kvinnufinalan og so finalan í single. Og ja, nú koma vit til finaluna í dobbel. Skal gera eina rætting beinanvegin í grafikkin, at finalurnar hjá monnum eru best av níggju settum. Tað vil siga, at vit kunnu risikera at koma heilt upp í níggju sett. Og tað kann geva okkum ein drúgvari dyst. Tað betýðir ikki so nógv fyri teir, sum spæla, tað haldi eg ikki. Og tað er altso bara í finaluni í single. Og í dobbel. Og í dobbel. Ja. Og kvinnurnar eru framvegis best av sjey. Ja. Annars fekk eg eini boð úr roykstovuni í Klaksvík, har sótu teir spentir og fylgdu við. Og tað er sjálvandi ikki uttan grund, tí at her eru tveir av býbørnunum í Klaksvík, úr Klaksvíkar Dartfelag, tað er Bogi og Christian. Teir stoltu synirnir hjá Klaksvíkini, stoltu synirnir hjá Klaksvíkini, ja. Sum eru endaðir í finaluni her, ja. Ja. Nú eru vit so í teirri støðu, at nú hava allir fýra prøvað spælt uppi á scenuni í dag. Tað skuldi gjørt tað eitt sindur meira róligari og burdi givið okkum ein lítið sindur betri dyst. Vit fáa at síggja, hvat tað bjóðar, men eg rokni við, at Jan og Uni eru favorittar stadigvekk. Tað er líka sum man leitar eftir hesi her guddómligu upplivingini, sum Jan diskaði upp við Johanne, tá hann lukkaði hendan her 154 við bravur, má man siga. Ja, tað er nokk tað einasta stóra upplivingin, vit hava havt nú. Vit hava ikki sæð nakað sett, sum er ordiliga gott. Men vit hava sæð okkurt tøtt sett, og summir hava lukkað væl, summir hava ikki lukkað so væl. Og vit mangla framvegis 180. Vit mangla 180. Tað undrar meg eitt sindur, tí at vit hava fingið nógvar 180-arar í leypi av degnum annars. Ja. Fáa vit at síggja, um vit fáa eitt serligt róp á scenuni frá spikaranum tá, men tað kundi komið í hesum dystinum, tað vil eg siga. Eg vil siga allíkavæl, at tað er størri avrik at lukka 154 enn at skora 180. Tí tá skalt tú ikki hava pílarnar í sama stað. Tað ger mun, at tú hevur hinar pílarnar at sikta eftir við tí síðsta fyri at fáa ein trippul 20, enn at tú skalt spjaða tær eitt sindur út og raka trý ymisk felt, sum ikki eru serliga stór. So skulu vit koyra tað yvir í ungdómsterminologiina, so er tað sum at skora tríggjar ymiskar damur sama kvøld, í staðin fyri tríggjar ferðir við tí somu. Hatta lata vit standa ósvarað, Tróndur. Teir eru so farnir í gongd. Teir leggja ikki serliga hart út, sær út til. 40. Er man framvegis har, man følir hvønn annan er? Man líka sum, hvar eru teir? Ella er tað bara ein hálvringastartur? Hasir kenna hvønn annan so mikið væl, at eg trúgvi ikki, teir eru har. Teir vita, hvat teir kunnu vænta, tá menninir eru komnir í gongd. Og tað er altso Bogi, sum hevur hetta kastið, sum vit hava prátað um. Hann strekkir armin, líka sum hann trekkir upp. Tað kann síggja eitt sindur komiskt út, men tað er bara soleiðis, tað er. Ja, soleiðis er tað. Hatta er tað, hann er vant seg við, soleiðis spælir hann. Tað skal man ikki leggja nakað sum helst í, at kastið sær undarligt út, tí at tú sært eisini toppspælarar úti í verðini, sum hava tey undarligastu køstini, sum raka øgiliga væl. Og eg havi hoyrt spælarar her snakka um menn, teir hava spælt ímóti í útlendskum kappingum við heilt, heilt undarligum køstum, sum allíkavæl hava rakt væl, og sum bæði kasta tvørtur um kroppin á sær sjálvum og venda skeiva síðu til, og onkur fara niður í knæ næstan, og tað hevur ongan týdning, tá tú hevur funnið eina stabila rytmu í tínum kasti, so er hatta títt kast, og tað tú spælir í. Tú fert ikki at broyta upp á tað. Nei. Tað skal so sigast, at Bogi nokk ikki hevur havt hatta strekkið í arminum altíð, at tað er nakað, hann hevur funnið sær, at hatta passar til hann. Hevur tað nakað við sikti at gera sjálvt, ella er tað bara... Eg vil slett ikki kalla tað, at man siktar so øgiliga í dart. Altso, tú stendur ikki og siktar eftir pílinum og skivuni, hvar vísir hann í mun til. Soleiðis kastar tú ikki. Tað er gefühl. Tað er gefühl, tú fokuserar við eygunum bara upp á tað feltið, tú ætlar at raka, og slett ikki upp á pílin. Og nógvir av hesum spælarunum, vil eg siga, høvdu kunnað spælt seg frá 501 niður á 100 við næstan ongum ljósi og rakt næstan líka væl, men tá tú so skalt heilt inn í marginalirnar at raka dobbulin, tá spælir tað inn, men hjá hesum monnum er tað gefühl meir enn sikt. Og so er tað heldur ikki menn, sum blunda við øðrum eyganum fyri at síggja hvar og hvussu, altso, tú siktar ikki í dart upp á tann mátan. 45. Tað, sum tað ræður um, tað er, at tú kastar pílin líka hvørja einastu ferð, og tað, sum gevur tær tað, er fyrst og fremst venjing. Venjing, venjing og aftur venjing. Kristian manglar 48. Kristian manglar bara 48 nú. Tað er eitt tal, sum man lukkar undir vanligum umstøðum. Tað gjørdi hann ikki her. Og hann ergrar seg eisini yvir tað. Ja, hann roknar nokk við, at Bogi sleppur aftur. Sum vit vóru inni á, Johan, teir allarflestu vilja mangla 40 ella 32. Ja, og tað er tey somu tølini, sum ganga aftur. Ja, tað er tað. Og Bogi lukkar her. Tá er 48 eitt tal, har tú hevur tvey tøl at kasta eftir, síð um síð. Tú hevur eitt breitt felt at kasta eftir, har tú rakar annað av teimum, so hevur tú ein dobbul, tú ert vanur at kasta eftir, tað er nógv at siga. Bogi, sum eisini millum vinir verður kallaður fyri The Stabber. Tað er kanska hatta undarliga kastið hjá honum, sum hevur givið honum tað navnið. Summi brúka síni nicknames, eyknevn, ja. Eyknevnir, sum teir siga, aðrir brúka tey ikki, og kanska onkur hevur funnið upp á tey til hesa kappingina, men Kristian verður vanliga kallaður The Mouth og hevur verið tað tey síðstu fýra, fimm árini, og Uni hevur kallað seg sjálvan Tarzan nokk so leingi, so tey bæði nøvnini eru kanska ikki so forskotin í oyruni á hesum her fólkum, sum eru her í salinum. Nei. Og tað er kanska líka nógv tað við at brúka eyknevni, tað er kanska ikki nakað, sum er so vanligt í føroyskum ítrótti. Tað er tað slett ikki í føroyskum ítrótti, og meðan hyggur tú eftir serliga kanska bretskum ítrótti, dart, snooker og annað, so hava allir eitt sovorðið eyknevni, tað stendur á troyggjuni hjá teimum, tað er tað, sum kommentatorar og onnur kalla tey, meðan tey spæla. Tað er ikki vanligt hjá okkum í ítrótti í heila tikið, men Men vit taka gleðiliga ímóti tí, skal eg siga. Tað er saktans. Teir apa seg eftir útlandinum, akkurát sum nógvum øðrum. Ja, og hatta var Tarzan, vit akkurát. Ja. Uni Árting. Kristian hevur stillað siktið inn, má man siga. Kristian spælir gott. Hetta er nokk so tætt sett, har báðir spæla eitt sindur betur, so teir eru komnir í gongd, alt, kann man siga. Nú eru vit so nøkulunda mitt í settinum. Tað, sum hevur týdning nú, er, hvør kemur fyrst niður á 120, sum er ein so magisk grensa fyri, nær tú kanst lukka við bara einum tripli. Tað, at tú skalt lukka oman fyri 120, krevur tveir triplar. Tá blívur tað eitt sindur trupult. Tá verður tað sovorðnar lukkingar, sum vit sóu Jan gera í áðni, har tú virkuliga skalt raka plett við øllum trimum pílunum. 99. Jan manglar 113. Jan spældi seg niður á 36 her. Tað var flott niðurspæl. Spurningur, um hann klárar at taka hann. akkurát innanfyri, sær tað út til herfrá. Nú var tað 62. So kiksar hann mitt ímillum 12 og 20, sum bæði geva ein góðan doppul. Hatta ivrar mann seg um. Hatta ivrar mann seg leingi um. Serliga viss mann tapir sett. Kann blíva dýrt. Tað kann tað. Nú síggja vit Una gera nakað heilt óvanligt. Hann fer eftir einum øðrum tali áðrenn og lukkar við tvey dupult átta í staðin fyri at fara beint eftir dupult níggju. Tí hann dámar dupult átta. Tað passar honum betur. Tað passar honum betur. Ein maður sum ikki hevur stýr á nervunum fer ikki handan vegin, tí at rakar hann 15 ella 17, so er hann lagt av. Hann er sikkur í at raka tveytalið og fer so eftir dupult átta, sum honum dámar væl. Og teir eru hvør sínumegin á talvuni, men tað er kanska líka mikið. Tað er líka mikið, tað sum hann følir seg sikran í dupult átta, tí ger hann tað har í staðin fyri at fara eftir dupult níggju beinanvegin. Síggja vit kanska ikki so ofta, men tá tú ert í form, tá tú hevur sjálvsálit, so gert tú sovorðið sum hatta her. Men tað at teir spælt her allan dag, ja, tað er sjálvandi ein langur dagur, byrjar klokkan 11 í morgun. Kunnu tað vera nakrir av spælarunum, vit kanska ikki hava sæð tað besta enn? Tað vil siga at teir hava spælt seg upp til nú, er Eg vil siga tað at so skuldi tað næstan verið Jón, sum vit fara at síggja í finaluni seinni. Ja. Sum er komin nógv longri enn hann væntaði, og blívur meir og meir uppgiraður, jú longri hann kemur, og ein sum spælir betur og betur vanliga, meðan aðrir spælarar sum kanska, vit siga, Remi til dømis, spælir altíð sínar bestu dystir fyrst í kappingini. So tað er eitt sindur ymiskt at spæla, ja. Eg vil siga, teir kunnu eisini blíva so tættir, so dystirnir, at teir peysa hvønn annan, og hervið skapa teir ein spenning, sum ger, at teir raka og fokusera. Og ein spenning, sum ikki fer forbí tað, at teir blíva so nervøsir, at teir einki raka. 95. Men tað sær út til, at nú finna menn formin. Nú sita pílarnir tættari. 57. Bogi og Kristian eru nokk langt aftanfyri enn, so tað krevur tað, at Uni og Jan kiksa ordiliga, vil siga, viss teir ikki skulu fara avstað við hesum sett. Nú skulu Bogi og Kristian hava eitt kast, sum er uppi á 100, fyri at leggja press á hinar báðar. Teir skulu jú niður um 170 fyri at Uni og Jan ikki vita, at vit hava mist seks pílar. Kristian leggur tað pressið á teir, sær tað út til, og allíkavæl ikki. 70. Uni manglar 116. 36 eftir. Tað fekk hann, hatta er flott lukkað, hatta er flott lukkað, Una. Tríggir pílar. Uni hevur, nakrir spælarar dámar væl dupult 18, og Uni er ein av teimum, og hann fór tann vegin og fekk hann. Hatta er flott. 37. Nú peika teir so øgiliga yvir á skrivaran at vita, hvør eigur at byrja hvørt sett. Tað er nakað, sum mann jú ikki hevur trupulleikar av, tá mann spælir single, og vit eru ikki so van við at spæla doppult longur, so mann ivast eitt sindur í, hvør eigur at byrja, hjá hvørjum pari. Tá mann hevur í tonkunum alla ta matematikkina, sum fer fram, so burdi tað her verið nokk so líka til. Ja. Tað er tað eisini, viss mann bara hyggur eftir talvuni, sum skrivarin hevur yvir, har standa nøvnini í tí raðfylgju, teir skulu byrja hvørt sett. 43. 60. 100. Kristian sær fokuseraður út enn, og hann rakar. 99. Her følir hann kanska, at pílarnir standa vegin fyri honum uppi í 20, ja, og ja, tað er tí hann fer niður í 19. Tað er tí hann fer niður í 19. aðrir spælarar blíva við og kunnu raka í veruliga hini pílin, so fer hann senda niður í eitt ella fimm tað, tá er tað nógv klókari at fara niður í 19. 59. Ja, so situr leysur, so hann rennur eftir honum. Ja. Dettur hann úr, áðrenn hann tekur hann, so telur hann ikki við. So rennur hann eftir hasum pílinum har. Tað kann jú eisini gera, hvørt man sær, at ein pílur situr leysur, og man kastar tann síðsta onkra heilt aðrastaðni á skivuni, fyri ikki at skjóta hann úr. Hatta var ikki eitt gott kast í teir støðuni, teir eru í nú. Nú hava teir seks pílar til 102. Tað eiga teir at geva gott boð upp á at lukka. Hatta var ikki akkurát tað, sum, var ikki akkurát tað, sum Bogi ætlaði sær nú. Nei, nú 87. Man er sum glaður fyri ein trippul. Nei, ikki trippul fimm í hasum førum. Nei. Ikki trippul fimm í hasum førum. Men Uni og Jan kunnu ikki lukka nú, so Kristian sleppur at prøva aftur. Kristian manglar so 50. Neyvan fer hann beint eftir reyðum bull, sum hann kann lukka hana við. Hann fer nokk eftir 18 ella 10 fyrst. Rakar so 15. Og rakti her á jarnið á dobbult 16. Óheldigt, óheldigt. Hatta eru marginalar, sum vilja nakað. Jan kann saktans lukka 106 her. Trippul 18 nú, men tað fekk hann ikki. Bogi eigur at lukka 32 við trimum pílum. Hann er nøkulunda. Ja, hann setur fyrsta píl í. Hann er ísakaldur og setur fyrsta píl nú, vit hava ein javnleika aftan á fýra. So ímyndi eg mær, at fjepparnir úr Roykstøðini í Klaksvík, teir vóru glaðir fyri handan pílin hjá Boga. Teir vóru heilt sikkurt glaðir fyri handan pílin hjá Boga. 85. 68. 41. Er ikki akkurát so øgiliga flótandi spæl beint nú. Eingin av hasum fýra, sum ordiliga hevur fingið tað at koyra í dystinum. Tað skal ikki meir til enn tað at koppa seg í dystin, at ein av teimum fær tað at rigga hvørt kast. So mikið tættur er hesin dysturin akkurát nú. 43. Nú hevur Uni møguleikan at leggja eitt sindur av sjógv ímillum, ha? Ja. Men tað kann ikki ordiliga av. Nei, hann tók so slett ikki av. Men teir eru øgiliga langt aftan fyri Bogi og Kristian. Hetta verður tungt hjá teimum, tí teir fáa ikki so nógv sjálvir heldur. Jan fær 60 her, so koma teir niður 170. Tað vil siga, Uni sleppur at prøva ta hægstu lukkingina, sum er møgulig. Tað er øgiliga sjáldan, vit síggja tað í kapping. Ja, skal eg velja, so vil eg heldur hava ein 180 í dag, enn hann lukkar ein sovorðnan poetiskan afturat. Uni verður nokk glaður fyri at lukka 170 enn at fáa 180. Tað er hann meira vanur við, men aftur her, tá skalt tú vera øgiliga presis við øllum trimum pílum. 45. Men tað er komið fyri at lukka 170. Tað er øgiliga sjáldan, vit síggja tað í kapping. Men fáa tað í trening av og á, men kapping er ein onnur støða. 100. Tað manglar so 125 nú. Eg veit ikki, um Jan er nóg kaldur at fara rætta vegin við bull við fyrsta píl. Men Bogi meldaði teir báðar klaksvíkarnar inn aftur. Við at fáa 100 her, ja. Og allíkavæl so, her vildi hann hava ein grønan bull fyri at mangla 40, men tað fekk hann so ikki. Nú er hann aftur komin niður á 15, sum er eitt lortatal at mangla. Allíkavæl klárar hann at redda tað við ein sjeytali her. Uni manglar átta, tá hann kemur til aftur. Kristian lukkar ikki 140. 54. Uni eigur eisini at lukka átta við trimum pílum. Tað ger hann so ikki. Hann lukkar 15 í staðin fyri. Síggja vit Boga steðga á eisini her og rokna, sum hendan fáu ferðina har tey veruliga stilla seg at rokna, men hann hevur 20 eftir nú, og hann verður ikki ein lukking av tað. So tað stendur alt upp á Jan í løtuni. Ja, nú fingu vit eina nærmynd, so vit síggja, hvussu tætt hann verður við henda dobbulin. Ikki heilt so tætt. Og her var hann heldur tættari, men menn hava nervar, og báðir partar koma at fara avstað við settinum, og tá betýðir tað nógv mentalt, hvør fer avstað við. Her var Kristian kaldur. Nú fóru teir avstað við einum setti her, teir ikki byrjaðu. Bretarnir hava eitt so fínt orð sum against the dart fyri hetta her. Ja. Ja. Tað ganga teir høgt upp í. Og teir startaðu jú hetta her, so teir breakaðu her og komu tennismálið og kunnu seta seg í eina rættiliga góða støðu. Vinna teir hetta her settið her eisini. Ja, nú hevur tað stóran týdning, um tú kemur á odda 4-2 ella tú javnar til 3-3. Tað betýðir øgiliga nógv fyri tey síðstu sett. 81. Tað er tungt at spæla, tá tú manglar fleiri sett og tú veitst, at tú ert noyddur at vinna øll. Tá er tað tungt at spæla. Tá skalt tú levera hvørt kast í hvørjum sett. Tað er tungt. Ja, og sum standurin er nú, so kann man ikki siga, at leveransan hevur Teir spæla ikki nakað vilt imponerandi dart, tað gera teir ikki. Teir spæla, so at siga, teir koma við onkrum góðum kasti av og til. Teir lukka summi sett beinanvegin, og onnur blíva teir við at kasta, so tað svingar for nógv til, at man kann siga, at nakar hevur ordiliga imponerað á scenuni. 83. Og ein trippul nú og tá, og tað telur skjótt niðureftir, tá tú fært triplar í heilum. Ja, vit tosaðu um Jan og Jan í samband við, hann fekk jú næstan trippul í hvørjum kast. Ella í hvørjum setti av pílum, trimum pílum, so, ja. Og hann er ikki ordiliga verið her nú. Nei. Eg rokni við, Jan er móður í arminum. Ja. Jan er ein spælari, sum man viðhvørt merkir tá, at hann er móður í arminum. Hann hevur ikki trenað so øgiliga nógv í vetur, hann hevur ikki spælt allar kappingarnar, og tá klárar armurin ikki at blíva við og við og við at spæla og raka væl. 57. Men hetta settið er tætt, og tað kann fara báðar vegir. 60. 80. Jan manglar 132. Her fer hann eftir bull við fyrsta píli fyri at geva sær sjálvum ein kjans at lukka við bara einum tripli, og hann dettur úr. Men her er eisini mest jarn at raka í inni við bullin. Tað hendir oftari, tá tú kastar her, enn tá tú kastar eftir tølunum annars. Bogi eftir trippul 14 og dubbul 20, men eg veit ikki, um hann fær tað, nei. Tað riggar helst ikki hjá honum. Og 90, tað er øgiliga ymiskt, hvat menn gera við 90. Tað kann man næstan ikki forútsíggja ella fara við kamera forút eftir, hvat teir gera við tað. Uni ristir við høvdinum, at tað var heldur ikki nakað gott kast av tær. 13. Tað er ikki gott, at tú stendur 100. Avgjørt ikki. Kristian fer aftur har eftir 2-18 og fer so at mangla reyðan bull, men tað riggar ikki ordiliga hjá teimum, tí sum vit kalla niðurspæl. Tað kom ikki flótandi niður á hesar doblarnar. Jan skal til Rinu fara eftir 20 reyðum bullum nú. Eg veit ikki, um hann ger tað. Eg veit ikki, um hann er, hann steðgar á, so hann er ikki heilt tryggur í, hvønn veg hann skal fara. Hann fer hin vegin við 70, summir fara eftir trippul og 18, fyri at mangla 16 við 70. Tá tú hevur tveir pílar, so skalt tú fara eftir einum stórum 20-tali og prøva reyðan bull. Tí so hevur tú prøvað lukk. Bogi manglar 40. Bogi manglar 40, og fer hann nú, so føra teir 4-2. Og tað gjørdi hann. Fekk hann í fyrsta píl, tað sær út til at Bogi er í form, tá hann kemur til at lukka. Hann kann avgera den her dystin bara upp á, at hann lukkar best. Ja, men tað má man siga, at tað hava teir gjørt til UG, og, ja, og kunnu leggja sjón í eina góða, ja, nú eru teir, Bogi og Kristian eru í eini góðari støðu nú. Ja. Nú eru trý sett eftir í mesta lagi, og Jan og Uni mugu vinna øll, viss teir skulu vinna dystin, og tað er tungt. Men Jan svarar ok aftur. Ja, hann sær út til, at hann hevur ikki givið upp. 81. Kristian fer eitt sindur runt á skivuni og vil hava ein trippul onkustaðni, men tað gongur ikki ordiliga. Eg vil ikki avskriva Una og Jan enn, men tað er tungt hjá teimum at koma aftur frá 4-2, tað er tað, men teir fáa góð køst, og alt kann henda enn, sær tað. Jú, men tað er so einfalt, tað er knívurin á strúpanum, tað hava teir, viss man kann siga tað á tann mátan. Ja, tað hava teir so avgjørt. Teir skulu vinna tey settini, sum eru eftir. Tað kann eisini fáa Kristian og Boga at slappa for nógv av, at teir føra stórt. Tað er mangur maður brent seg av tí. Ja, McIntosh er ekspertur at koma trý aftur. Eg havi eina ført 4-0 móti honum og tapti hann 5-4, so hann dugir at koma trý aftur og ikki geva upp. Tað má svíða nakað illa, tá tað hendir, tá man førir stórt, ella førir tveimum, trimum settum og tapir, tá er tað øgiliga tungt. Ja. Tað kann hinvegin, viss Jan klárar tað, at gera comeback í hesum, gevur honum nógv til singlefinaluna, sum verður seinni í kvøld. So hann hevur ikki uppgivið enn, og hetta settið er tætt, so vit fáa at síggja. 26. Jan manglar 180. Hann sær hvussu út til at vera fult konsentreraður stadigvekk, Jan. Tað ger hann. Hann fær eisini trippul 19 her. Hann skiftir. Tað er viktigt at fáa hann viðhvørt, tá man skiftir, at raka okkurt onkra aðrastaðni. 81. Tað var ikki ordiliga tað hjá honum, tað sá man á honum. Nú er tað viktigt, at Bogi fær eina skoru, sum koyrir hann um 170, men so skal hann raka ein trippul onkustaðni. Ja, tað gjørdi hann so ikki. Nei, tað betýðir tað, at hinir hava stadigvekk seks pílar at lukka 60 við. Tað er nokk so viktigt at vita tað, at man hevur tað ein kjans. So er tað ein dobbelt 20. Ja. 40. Ja, men er við, men hinir fáa kjansin at koma niður ímóti teimum og leggja eitt ávíst trýst á teir. Kristian fær ein trippul beinan veg, tað betýðir nógv. Og ein afturat. Hann fær tveir. Nú fer hann ikki eftir triðja her uppi. Nei, tí so er hann 11 eftir. Tað ger hann ikki Boga. Hann fer nokk eftir trippul 13 fyri at geva Boga 32, og tað er hann yvirskot at rokna, men rakti hann so ikki. Her og lukka beinan vegin. Tarzan hevur funnið sína Jane í skopun. Ja, hatta var, tí hann sær, hann er niðri í ein tal sum hann lukkar beinan vegin, viss hann ikki ger tað. So er støðan altso Nú er tað settið, sum teir byrja, Bogi og Kristian, og hetta er tað settið, teir skulu avgera dystin uppá. So potentielt er hetta her seinasta settið í duplinum. Ja. Í FM 2017. Men eg haldi ikki, at Jan og Uni hava givið upp. Tað kann man ikki siga, at teir so ikki raka, tað er ein onnur søga, men teir hava ikki givið upp enn. Tað haldi eg ikki. 44. Tað er eisini týdningarmikið, tá tú førir eitt sett stórt, at tú so til endans fært tað, sjálvt um tað ikki var upp á penasta máta og beinanvegin, at tú so fært tað, at tað ikki verður stolið frá tær. Pílarnir hjá Jan standa har á leið, tað fer ikki akkurát har hann vil hava tað. Tað skal so lítið til, so broytist tað til, at tað er trippul í hvørja ferð, og so eru Bogi og Kristian pressaðir beinanvegin. 41. Men tað sær út sum menn eru longu farnir at hugsa, og tí sæst tað aftur á kastinum. Hugsar man for nógv, hugsar man for nógv, so merkist tað á kastinum. 100. Hugsar tú tann tankan, hetta er settið, vit skulu avgera tað uppá, tað skal man ikki gera alt so tíðliga í settinum. Tá skalt tú bara kasta og fokusera upp á at fáa tíni 60 ella 100 ella 85. Men tað er ringt at stýra tankunum í ein sovorðnan støðu. 55. Idealstøðan er jú, at tú ert so fokuseraður, at tú einki veitst uttan tað, at tú sjálvur kastar. Tú veitst ikki eingong, hvat hin fær ella hevur eftir ella nakað sum helst. Klárar tú tað, kemur tú í eina sovorðna sonu, at tú rakar bara alla tíðina tað, tú ætlar. Tað er ólukksáliga ringt at koma har til, men tá man kemur har til, so er tað fantastiskt. Men vit kunnu vera samd um tað, at tann sonan, hon er ikki fyri at sjá á Sandoynni í dag. Vit hava ikki ordiliga sæð hana í dag. Nei, tað er nokk onkrar sovorðnar sonur Petur hevur út, hann hevur lukkað við 13 pílum og so fyrr í dag, men ja, pílarnir bara allir sita har, tú vilt hava teir at sita. Og vit hava ikki sæð tað á pallinum her í dag, nei. 47. So tað er bara sum at snæva trippul seks, men tað var hann so ikki. Tað er sjey. Vit síggja tað ikki so ræðuliga væl á skerminum. Teir síggja tað nakað betur enn vit. Teir síggja beint inn á, vit síggja ein sindur skeivan vinkul inn á, at tað gevur ein øðrvísi yvirblikk yvir, hvat teir hava her. Tað kemur viðhvørt fyri, at man sum spælari spyr skrivaran, hvat stendur hann í, er, í staðin fyri at fara inn at hyggja, tað kanst tú gera, men tað vanliga er, at tú spyrst, er hatta ein trippul sjey, ella er tað ein vanligur, tað kanst tú spyrja mann, sum stendur og spikar ella skrivar. Teir kunnu ikki siga tær, hvussu tú kanst fáa eitt tal, sum tú manglar, altso, men teir kunnu siga tær, hatta er ein sjey, og tú hevur 74 eftir, ella okkurt sovorðið. Men tú kanst ikki siga, hvussu tú lukkar 74. Tú fært ikki hjálp. Nei, tú fært ikki hjálp til tað. Nú fekk hann trippul 18, so manglar dupult 18. Tú ert javnleikur aftur. Hann var nokk innanfyri her, hann var nokk innanfyri her. 102 er ein høgur útgangur, men Bogi kann fáa hann. Hann kann stadigvæk fáa hann. Trippul 19, dupult 20. Tað er ikki verri enn tað. So sleppur Uni at prøva eftir dupult níggju. Kanska ger hann tað sama sum Jan, fara við tvey og dupult átta. Men hvussu kaldur hann er. Hann fór á sama veg nú. Og fekk hann. Hatta er flott av Una, at hann hevur yvirblikk aftur til hatta og fær hann báðar ferð. Og so er altso lagt upp til, nú eru vit í síðsta og avgerandi settinum, níggjunda sett. Tá minnist man tað sum er sum ein góðan dyst, sjálvt um tað ikki verður so prangandi allan vegin ígjøgnum. Vit kunnu øll konstatera, at reyði løparin, hann er rullaður út, og gestirnir eru komnir, og her er bjóðað til ball. Nú eru vit so í síðsta setti, og nú krevur tað at levera. Teir hava fyrimun av at leggja út, og Jan leggur eisini væl út, hevur nógv at siga í síðsta setti. 100. Heilt nógv at siga. So er spurningurin, hvat Kristian svarar aftur við. Hvis Kristian fær minni enn 60 nú, so er hann ikki nøgdur. 45. Hann fór niður við høvdinum har, tað er, altso, sindur uppgevandi, umskyldandi út í boga kanska. Uni fylgir upp á skoruna hjá Jan. Nú er tað tungt hjá Boga og Kristian. Nú er tað tungt beinan vegin. 41. Ja, og at her er altso ikki gott nokk, tá tú skalt fylgja upp á, ja, tað er 81, hatta er for lítið, hatta er for lítið, og tú haltar aftan á alt settið, tá blívur tað so øgiliga tungt. Og teir koyra tað rímiliga safe inn í 20 nú, teir báðir, Jan og Tað ger hann so ikki allíkavæl, so hann verður ovar í 20-talinum. Ja. Men tað kundi hann valt tann taktikkin nú. Vit hava So tá tú ert so langt frammanfyri. onnur pør sum Jan Erik og Bergur, sum eru ekspertar til at raka sjálvt 20-talið øgiliga væl, og eru teir komnir fram um, so kasta teir bara oman við 20 og vinna settið upp á tað. Eingin hevur ordiliga valt tann taktikkin í dag. Sær út til at Uni blívur við at fáa triplar. Enntá tveir hesa ferð, tað líkist einum sigri til Una og Jan. 139 er kanska í so høgt tal at lukka upp á, men viss hann fær skorað 99, so gevi eg Una 40, so veddi eg upp á, at Uni eisini lukkar tað. Ella viss hann ger tað eitt sindur verri enn hann gjørdi í áðni, tá hann lukkaði 154. Ja, hatta kann gerast, hatta kann gerast. Tað kann tað so ikki nú, men fær hann leverað 99 til Una, so lukkar Uni 40. 59. 59, sigur hann, 80 eftir. Teir fáa aftur nú seks pílar minst eftir 80, og tað undrar meg, viss teir bara ikki klára at lukka tað. Nú koyrir hann tveir púra safe 20, og so er hann dupult 20 eftir. Hann koyrdi hann omanfyri. Jan kemur so til við 40 eftir, tað skal hann lukka undir vanligum umstøðum. Og so sleppur Uni eisini inn aftur allarhelst. Viss Bogi ikki fær meira enn 45 nú, so, nei, tað fekk 85, so tað er ikki sikkurt, men Jan eigur at lukka hetta her við trimum pílum eftir 40. Føroyameistarakastið kemur nú, ja, møguliga. Nei, hann er ikki heilt so nær, sum man skuldi trúð, at hann verður. Og heldur ikki her. Eg vænti nú ikki, at Kristian lukkar 134, men tað ber til. Ja, so skal øll fáa Tað ber til inntil eitt vist. 10 er nú ikki nakað gott tal at mangla. Tú rakar tú innan fyri dupult fimm, so skalt tú aftur av við ein píl fyri at koma í líka tal, men Uni er nokk so kaldur, so vit fáa síggja, hvat hann ger. Hann setti hann í dupult 12, hann er brostin, og tað betýðir, at Kristian og Bogi sleppa eina ferð afturat. Nú nærkast. 76, trippul 20 og dupult átta. Er nokk vegurin, hann fer. Men tað fekk hann ikki. So hann fær, nú fekk hann for nógv. Nú fekk hann for nógv. 98. Tað er for nógv. Tað er ein dýrur pílur at seta í trippul 20. Jan hevur tríggjar eftir dupult fimm. Ella fer hann eitt á dupult tvey, kanska? Nei, so skal hann eitt tvey og dupult fýra. Nei, orsaka, ja. Her var hann, her var hann, vit hava føroyameistara í dobbul. Føroyameistara í dobbul. Ja, 2017. Og eg vil siga, at hatta var, saman við Petur Remi, favorittpar í dag. Teir eru báðir øgiliga góðir, og hatta er ikki nakað óvænt úrslit. Nei. Nei. Hatta her eru menn, sum man hevði roknað við í finaluni, áðrenn dagurin kom, og teir livdu upp til tað. Vit kunnu so bara staðfesta tað, at Jan McIntosh og Uni Árting eru føroyameistarar 2017 í dobbul. Ja. Og eitt ella annað stað væl fortjent, tó so, Klaksvíkingarnir Bogi og Kristian góvu teimum skarpan gang. Ja, Bogi lukkaði jú øgiliga væl tvey sett her. Viss hann ikki gjørdi tað, so hevði tað verið ein meira greiður sigur. Hetta bleiv ein spennandi dystur, men teir eru so mikið garvaðir og róligir, at teir klára tað her. Sjálvt um teir prøva og prøva og má blíva við at prøva, og hinir koma niður. Man blívur eitt sindur meira nervøsur tá, so jú, jú. Eg vil siga, at hatta var ikki óvæntaðir vinnarar, og eg haldi, teir hava uppboðið at vunnið hetta eisini, so eisini teir hava spælt. Og eitt ella annað stað, sjálvt um tað ikki var so væl spæld finala, so fingu vit ein spennandi dyst líka niður til teir seinastu pílarnar. Ja, ja, vit fingu ein dyst her, vit endaðu heilt út í øllum níggju settunum, kundu vit enda í, tað betýðir, at tað verður rættiliga javnt. Og Kristian og Bogi mundu sloppið at prøva at vunnið dystin. Tað klára teir akkurát ikki, tí Bogi rakar handan trippul 20, tá hann manglar 60 her. Tað er eitt sindur av ein brølara at gera, men hatta eru treytirnar, og teir vóru kaldir nokk og fingu hann til endan. Eitt sindur ótraditionelt at lukka við dupult fimm, men ein dobbul er ein dobbul, og fært tú hann, so telur tað, og tað er tað, altso. Ja, og hevði tú kanska heldur farið eftir Hvat var tað, vit søgdu? Tvey og dubbul fýra. Tað gert tú nokk ikki í níggjunda setti í eini FM-finalu, men tað gert tú kanska í øðrum setti í einum dysti í bólkaspælinum. Men Uni ger tað her tvær ferðir við 18 og fer eftir tveytalinum fyrst. Tá skalt tú vera ólukksáliga sikkur upp á at raka tveytalið fyri tað fyrsta. Og dáma dubbul átta nógv betur enn dubbul níggju. Vit fara altso at ynskja teimum báðum til lukku við meistaraheitinum, og um eitt lítið bil, so er tað kvinnufinalan á skránni, áðrenn kanska sambært fleiri hæddarpunkt í kvøld, tað er altso singlefinalan hjá monnum. So vit bíða bara eitt lítið bil og finna út av, hvat hendir. Eg ímyndi mær, at tað Vit hava tvær kvinnur í finaluni, sum eg ikki hevði roknað við. Nei, í finaluni. Og tað er altso Maj-Britt Kvíthamar og Edna Olsen. Ja, vit hava Maj-Britt Kvíthamar, sum útgangspunkt slett ikki var við her í dag, tí hon liggur nummar níggju á styrkilistanum, men av tí at tað er nummar trý ella fýra var tað Terja, og so er brúdleyp í kvøld, so er Maj-Britt sloppin í part. Og hon er komin allan vegin í finaluna. Tað má man siga, tað má man tykkja av. Er rættiliga óvæntað, vil eg siga. Edna Olsen hevur verið væl við, haldi eg, endaði nummar trý samanlagt aftan á 10 kappingar, og tað er nokk ikki so heilt óvæntað, at hon er komin í finaluna, men at Maj-Britt er komin her til, tað hevði eg ikki roknað við, og Maj-Britt hevur heldur ikki havt nakran nemman veg til finaluna, tí hon hevur vunnið Jóhannu á Sandi fyrst í kvartfinaluni, og so hevur hon vunnið Jóhan Edvard, sum saman við mammuni Gunnbjørg hevur dominerað nógv í dart Føroyum. Hana hevur hon vunnið í hálvfinaluni. So Maj-Britt hevur havt ein strævnan veg til finaluna og hevur kanska á pappírinum tann lættara mótstandaran nú. Eg síggi eisini á pappírinum, eg fekk jú hann her, at Gunnbjørg og Jóhan Edvard, sum eru møggir, sum tað eitur á góðum føroyskum, hava møtt hvørja aðra longu í fjórðingsfinaluni. Og tað betýðir tað, at tær báðar hava slett ikki spælt upp til sítt besta í bólkaspælinum, tí møtast tær beinan veg. Her hevur Jóhan Edvard so vunnið á Gunnbjørg, sum annars hevur dominerað dart allan vetur og hevur vunnið nógv tær flestu kappingarnar. Hon hevur tross alt havt onkur útfall har hon er gligin heilt burtur ímillum onkra kapping, men Gunnbjørg hevur ligið langt fremst allan vetur, og styrkilistanum hjá okkum hevur áðrenn dagin í dag vunnið sær billett til kappingarnar í Íslandi. Nú fáa vit so ein spælara við afturat, sum ikki hevði roknað við tí áðrenn kanska at sleppa til Íslands. Hatta betýðir nógv. Tað er ikki bara formaskap, sum stendur á spæl. Tað er ein heil vika í Íslandi á páskum eisini. Tvær damur, sum, so vítt eg veit, ongantíð hava spælt dart uttan fyri Føroyar fyrr. Tað verður heilt nýtt fyri tær. Eg veit, sum sovorðnir tankar mala í høvdinum á teimum eisini longu nú. Tað kann gott vera, at tað hevði gjørt tað meir, hvis eg spældi sum nýggjur finalistur. So tað er ringt at siga, hvat hendir her. Hjá kvinnum er tað tann munurin, at tær brúka vanliga nógv meir pílar upp á at raka dobbul. Og tað betýðir, at vit síggja eitt sindur øðrvísi dystir her. Tað var nógv køst eftir dobblinum, aftan á at tær eru komnar niður á 32,40. So fáa vit tummilin upp her niðri frá fyriskiparanum, og vit siga bara, koyra hett. Fyriskiparin klárur, eg síggi annan finalistin á gólvinum her, og hon sær øgiliga glað út. Vit fáa eitt sindur øðrvísi dyst, enn vit hava sæð hjá monnum, vænti eg, men eg ivist onga løtu í, at tær eru øgiliga spentar báðar tvær, og vit fáa at síggja. Eg sá, at Edna hevði higartil í kappingini bæði tað besta settið, sum er 22 pílar hjá kvinnum, og eg haldi, hon hevði eina útgang upp á 80. Tá vit eru í hasum tølunum, tá verður tað roknað sum gott hjá kvinnunum. Hvis tær koma undir 25 pílar, so hava tær heilt góð sett, meðan menninir vilja sleppa niður á 15, 14 pílar, áðrenn teir snakka. Kvinnurnar liggja vanliga oman fyri 30 pílar, og eitt sett upp á 22 pílar, Ednu, tað er øgiliga gott, og tað er øgiliga sjáldan, at vit síggja kvinnurnar hava útgangir, sum eru oman fyri 60. Edna fekk so 80 fyrr í dag, sá eg, so Edna er kanska í form í dag, og tí hon kom í finaluna. Sostatt er lagt upp til eina spennandi finalu, og nú er Kristian farin í holt á scenuni, og vit eru sjálvandi spentir upp á tað. Minnist nú bara til, at aftan á hesa kvinnufinaluna, so er sjálvandi eisini ein spennandi singlefinala hjá monnum á skránni. Vit fara at seta yvir á pallin. Nú fara vit at taka ímóti finalistum. Úr Havnar Dartfelag. Hon kom inn fyri avboð. Hon var ikki eingong sitandi millum átta bestu. Nú er hon í finaluni. Takið væl ímóti Maj-Britt Kvíthamar! Maj-Britt, sum heilt óvæntað er komin heilt í finaluna. Hon hevur verið í onkrari finalu fyrr í kappingum, veit eg, tað hevur hon. Hon spælir heldur ikki altíð við, men hon kann spæla rímiliga væl, men hon hevði nokk ikki væntað staðið her í dag. Úr Team Sandoy. Hon var sitandi nummar 4, áðrenn. Men er tað so talan um ein stóran stórfavoritt her? Edna, Eddie Ja, tað vil eg siga, at Edna er vanari við at standa í eini finalu enn Maj-Britt er, og Edna spælir ofta væl, hvis man sær tað út frá sjónarmiðnum, at tað er ein kvinnudystur, so eg hevði hildið, at Edna var favorittur í dag, um hon er stór favorittur, tað veit eg ikki ordiliga. Eg hoyri, at teir siga nú undir her, at skermurin sigur, at Edna byrjar dystin, men tað verður altso Maj-Britt, sum byrjar, og tær leggja út beinan vegin, sær tað út til. Vit kunnu síggja her í mun til hjá monnum, at pílar enda nokk so langt við síðuna av tjúgutalinum viðhvørt. Tað er bara so, kvinnur kasta ikki líka trygt eftir tjúgutalinum, sum menninir gera. Men vit fáa síggja, vit fáa síggja, hvat tær gera. Fáa tær líka nakrar upphitingarpílar, áðrenn finalan sjálv fer í gongd? Eg veit ikki, um tær eru farnar í gongd. Tað eru tær nokk ikki. Nei. Tær fáa nokk eisini tær upphitingarpílarnar, sum menninir fáa, tað giti eg. Standardurin haldi eg er, hvussu er í útlondum, at tú fært minst seks pílar, tað hevur tú rætt til at kasta, áðrenn tú fert í gongd við dystin. Men tað sær út til, at tær fara í gongd nú. Vit snakkaðu um kastistílin, Johan. Vit síggja aftur, at Maj-Britt heldur pílinum øgiliga høgt í mun til, vit síggja nakran av monnum gera. Er tað nakað við, at tað er minni eisini? Tað kann tað gera. Maj-Britt er ikki long, og tað kann hava nakað við tað at gera. Edna kastar meira upp á tann mátan, sum menninir gera. Vit síggja Edna byrja sítt kast heilt aftur við økslina. Hon vil slett ikki pílin framman fyri so at taka hann aftur og kasta hann. So stílarnir eru so ræðuliga ymiskir. 45. Kvinnur spæla so best av sjey í finaluni og ikki best av níggju, sum menninir gera. Og tað er fyrst og fremst ein tíðarspurningur við tað, at tað er verri at rokna út, hvussu langi dystirnir hjá teimum blíva, alt an uppá hvussu skjótt tær lukka settini. Sjey sett hjá teimum kann blíva drúgt, og níggju hevði kunnað blivið øgiliga drúgt. So vanliga spæla tær tvey sett færri enn menn allan vegin ígjøgnum, aftan á bólkaspæl. 32. Tú snakkar um sikt, Johan. Viss tú hyggur eftir kastinum hjá Ednu, so er tað so avgjørt ikki talan um, at hon siktar nakað, tí at pílurin liggur jú móti økslini, tá hon kann byrja at kasta. 92. Ja, og hon kastar rímiliga hart eisini. Hon kastar títt og í einum kasti, uttan at strekkja hondina fram fyrst í pílin. Eg kann ikki reypa av, at eg havi hugt so nógv eftir kvinnudart, hvørki í sjónvarpi ella útlondum, men her eru kvinnur, sum høvdu vunnið á okkara bestu monnum. Tað er tað, altso, spjaðingin her er eisini øgiliga stór. Men ein góðan dag høvdu fleiri av teimum góðu altjóða kvinnunum vunnið okkara menn. Ja, men tað ger jú heldur einki. Nei, tað ger einki. Men aftur her, spjaðingin er stór, og hon er kanska eisini stór í Føroyum bara, at vit vita ikki ordiliga, hvar vit hava tær. Men tær skora kanska ikki so høg tøl, tað tekur allíkavæl ikki so langa tíð hjá teimum at koma niður. Men tá tær so eru komnar niður, so risikera vit at síggja tað, sum eg snakkaði um, at tær brúka ræðuliga nógvar pílar afturat upp á at lukka settið, aftan á tær komnar niður á 40. Og vit síggja ofta, at tær enda við at mangla antin tvey ella fýra og kasta har niður. Vit øtaðust við ein tvær ferð, Johan, tá bæði pørini komu niður á átta. Tá vit síggja vanliga ikki, at menninir fara niður um 20 og 16. Tað er munur. Og Vit síggja kanska heldur ikki kvinnurnar í sama máta skifta runt á skivuni fyri at spæla seg niður ein dobbul, fyrr enn tær koma heilt niður. Men menninir, tá teir mangla 140 og 69 sum er, so eru teir longu begyntir at hugsa, hvar skal eg fara á skivuni fyri at fáa tann dobbulin, eg vil hava eftir. 37. Maj-Britt manglar 112. Men eg ímyndi mær, at hæddin hevur ein vissan týdning. Tað hevur hon nokk, serliga hjá Maj-Britt, sum ikki er serliga lang. Tað vísti seg, at hon fekk trippul 18 her og manglaði bara 38, og hon kundi havt lukkað 112 her, hvis hon var lítið sindur kaldari. Eg rokni við, at hæddin spælir inn eisini, ja. Tað kann hjá summum gera, at tey velja doblar, sum eru lágt á skivuni, í staðin fyri 40, sum er tað vanliga. Hon er á leið, hon er á leið, men tað krevur, at hann fer í, fyri at tú skal vinna. Og ikki tí, nú er Eydna fær trippul 20 her, so hon er 16 eftir. Og brast hon. Nú fekk hon for nógv við at fáa trippul 4 her. Tað er ikki gott, at tú manglar 76. So hevur tú faktiskt spilt allar fýra, allar tríggjar pílarnar burtur. Men nú standa vit í tí støðuni, sum vit hava tosað um fleiri ferðir, at tað at lukka tykist at vera torførari hjá kvinnunum enn hjá monnum. Tað sær út til at vera torførari hjá kvinnunum. Tað er tann torføri parturin í dart. Og tú mást, nú fær hon aftur trippul 20 her og manglar 76. Tað er dobbulin, sum tað stendur uppá. Nú rakti hon so 8, so manglar 8. Tað gevur henni ein betri chance. Men í dart í heila tikið er tað at fáa doblarnar, tað trupult. Og tí gera nógv tann feilin, at tey venja ikki tað at raka doblarnar. Tey blíva við at kasta eftir 20 til venjing. 20 kann ein og hvør raka, ja, nú og tá, men at raka teir doblarnar, tú skalt hava, tá tú skalt hava teir, tað er tað, sum tú eigur at venja javnan. Og tað hevur so stóran týdning at fáa tað. Og venur tú ikki tað, so rakar tú tað ikki. Eingin skor, Eydna manglar 8. Eingin skor. Tú sært nú, at tær blíva við og við at kasta, tí tær raka ikki, tær koyra fyrsta píl eitt annað tal og missa pílarnar, altso, tær kasta slett ikki píl tvey og trý. Eingin skor. Eydna manglar 8. Tætt við, má man siga. Men tær eru sera nær hjá Eydnu, men hon fær hann ikki. Nú er hon enntá niðri á dupult 1 og sleppur ikki longur niður. Nei. Eingin skor. Eydna manglar 2. Og tað er aftur her, hesir her millimetrarnir, vit hava tosað um í løpið av degnum í dag, teir hava ongantíð sæð so stórir út sum hann er, Nei. Ja. Tað er nemliga tað. Tann vansin, tá tú ert komin niður á dupult 1, er, at tú hevur ikki ráð at koyra nakran píl innanfyri heldur. Tú sleppur ikki aftur, viss tú rakar innanfyri. Tú kanst ikki fara víðari til ein annan dupult, tú kanst bara raka dupult 1. Maj-Britt skal so hava dupult 6, fær dupult 10 og fingið for nógv, missir hinar báðar pílarnar til einkis. Eydna er nær, men tað er ikki nokk. Og so fekk veggurin sín fyrsta píl í dag eisini. Fór hasin heilt uttanfyri, tann eini fór, kanska er dupult 3 nakað, sum passar Maj-Britt betur. Hann liggur lægri á skivuni. Hon er nær øgiliga ofta, men hasin her 3, 4 millimetrar, hann er altso for nógv í sín. Her var Maj-Britt. Maj-Britt er á odda. Ja. Tað tók sína tíð, men hon fekk hann, og hatta er tað, sum vanar við. Og hatta er akkurát sum tú sigur, tað gongur skjótt niður til 50. Ja, tað gongur ikki nógv seinni hjá monnunum, og tær eru so vanar við at vera í hesi støðuni. Vit sum hyggja eftir og ikki standa og hyggja eftir teimum dagligt, vit halda, at tað tekur øgiliga langa tíð og alt, og tað kastar nógv við síðuna av. Tær eru vanar við hatta. Tað betýðir heldur ikki líka nógv at tapa eitt sett hjá teimum, tí tær eru ikki vanar við, at onnur lukkar, meðan hin manglar nógv. Tær eru vanar við at báðar standa og kasta eftir doblinum hvørt einasta sett. Tí spælir tað ikki líka nógv inn mentalt, at tú hevur lorkað eitt sett burtur ella okkurt sovorðið, tí tað hendir næstan ikki hjá teimum. Tær eru vanar við, at báðar sleppa at kasta ofta eftir doblinum, áðrenn onnur raka. Tí blívur tað eitt annað spæl í høvdinum á teimum. Annars hevur Edna, hetta er fjórði ella fimti trippul 20, hon fær. Edna sær út til at raka trippul 20 rættiliga ofta, ja. Ja. Hon manglar 76 í áðni og rakar hann báðar ferðir við fyrsta píl, og til tað hon fer eftir tí, so manglar hon dupult 8, so tær eru á leið hjá henni, men hon skal lukka settið, hon fær aftur trippul har, hon skal lukka settið. Og tað nyttar ikki bara at raka handan, viss tú ikki eisini lukkar. Nei. Vit høvdu ein danskara, sum var við í einari kapping hjá okkum fyri nøkrum árum síðani, og hann hevur verið, spælt nógvar kappingar úti í verðini. Hann helt so ein fyrilestur eisini um tær mentalu fyrireikingarnar og hvussu tú skalt venja fyri at blíva ein góður spælari. Og hann segði tað, at tú skuldi føra eina loggbók yvir, hvat tú vandi hvørja ferð. Og fanst tú út av, at vit, á, 180 fyri fyrstu ferð í dag, Maj-Britt. Hatta var nú nakað heilt, heilt serligt, at ein kvinna skuldi fáa tann fyrsta 180. So er tað champagne, mann. Hatta hendir altso ikki hvørja kapping, at kvinna klárar 180. Og hon er, og sær eisini ovurfegin út. Maj-Britt er nøgd fyri tað, at tú sært, hann kemur ikki yvir aftur. Tað er ikki eingong sikkurt, at Maj-Britt nakrantíð hevur fingið 180 fyrr í heila tikið í eini kapping. Og at vit skuldu uppliva tað nú, og tað er hvørki nakað forútsæð. Vit hava sæð seks mannfólkadystir við ongum 180, og nú kom tað fyrsta frá eini kvinnu, og tað høvdu vit ikki roknað við. Hatta var, vit hava havt tvær stórar løtur, poetiskar løtur, 180 og 154, tá Jan McIntosh lukkaði tað. Uttan iva líka stórt fyri Maj-Britt at fáa hatta, sum Jan lukkaði 154. Ja, tað má man siga. Hatta var, ja, tað var óvant, tað vil eg siga. Men fyri at venda aftur til venjing og dart, so hann snakkar jú um, hesin danskarin, at tú skuldi føra eina loggbók yvir, hvat tú vandi. Tí viss tað ikki gekk, sum tú ætlaði, so kundi tú fara at hyggja í har. Havi eg nú trænað tey tingini, sum ikki riggaðu í dag? Fekk eg ikki nokk av trippul 20, tí eg kom aftur í hvørt sett, ja, men so far og finn tað, er tað tað, eg skal brúka fyri at trena, ella førdi í øll settini, men rakti ikki doblarnar. Hygg, og hvat havi eg trænað hesar her vikurnar og puntur? Havi eg kastað nokk eftir dobbul í venjing til at kunna forlanga at raka teir? Ven teg niðurspølini, ven teg talkombinatiónina í høvdinum, so tú ikki skalt steðga á at rokna. Hann segði, at tað hevði heilt stóran týdning, jú hægri støði tú komst á, jú smærri blíva marginalarnir millum spælarar, og hvat avgerandi dyst. So, altso, jú, dart er ein ítróttur, og nú ert tú inni í petitessum, ja, altso, tí, ella inni á tí, at dart er ein ítróttur, sum eisini krevur, at tú venur, fyri at kunna vinna, tá tú ert komin upp á eitt vist støði, og fyri at kunna vinna í dag, ella enda uppi á pallinum her og sleppa í sjónvarpið, so skalt tú altso venja, og tú skalt venja tey røttu tingini. Tí annars kemur tú ikki so langt sum hetta. Einki skor. Maj-Britt manglar 80. Tá skulu vit síggja Maj-Britt í eini høgari lukking eisini, nú hon hevur fingið 180. Hon er kanska ikki ordiliga komin yvir tað, at hon fekk 180. Tað er for langur vegur frá eitt og so til 180. Ja, tað er langur vegur. Trý. Ja. Edna skal hava dupult 13, og hon er sikkurt líka við fleiri ferðir, akkurát sum hon var í áðni. Hon kastar kanska nakað títt til at kunna raka. Ja, tað sær so út. Ja, hon virkar sum hon ikki klárar at slappa av ordiliga og fokusera upp á, hvat tað er, hon skal gera. 13 er helst ikki nakað gott tal at vera endaður á. Tað krevur jú, at hon fyrst rakar eitt ólíka tal, sum er rundt 13, skal brúka ein píl, áðrenn hon sleppur at prøva eftir einum dobli. 43. Edna manglar 13. Nú stendur hon og ivast í, hvar hon skal fara eftir 13. Einki skor. Maj-Britt manglar 34. Kann fara eftir fimm og manglar átta, hon kann fara eftir níggju og manglar fýra, tað er nokk tað, hon ger, men hon rakar 12, og so eru tríggir pílar farnir. Einki skor, Eydna manglar 13. Hon fær ikki hatta her talið, sum skal geva henni ein dobbul. Og vit standa í somu støðu, sum gjørdu í fyrsta settinum. Ja. Maj-Britt hevur tann fyrimun, at hon kann kasta eftir ein dobbul, hon stendur, hon kemur nú niður á 32, so er hon uppaftur betri støðu. So eg vil siga, at Maj-Britt hevur takið akkurát nú, tí Eydna skal stríðast við at fáa hatta ólukkatalið, áðrenn hon sleppur at kasta eftir ein dobbul. Tað gongur ikki serliga væl. Tað tykist at nerva eitt sindur, men eitt ella annað stað virkar hon mær ókonsentrerað, tá hon kastar. Kastar for tunt, forserar tað eitt sindur. Ja. Eingin skor, Eydna manglar 13. Eingin skor. Hon blívur við at raka eitt tal, sum er hægri enn 13. Hon spillir nógvar pílar burtur her. Maj-Britt er á leiðini. Skal so hava dupult átta, sum er beint uppiyvir. Eydna manglar 13. Nú fekk hon hatta fimmtal, so nú er dupult fýra. Kastar hon uttanliga fyri. Nei, so legði hon tað allíkavæl. Aftur á 13. Nú fekk hon dupult 16, men nú er tað for nógv. Eingin skor. Eydna manglar 16. Her var hann. 2-0 til Maj-Britt. Hetta vil eg siga er rættiliga óvæntað. Ja, men vit hava jú verið vitni til fleiri yvirraskilsir í dag. Vit hava næstan bara havt tað. Eg vil siga, tað einasta ordiliga, sum man kundi forútsíggja, var, at Jan og Uni vunnu so finaluna í dobbul, og tað var bara líka upp á hangandi hár, so tað er ringt at siga nakað framundan, hvat tað endar við her í dag. Tað er tað. Men tað vísir bara eisini, at tað er líka nógv mentalt spæl, sum tað er nakað annað. 98. Eydna hevur í spælinum niður alla tíðina munin á Maj-Britt, men tað er ikki nokk, tá hon ikki rakar hasa doblarnar til enda. 43. 66. Eydna fær ein trippul í øðrum hvørjum kasti, minst. Hon kundi í spælinum niður ímóti 40, næstan spælt við monnunum, men tað hjálpir ikki, tá hon ikki rakar doblarnar. Aftur nú. Aftur nú. Altso, Eydna spælir fínt niður til lukking, og so rakar hon ikki. Hon er kanska tann spælarin í finaluni, sum hevur verið tann mest konstanta á trippul 20. Tað er líka við, at hon er betri í trippul 20 enn fleiri av monnum, vit hava sæð her á pallinum í dag, ja. Men tað er ikki nokk, tá. Men hon er øgiliga resolutt, hon kastar handan vegin. Ja. So hon, altso, hatta her er innbygt í armin hjá henni, at hatta kastið situr, og tí skuldi Eydna fokusera nógv meira upp á at vant bara doblar. Enn at, tá skalt tú slett ikki spæla 501. Tá skalt tú velja tær, tað finnast heilt onnur spøl til at venja teg við, bæði sum tú kanst spæla móti øðrum, og tú kanst spæla móti tær sjálvum, og tú kanst økja niveauið, so hvørt sum tú byrjar at raka, so tað finnast nógv sum spøl, tað er tað sum Eydna skuldi gjørt, sum tú vant doblar og einki annað. Hon behøvist ikki at venja at kasta 20, tí tað rakar hon fínt. Ja. Tað kann hon staðfesta í øllum førum. Ja. Tað kann vera, hon ger tað, og tað er bara ikki givið nakað enn, men tað er tað, hon skal fokusera upp á. 37. 24, Eydna manglar 161. 39. 48. Eydna manglar 122. Spurningurin um vit fara at síggja somu trupulleikar aftur nú hjá Eydnu, ja, fer at koma inn í sluttfasuna. Tað er stórur spurningur. Kanska hon finnur út av at taka tað eitt sindur meira róligt og ikki kasta líka títt, tá hon skal, her vil hon hava ein reyðan bull, nú satsar hon stórt knappliga og fær grønan, hon er heilt nær við at avgera tað, seta upp ein reyðan bull, tað hevði verið rættiliga flott, men tað er kanska at yvirsatsa eitt sindur. Nú er tað spurningur um Eydna fer eftir níggjutalinum, vit mangla 16, ella hon tekur ein av teimum trúgvar niðri fyri at koma ein dobbul. Tað gjørdi hon, so hon tók trý og dobbul 11. Fær hon at lata. Maj-Britt kann sjálvandi lukka 71, men tað er ikki serliga sannlíkt, at hon ger tað. Men tað skal vera vælkomið, hvis tað er. Tað skal tað so avgjørt. Tað ber til. Og nú 18 er 53, 13 og 40. Tað fór hon so ikki. Nú roknar hon øgiligt. Tað er so mikið nógv, at tú mistir balansin. Eg haldi næstan, at tey roknaðu skeivt har, øll, men tey venda ikki aftur. Ja, hon ætlar sær nokk 32, eg haldi, onkur roknaði skeivt uppi á pallinum har fyri hana, og ætlar sær nokk 32. Hann var har. Hatta er øgiliga flott. Hatta er øgiliga flott. Hatta gjørdi hon skjótt. 3-0, Maj-Britt. Eg haldi, hetta er heilt gott klárað av henni, sum nokk ikki sjálv hevur roknað við at vera í hesi finaluni. Tað má eg siga. Og kom við upp á eitt avboð. Kom við upp á eitt avboð. Og var ikki seedað eingong. Einki. Hon hevur vunnið Jóhan Edvard, hon hevur vunnið Jóhan, og nú er hon í finaluni, og tað sær út til, at hon bara lukkar øll settini framman fyri nøsini. Men tað er so enn ein staðfesting av tí, sum vit hava longu sagt fleiri ferð, Jens Albert, at damurnar hava ein trupulleika við at lukka tað, og, ja, og tann, sum er fríari til at lukka, vinnur dystin. Ja, hon vinnur dystirnar. Tað er einki at snakka um. Og tað eigur at vera teirra fokuspunkt at blíva betri til tað. Nú er Maj-Britt so eisini farin at raka trippul 20 nakrar ferðir, og tað gevur henni bara uppaftur størri kjans til at vinna dystin 4-0. 55. Ja, men altso, miðaltølini eru ok. Tey eru á leið, og tær koma ikki nógv seinni niður enn ein sovorðin hálvvánaligur dystur hjá monnum tíðliga í kappingini, og vit síggja fleiri dystir hjá monnum, sum ganga næstan líka seint niður eftir sum hetta, og tað er lukkingin, sum avger dystirnar hjá teimum. 34. Nú fær hon nógv burtur úr hasum kastinum, sjálvt um allir pílarnir kanska skjóta har, sum Nú veit eg ikki, hvar hann ætlaði at spæla hann. Nei, tað vita vit ikki. Tann trippul 19 var nokk ein trippul 19. Hesin her dubbul 17 veit eg ikki, hvar hann kom frá. 11. Tað vísir seg sum um at Maj-Britt, hetta wildcard, hevur Nú trýr hon upp á tað. Nú trýr hon upp á, at hon kann vinna dystin. Og nú skal Eydna hála fleiri ess upp úr reyvalummanum fyri at vinna henda dystin. Vit kunnu øll rokna okkum fram til, at Eydna hevur brúk fyri fleiri pílum at lukka við, sum so gevur Maj-Britt nakrar eyka møguleikar. Ja, nemliga. Og hon tekur tær. 42. Eydna rakar framvegis hasar trippul 20-arnar av, altso, sum hon skal hava, men tað er ikki nokk, tá hon slukkar restina. 26, Eydna manglar 166. Teoretiskt ber tað til at lukka henda niður hjá Eydnu, men Nei, ikki 166. Og tað ger tað ikki. Nei, 167 ber til, og 164 ber til, men ikki 166. Tað skal vera ein kombinatión, sum gevur tær ein dobbul eftir. So akkurát ta ferðina eg skuldi spæla klókur upp á dart. So kiksaði tað, Tróndur. So situr for leingi. Ja. Men eg ætli mær at siga, teoretiskt ber tað ikki til. Ja. 30. Maj-Britt manglar begynna teir at nærkast. Nú er tað spurningurin, um teir fáa pílarnar at sita skjótt, ella tað tekur langa tíð aftur. 40. Eydna manglar 103. 22. Maj-Britt manglar 78. Tað kann Maj-Britt lukka uttan at fáa ein trippul. Hon skal hava 18 og 20 og dupult 20. Hvis hon er nøkulunda sikkur í tølunum, so sleppur hon at prøva nú til at avgera dystin. Hon hyggur á skrivaran. Ja, og hon manglar dupult 20, so hevur hon vunnið finaluna. So spurningurin. Ja. Nei, her bleiv hon kanska nakað spent, og hasi fór langt upp um skivuna. Men tað, sum stendur eftir, er, at hon skal framvegis bara raka dupult 20. Ja. Nú hevur hon tríggjar pílar og Allarhelst fleiri afturat. Eg veit ikki, Eydna er her niðri nú, men hvis nú brast hon, nei? 67, ok, eg trúgvi, hon var, ok. 67. Men 40 til Maj-Britt, so hevur hon vunnið dystin. Teir eru nær við. Nå, so er tað dupult 7. Ja. Nú kanska Eydna fær ein, sum situr har niðri á skivuni. Hon hevur ikki fingið hinar sum er, nei, hon brestur aftur. Hon fær for nógv. Kastar næstan ongantíð allar tríggjar pílarnar. Kastar meistaraheitið her. Teir eru tættir. Nú fór hon so, nú bleiv hon nakað spent og fór langt inn í hasum píli. Tað er eitt sindur keðiligt, tá man er nær við annars. Eydna kastar framvegis for skjótt altíð. Hon kastar for skjótt til, at hon klárar hatta her. Og nú fer hon í níggjutalið, sum er tað vanliga, fer eftir 25, og eg haldi, klókari at fara niður í 17 og 3, sum er eitt breitt her øki. So fekk hon eitt sjeytal. Ja, so skal hon hava eitt trítal og dupult tvey, og tað klárar hon heldur ikki. Hon sløsar for nógvar pílar vekk her. Tað er ikki at snakka um. Fimm, ja. So er tað dupult 10. Tað er ikki nakar óvanligur dupult at raka. Hon er á leiðini beinan vegin. Og langt inn um. Eydna skal brúka tveir pílar her. Ja, Eydna skal hava eitt trítal, tað hevur hon so fingið, og so ein dupult tvey kanska. Og heldur ikki, nú er hon aftur enda dupult eitt, sum hon gjørdi í áðni. Nú enda vit kanska, at báðar skulu kasta dupult eitt í hesum settinum. Tað hava vit ikki sæð áðrenn, men tað er ikki so vanligt hjá teimum, at báðar standa og kasta dupult. Tað er kanska tann dupultin, tær eru mest vanar við at kasta eftir. Tær eru ikki nær hjá Eydnu. Tær eru for langt vekk og hóttir ikki Maj-Britt í tann gongd. Hon nærkast. Nei, nú endar hon á fimm, og so skal hon aftur hava tað ólíka talið fyrst. Hetta blívur eitt sindur langdrigið. Hon fer eftir trý, fer so eisini at kasta dupult eitt. Ná, men vit kunnu øll fáa sólokk nú, tí at vit fingu ein 180 frá Maj-Britt. Ja, vit hava fingið tann einasta í dag frá henni. Ja. Tað høvdu vit ikki spátt upp á forhond, altíð. Her var hon nær við at avgera dystin, men tað gongur ikki, tað gongur ikki ordiliga, sum tær vilja hava tað. Eydna er ikki eingong nær við at taka hetta settið. Tað haldi eg, vit mugu staðfesta. Eg vænti, tað verður Maj-Britt, sum fer við til fyrra ella seinna. Nú lukkaði Eydna. Tað vil siga, nú fáa vit eitt sett afturat. 3-1. Ja. 45. 23. 25. Nú eru skorurnar øgiliga lágar í hesum settinum. Eydna rakar so ein trippul av og á. 76. Vit enda sikkurt í somu støðu, báðar standa og kasta í dobblinum aftur í hesum settinum, og so er tað bara tann, sum er kaldari til enda. 31. 26. 43. 60. Tað gongur ikki ordiliga, sum tær ætla. Sjey. Tað er líka við, at tær hava sligið seg til tols við, at hetta skal lukkast, og hvussu vit koma niður, hevur ongan týdning. 27. Onkuntíð loysir tað seg at skifta taktikk. 57. 43. Maj-Britt er farin at kasta meira eftir 19, og tað loysir seg næstan hjá henni. Hon rakar eitt sindur frægari her akkurát nú. Nú er spurningurin, um hon eisini klárar at lukka settið, tá hon kemur har til. 30, Maj-Britt manglar 167. Í mun til Jani, Tróndur, 167 ber til at lukka. Ja. Men, ja, tað skuldi undra meg almikið, hvis tær gera tað her. Ja, so verður tað noterað í Tað verður noterað í søgubøkurnar. Tað verður tað. Men tað sær út til, tær kasta bara okkurt nú, og so satsa tær upp á at lukka fyrr enn hin, altso. Eydna sær ikki serliga fokuserað út, tað má eg siga. Fara pílar, sum burdu farið í eitt vanligt tal uttanfyri, so tá er fokus ikki heilt har. Nei, og tað undrar meg kanska eitt sindur, at vit hava finaluna um meistaraheitið, og at fokus kann fara so langt. Ja, tað sær út til at fara nokk so langt vekk, men altso, Ikki tí, Eydna rakar sín trippul 20. Eydna rakar sín trippul 20 av og á, men tað er ikki nokk. Dugi eg eitt sindur illa at seta meg inn í støðuna hjá teimum, tí at tær eru í hesari støðuni hvørja kapping, at tær brúka nógvar pílar at lukka, so eg veit ikki, hvørja ávirkan tað hevur á tað. Hvis eg sjálvur var í hesari støðuni, at eg skuldi brúkt so nógvar pílar at lukka upp á í mun til at koma niður, so hevði eg verið øgiliga irriteraður á meg sjálvan, men eg veit ikki, um tær hava tað upp á sama máta. Eydna fær sínar triplar, og tað telur niður eftir, men so er tað tað, sum avger alt, tað er, um hon rakar dupulin ella ikki. Sær kanska eisini á Maj-Britt, har hon roknar øgiliga niður eftir, hvat er, hon skal hava. Hon er ikki so trygg í, at tað er innbygt, hvørji tøl hon skal kasta eftir. 25. Eydna manglar 35. Nú standa teir so báðar á 32, og tað er duplar, sum teir skuldu kunna raka nøkulunda væl. Maj-Britt sær út til at vera nær við beinan vegin, og nú fór hon í sjey. Tað var í legg beinan veg, hetta flóðið her. Endar á 11. Tað kundi verið, at Eydna fer avstað við hesum settinum eisini. Ja, tað er altso dobbult 16, ja. Ja, tað var dobbult 16, nú er hon 24. Hann er innanfyri, hasin her, ja, hasin er 12, so skal hann hava dobbult seks. Hasin var nær við, haldi eg, hasin síðsti pílurin. Nú er Maj-Britt aftur har, at hon skal hava eitt ólukka tal fyrst, áðrenn hon sleppur at kasta eitt dobbul. Og tað kann taka sína tíð, áðrenn tær fáa tað. Kanska Eydna fær dobbul seks. Nei, ikki ordiliga. Men so fingu vit hetta trítalið, hon hevur roynt eftir. So dobbul fýra, so er hon meistari. Nei, so hendir tað her, at man rakar eitt annað tal, sum er størri, og leggur sær tann fyrra pílin, og man begynnar umaftur frá 11. Men hvat nú, um man bara kastar báðar við síðuna av? Tað kanst tú gera við vilja. Viss tú skalt regulert kasta teir, men altso, at tú kastar teir við vilja við síðuna, tað kann eingin siga nakað um. Nei. Tú kanst ikki bara blaka teir undir hon setur í gólvinum nokk so. Tú skalt kasta pílarnar, men tú kanst gott kasta teir so uttan at tú ert sikkur uppá. Her lukkar hon. 4-1 til Maj-Britt. Vit hava ein føroyameistara í kvinnudobbul. Í kvinnudart. Maj-Britt Kvítahamar. Wildcard. Eitt ordans wildcard sum fór avstað í FM, vil eg siga. Tað er ikki sitað. Hon átti slett ikki at koma við. Viss vit ikki fingu eitt avboð frá tí spælaranum, sum liggur nummar trý, so hevði Maj-Britt slett ikki verið við her í dag. Og vit skuldu hava átta spælarar við. Maj-Britt var tann, sum lá næst í køini, og hon fór avstað við FM-heitið. Sostatt, sostatt kunnu vit ynskja Maj-Britt Kvítahamar hjartaliga til lukku. Her síggja vit fjeppar við maskum. Ja, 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 ja. Nú begynnar tað at líkjast internationalum standardum her. Men hon er sostatt føroyameistari, og hatta spælið tók beint yvir ein tíma. Hatta, eg hugdi ikki eftir klokkuni. Nú hava vit 50 minuttir til báturin siglir. Eg veit ikki, um vit skulu hopa upp á ein 5-0 í finaluni hjá monnum. Vit skulu gjarna í gongd nú fyri at Eg haldi tað, at vit sleppa í gongd rættiliga skjótt. Hans Eivind er vist farin at røra upp á seg niðurundir, og Jón stendur og hitar upp, síggi eg her í vindeyganum. Jan er kanska móður í arminum og hitar ikki so nógv upp, eg veit ikki ordiliga. Men vit skulu hava menn í gongd. Vit hava ein bát sum siglir, og her Nógv fólk skal við. Nógv fólk skal við. Fleiri verða nokk verandi, sum fleiri eru komin í gjárkvøldið og yvirnátta her og halda vikuskifti í Suðuroy, hava røtur og summarhús í Húsavík og annað, men tað er ikki øll sum eru so heppin sum tað, Jens Albert. Øll eru ikki so heppin sum tað, so vit ætla at sleppa okkum við bátinum um 50 minuttir, tey flestu rokni eg við, og nú fáa vit at síggja, um vit enda í einum níggju settara, ella vit enda við einum meira skjótum dysti. Tað veit eg ikki ordiliga, hvat vit klára. Nei, men vit gleða okkum øll fyri at koma í gongd. Vit kunnu bara staðfesta tað, at Maj-Britt Kvítahamar, hon fór avstað við meistaraheitinum hjá kvinnum, og tað var eitt sindur ambivalent, man situr, tú veit, tað koma væl niður, fáa ein 180-ara, ja, sum tað fyrsta og einasta í dag. Einasta. Men tá tað er so sagt, so kann man siga, at tað var kanska eitt sindur tilvildarligt, tað sum hendi. Vit vóru ikki, eg veit ikki, um tað var so tilvildarligt, men vit siga, vit vóru ikki so ræðuliga uppgiraðir og spentir uppá, at nú verður tað, at tað lukkar, tí man veit ikki, um tað verður fyrsta píl ella 20. píl, so tað er eitt sindur øðrvísi at sita her og snakka um teir dystirnar, og tað er nokk eisini eitt sindur øðrvísi at sita niðri í salinum og hyggja eftir tí, og eisini øðrvísi hjá teimum at sita at spæla, tí at tær forvænta ikki, at teir fyrstu tríggir pílarnir avgera sett. Tað gera menninir, viss teir standa á 40 ella 32. Tá tú hevur tríggjar pílar til tað, so forvæntar tú at klára at avgera sett. Tað er ein rættiliga stórur munur. Vit síggja annars nú yviri í síðuhøllini, at teir kasta um hvør byrjar, og Jón hevur akkurát kastað sín píl. Ja, tað gera teir her yviri. Vit síggja í ryggin á teimum, í kameravinklinum vit hava her. Ja, og Jan kastar nú, og so verður tað, er øgiliga tætt í øllum førum. Ja, vit fáa nokk ein dyst har báðir raka væl. Tað hevði eg hildið. Men eg veit ikki, hvat eg skal siga um dystin annars. Nei, vit hava øll fingið tummil upp frá fyriskiparanum niðri, og teir fara skjótt av, og teir hava sjálvandi ásannað eisini, at fólk skulu havna aftur. Ja. Tað er altso finalan í single hjá monnum, skal spælast Jón Johannesen og Jan McIntosh, ávikavist úr Vága Dartfelag og Havnar Dartfelag. Jón sær út til at vera øgiliga uppsettur nú. Nú er hann ordiliga komin í gir, sær tað út til, og tá kann hann raka heilt ólukksáliga væl viðhvørt. Úr Havnar Dartfelag, fyri triðju ferð í dag, sendir Jan Jakob McIntosh! Tað sum spælir mest inn hjá Jan, rokni eg við, um hann er móður ella hann er uppsettur. Hvørgin av teimum hevur so verið føroyameistari fyrr. Eg haldi heldur ikki, nakar av teimum hevur verið í finalu í føroyameisterskapi fyrr, so hetta er nýggj støða, teir eru í. Báðir hava nokk hopað at koma at standa á hesum pallinum í kvøld, men eg veit ikki, hvussu nógv teir hava torað at vænta tað. Vit fáa at síggja. Vit fáa at síggja. Og áskoðarar, so gera okkum klárar til síðstu finalu í dag. Lat okkum so hoyra tykkum, meðan vit spæla. Kom! Men vit kunnu síggja nøkur sett nú, sum taka lítla og onga tíð, vænti eg, tí at teir virka at vera fokuseraðir, og teir kunnu spæla øgiliga skjótt, viss teir raka formin. Vit spæla besta níggju, so tað er fyrstu fimm. So er tað tey obligatorisku upphitingarskotini. Ja. Tey verða nokk ikki so nógv. Teir hava staðið og hitað upp í síðuna av, ja, vit sæð, og nú hava báðir prøvað staðið á pallinum og spælt Jan hetta fleiri ferðir, so tað verður nokk ikki so leingi, áðrenn hesir báðir finna rytmuna, tað rokni eg ikki við. Og so tað kemur út. Jan byrjar. Jóhannes. 140. Vit síggja tað, at teir leggja hart út beinanvegin. Jón er ein sovorðin spælari, at tað hevur ræðuliga nógv at siga fyri hann, hvussu hann byrjar ein dyst. Hatta kann gera tað, at Jón spælir knasandi gott allan dystin, tað at hann byrjar so væl sum hatta. Serliga tá hann hevur havt so nógvar trupulleikar við at enda í fimm alla tíðina. Hatta kann vera nokk til, at Jón kemur í hasa her sonuna, vit snakka um, Jón, at hann bara koyrir eftir gjøgnum, altso. Og rakar alla tíðina 20-talið, so eg vænti ikki, hetta verður ein drúgvur dystur, tað vænti eg ikki. Ikki í minuttum, hann kann gott vera drúgvur í settum. Ja. Men hesir menninir koma at raka so mikið væl, vænti eg, at settini verða ikki so forferdiliga drúgv. 42. Síggja aftur, Jón er skjótur at skifta, tá tað ikki riggar sum hann vil. Jan fær hasar triplarnar, sum vit hava sæð hann fingið allan dag. Og hesir menninir lukka so mikið væl, at tað verður tætt, vænti eg. Jón kastar øgiliga títt ímóti Jan. Tað ger hann, tað behøvist ikki nakran týdning. Viss hann hevur fingið kastið at sita har sum hann vil hava tað, so kann hann kasta títt og raka allíkavæl. Ja, her virkar Jan kanska meir avbalanseraður og róligur. Jan koyrir í einum føstum tempo alla tíðina, ja, og líka mikið um hann manglar 500 ella hann manglar 300, altíð, men Jón, tá Jón kastar títt sum hann er, nú kenni eg hann so mikið væl, tá er hann øgiliga uppsettur upp á at vinna hetta dystin. Og so hetta settið er hálvan triðja minutt gamalt, og ja, tað kann lukkast. Hesi settini behøvast ikki at taka meira enn tríggjar minuttir í part, nei, viss menninir eru uppsettir og raka. Jón manglar 72. Her var hann líka við. Her var hann 2 millimetrar frá at taka fyrsta sett. Jón er ordiliga uppsettur, tá hann kastar so títt sum hann ger nú. Jan kann so lukka settið her nú og gera næstan tað, hann gjørdi í áðni. Tað riggaði sum ikki hasa ferð. Men Jón veit tað, Jan skorar so mikið nógv her, at hann skal lukka tað nú. Jan hevur seks eftir. Innan fyri seks pílar er settið avgjørt. Ja, tað er tað. Hasin fyrsti er øgiliga nær við, men tað er ikki nokk. Og hasin var eisini nær við, men tað er heldur ikki nokk, so nú fer Jan sikkurt avstað við tí dupult. Tað fór hann. Tað gjørdi hann. Tað fór hann. Her verður tað so, at vænti eg, at tú hevur ikki ráð at brenna tríggjar pílar. Men altso, út frá tí sum vit hava sæð á pallinum her, og kanska her, so hevur Jan kanska verið tann mest stabili spælarin í dag. Jan er tann spælarin, sum hevur klárað bæði at skora nógv og at lukka væl, ja. Kanska serliga tað at lukka her, hann verið, Ja. Outstanding. Ja. Og Jón, hann kemur at ira seg um at tað er, at hann spældi av í hetta fyrsta settið. Hann byrjaði settið, hann førdi settið, og hann tapti tað allíkavæl. Men allíkavæl mannar hann seg upp her fyri 140 beinanvegin. Jón er nokk nemmari at lesa av, um hann trýr upp á tað ella ikki trýr upp á tað, í mun til Jan, sum er meira róligur, meira sama tempo, sama ansiktsúttrykk. So Jón, hann skiftir úttrykk, hann er stadigvekk uppgiraður. Tað síggja vit, hann fær trippul aftan á trippul. Vit kunnu gott enda við at síggja sett nú, sum koma 15 pílar og undir, tað rokni eg við, vit kunnu. Ja, har vit hava liðið um hvat, 20, vit hava 22 pílar? Liðið her uppi, oman fyri 20, ja, øll settini í hálvfinaluni og doppulfinaluni. Eg veit ikki. Og er tað undir miðal, ella hvat? Vit síggja vanliga fleiri sett undir 18 pílar, tá vit koma til teir síðstu dystirnar í kapping. Tað hava vit so ikki gjørt í dag, men eg trúgvi væl, at her í finaluni koma vit at síggja nøkur sett. Jón hevur brúkt níggju pílar, hann er komin langt forbi helvtina longu, og so tað ræður um at raka dopplarnar skjótt, so síggja vit nøkur góð sett. Jón manglar 189. Jón rakar tað, hann hevur hug, hann hevur brúkt 12 pílar, haldi eg. Og hann manglar eitt tal, sum ber væl til at lukka. Jan klárar so at halda pressið á honum og gera tað, at Jón følir eitt sindur betur, at hann er pressaður. Men hann fær trippul 20 fyrstu ferð. Og her hevði hann møguleikan at lukka við 14 pílum, men tað fór altso. Hann sleppur nokk aftur, men Men her er tað øgiliga tempo. Tað hevði verið flott at sæð, at hann lukkar við 14. Hygg nú, Jan, nú fer hann við tveimum reyðum bullum, nei. Reyðan bull, trippul 14, hevði givið honum 40 eftir. Jón skal ikki kiksa eina ferð afturat. Hann skal taka hetta settið nú. Tað gjørdi hann. Tað gjørdi hann. Øgiliga resoluttur. Tað betýðir nógv fyri hann. Eg síggi tað á Jón, at hann er ordiliga fokuseraður. Tað má hann vera fyri at vinna ein tættan dyst. Hann klárar seg ikki annars. Hann klárar ikki at koma við so góðum køstum uttan hann er fult fokuseraður. Tað er bara hansara stílur, tá hann spælir. Vit koma sum eitt sindur niður. Eg haldi, eg fekk tað til, at Jón brúkti 17 pílar hatta settið, og vit koma nokk at síggja okkurt, sum tað er uppaftur færri. Ja, tað rokni eg við. Tað krevur so, at tú, altso, tá tú fært 15 pílar, so hevur tú 100 í miðal per kast, inklusiv lukkingina. Tað vil siga, tú skalt raka ólukksáliga væl tað, tú ætlar tær at raka, fyri at koma har niður. Nú sóu vit 180 aftur. Oj! Sum lyn frá klárum himli. Ja, Jón er fokuseraður, Jón er har hann skal vera, og fylgir Jan við nú, so verða tað nøkur øgilig sett, vænti eg. Tað er øgiliga viktigt at fáa yvir 100 aftan á mótstøðumaðurin hevur fingið 180. Fær hann 180, og tú svarar aftur við ein 41 loksar, so ert tú, viss tú tapir sett. Men tað virkar sum um, at tú vart inni á tí, at Jón fær rakað næstan tað, sum hann hevur hug til í løtuni. Jón er so djúpt fokuseraður, at hann rakar næstan tað, hann ætlar sær. Og soleiðis er hann ein, eg veit ikki, Jan tvær ferðir 125 trekk, men hasir menninir eru í formi. Nú eru teir heitir, nú síggja teir ikki kameraini rundan um seg og fólkini allastaðni, og teir eru í fokus. Jan kann kanska lukka 161 nú. Hann er nær við, men hann er nokk trippul fimm, nær, so hann fær ikki prøvað. Jón er aftur á 38, sum hann gjørdi av í ein tvey sett, og Johan, kanska hann kemur her. 58, ja, tað er nú, ok. Ok, ja. Ja, so skal hann hava her, so er 40 eftir. Hann sleppur. Jan manglar 106, tað kann hann lukka. Eg vænti, at Jón sleppur aftur. Ja, lat okkum siga tað kanska for skjótt. Seks og dobbelt 20. Hann hevði kjansin, hann hevði kjansin at fara avstað við hesum settinum. Ja, manglar Jón 40, nú má hann lukka. Tað gjørdi hann. Jón er ekstremt fokuseraður. Men tað má Jón vera fyri at vinna sovorðnar dystir. Soleiðis er hann bara sum typa. Jú, men tað leggur mann eisini væl merki til. Hann vil gjarna hava tingini ganga skjótt fyri seg, og hann vil hava hægri tempo í enn Jan nokk vil. Møguliga brúkar Jan tað ímóti honum at royna at draga tempoið niður. Ja, tað fara vit kanska at síggja eisini. Ja, kann vera. Jón vil bara sleppa til aftur beinanvegin. Altso, hann hevði gjarna sloppið at kasta, so tá Jan hevur kastað ein píl. Nú síggja, nú fer hann yvir at fáa sær vatn og sovorðið ímillum fyri, líkasum at tíðin skal ganga meðan hann kastar. Hann er so uppsettur upp á at sleppa at kasta. Og Jón er eisini ein maður, sum verður ótrúliga glaður, hvis hann vinnur hetta føroyameistrarskapið í dag. Ná, eg trúði, hann fekk ein trippul har, tað gjørdi hann altso ikki. Nei, tað gjørdi hann ikki, men teir sita so mikið tætt sum jú, at tað er bara ein spurningur um millimetrar. Famøsu marginalarnir, ja, tað fara í, ella ikki fara í, og allíkavæl, tá tú veitst og sært sjálvur, at teir sita so tættir, so veitst tú eisini, at fyrr ella seinni fara teir í, og tú trýrt upp á tað hvørja ferð, og teir sita klos í hvønn annan hjá honum. 140 aftur har. Teir sita so perfekt hjá Jón nú, og hvis Jan ikki fær knekkað hann við onkrum høgum útgangi ella onkrum, so tekur Jón henda dystin. Hvis Jan begynnar at hanga við høvdinum, tað kann Jón bara liva upp á eisini. Jú meira 47 og 45 Jan fær, jú meira livnar Jón upp, tað rokni eg við. Men nú, tá hann hevur møguleikan at leggja sjey ímillum, so kollapsar tað. Ja. Nú, Jan kastar ringt. Ja. Jón hevur møguleika at svara aftur, tað gjørdi hann so ikki. Nei. Tað hevur tú kanska ráð til eina ferð, men tú blívur ikki við at ráð til. Jan fær 100 her, og so er hann, Jón aftanfyri aftur. Nú er hetta sett sum Jan hevur byrjað, og tí hevur hann næstan tríggjar pílar, men Jón fer niður í 19 og rakar har í staðin fyri. Tað er øgiliga viktigt at tú klárar at skifta og raka, tað betýðir eisini nógv. Jan manglar 171. Tað fær Jan so ikki lukkað, so vit fáa nakrar pílar afturat í hesum settinum. Jón kann lukka í sama útgangi sum Jan hevði í áðni. Jón er nú ikki kendur fyri at lukka so øgiliga høgt. Men tað er ikki so, hann fer hin vegin av Jan. Hann prøvar tveir trippul 19 og dubbul 20, og tað er eisini ein máti at gera 154 uppá. Nú fekk hann slett einki burtur úr, altso. Jan fer nú eftir 19, trippul 19, reyðan bull. Tað rakti hann eisini her. Reyðan bull. Og fekk hann akkurát ikki. Ja, tað var tætt. Reyðan bull her, so er hann eisini lukkað undir 60. 88 er hann eftir, fer hann eftir trippul 16? Nei, tað fer hann ikki. Ná, men nú skal Jan øll brúka tveir pílar. Ja, tað skal hann. Men hann er so mikið tryggur, hann fer nokk í níggju og dupult átta, ja. Fekk hann ikki. Eg veit ikki, hvønn veg Jón velur, 68. Tað eru fleiri vegir at fara eftir 68, 48, so er hann her. Og lukkar. Oj! Hatta er øgiliga viktigt, tað der. Hatta er cool. Kaldur maður. Hatta er, setur hann í her beinanvegin. Hatta er lítli beiggi hjá 154, vit sóu her. Tá Jan lukkaði á sinni. Hann er longu farin í gongd við, hann er longu aftur í klos og í trippulin alla tíðina. Hann klárar ikki at standa stillur á sinni, tað síggja tit, Jón er ikki, men púra. Hann er panisk. Ja, hann er paniskur, hann er fullur í adrenalin. Ja. Hann kann ikki sleppa nóg skjótt framat at kasta. Ja. Sovorðin køst fáa hann at rista við høvdinum vanliga, tá tað ikki gongur serliga væl. Nú, tað rør hann ikki, men hann er fult fokuseraður stadigvekk altíð. At hann ikki fær hvørt einasta kast. Liggur um 100. Tað er bara partur av matematikkinum, tað er bara partur av gaminum, men tað sær ikki út til at ávirka hann, og tað er munurin á, tí hann er aftur í trippulin her beinanvegin, og hann setur tætt, um teir so ikki telja 60 allir, hann standa tætt. Tað koyrir betri hjá Jón enn tað ger hjá Jan. Man sær tað á kropsmálinum hjá honum. Eisini í millum køstini her, hyggjarin kanska ikki sær tað, men vit síggja tað her, at hvør trýr upp á tað, hvør vil sleppa framat, og hvør hevur høvdið høgt og lágt. Júst so, júst so. Jón førir stórt hetta settið, hvis hann ikki fer við hesum settinum eisini, so kanska hann knekkar. Hann rakar triplar í báðum støðum. 121 er ikki ein ómøgulig útbúgving hjá Jóni at fáa. Men sum tú vart inni á, so er hann ikki kendur fyri at lukka. Nei, hann er ikki kendur fyri at lukka hesi høgu tølini, men hann veit, hvussu hann skal gera tað. Tað riggar so kanska ikki akkurát, sum hann vil hava tað. Jan kann so ikki lukka fyrstu ferð og kanska heldur ikki aðru ferð, so hann hevur tíð. Nú skal Jan eisini hugsa, at hann ikki endar á einum tali har uppi, sum ikki ber til at lukka. Tað klárar hann so ikki at koma niður um. Hann skal kapitalisera upp á handan møguleikan, hann fær her frá Jón. Ja. Jan, altso. Lukkar hann nú beinanvegin? Nei, hann helt hann vera í trippul 19. Nú er hann ikki. Hann helt hann vera í trippul 19, er trippul 7, og hann fær dubbul 11. Heldur seg vera lidnan. Hatta kann koppa dystin. Hann spyr ikki, hvat hann fær. Hatta er ein trippul 7, hann heldur hann vera í trippul 19. Hatta kann koppa dystin. So lítið skal til. Hann heldur seg hava vunnið upp á 4-1, tí at hann sær ikki hann í trippul 7 í staðin fyri 19, og fær dubbul 11, sum hann fer eftir. Men hatta er kanska vansin í at vera bráður. Ja, tað er nemliga tað. Hann er so uppgiraður og skjótur, at hann er for skjótur. 37 er ikki nakað gott tal at mangla, men tað ber til at koma bara rætt kjøl. Hetta er kanska ikki akkurát tað, sum Jón hevur brúk fyri. Gera eina rætting, at hann er 35 og 37 eftir, ja, onkur hevur roknað okkurt skeivt har, so. Nú brast hann, hygg, hatta kann knekka Jón fyri restina av dystinum, at feilin hann ger. Hvis Jan lukkar 108 nú, so er Jón farin fyri henda dystin. Hann var í totalt støðuni, hann er 54 eftir nú. Hart og kontant meldt út. 18 og dubbul 18, nei. Her lukkar Jan nú, so er Jón knekkaður. Á ein feil. Hann lukkaði. Hatta koppar dystin. Hatta er Jan ekspertur til. Hann lukkar ein høgan útgang. Hann sær Jón er knekkaður. Eg trúgvi, at fokus hjá Jón Hann irrar seg. Her, hann flennir eftir, tað kann kanska betýða, at hann ikki tekur sær tað nær. Er Jan nú komin í gongd av hasum? Ja, er hann. Klárar Jón nú at halda tað fokus, hann hevði? Tað er ein góður spurningur. Hvis hann klárar tað, so er tað flott. Hann meldar inn í øllum førum. Hann er her. Hann er her á leið. Men eg helt meg síggja herfrá, hann var í trippul 7. Jón sær hann sum í trippul 19, heldur seg lukka dubbul 11. Tað er ein dyggur smeitur at fáa. Tað má man siga. Ja. Og tað hevði næstan verið game winner. Tað hevði tað verið. Tí so hevði hann stadigvæk verið í hasi her sonuni og bara koyrt heim. Um ikki fyrsta sett, so næsta sett. Nú er Jan knappliga langt frammanfyri og hevur momentum, tað má man siga. Jan fær hasar triplarnar aftur nú, sum vit hava sæð hann fingið hvørja ferð. Spurningurin er bara, um Jón klárar at fylgja við. Hann er tættur, men hann fær tær ikki í. Nú sita teir beint við og fær ikki í hjá Jón. So lítið skal til. Og hetta sær mildt sagt út sum ein avsmurningur í sætta settinum. Í hesum settinum, ja. Nú er grafikkurin hjá okkum eitt sindur seinur, men Jan er langt framman fyri hetta sett. Tað einasta, sum kann venda tað aftur í vinnu, tað er, hvis Jón fer avstað í hesum settinum, sum Jan førir stórt. Ja. Jan er so langt framman fyri Jón, at hann skal hava eitt stórt kast bara fyri at leggja trýst á hann. Tað ger hann ikki eingong. Ja, lukkar eisini hatta, so nú er Jan 3-3. Nú kann tað ganga skjótt. Tað kann ganga skjótt, og tað kann koppa. Nú vænti eg, Jón er knekkaður, men vit fáa ikki tann sama speedin yvir hann. Nei, tú sært eyguni í honum og alt tað. Hann trýr ikki upp á tað á sama máta nú. Hann situr tað petti longur frá. Hatta endavendir øllum. Ná, men nú leggur Jan heldur ikki spesielt gott út. Jú, hann fær sovorðnan trippulin. Hetta er bara enn eitt dømi, sum vísir, hvussu mentalt hetta spælið er. Hvussu lítið skal til at koppa, tá tú ikki fært akkurát tað, tú væntar. Kastini hjá honum, hann stagnerar eitt sindur, sjálvt um hann rakar. Hann fýsur eitt sindur og tá hann tekur pílarnar úr aftur og, nei. Holdningurin hjá honum er ikki tann sami sum hann var. Hann sær ikki líka fokuseraður út. Sindur leysari í ørmunum, hann slettir teir eitt sindur meir. Og hann situr beint uttan fyri. Ja, ja. Og hatta er munurin. So lítið skal til at koppa ein dyst. Ein pílur sum situr 2 millimetrar longur til vinstru enn tú heldur hann sita, og tað koppar øll. Ja, og kanska eisini gamevinnarin, altso dystarvinnarin, ja, viss hann førdi 4-2. So hevði hann so ikki fingið hann á dobbelt 11 og hildið seg lukka, ja, so hevði tað ikki betýtt tað sama mentalt fyri hann. Tað hevði tað ikki. Jan fær her aftur móti stóra tøl nú og kemur í 90. Jón skal hava 45 minst fyri at liksom kunna lukka næstan, fyri tað klárar hann so akkurát. Ja, tað er trippul hann fær. Ja, tað er ein vanligur 18. Tað er tað. Ja. Tað er vansin við, tú fært eitt trippul 18, tú mást hava triplar fleiri staðni. Tann rættasti vegurin við 90 er nokk at fara bara at koyra tveir stórar tjúguar og kasta tann síðsta til reyðan bók. Men hann førir so mikið stórt, at tú blívur við at gera tað her. Ja, og hann skal hava ein dobbult 20, so. Hann er komin niður á 40, og Jón lukkar ikki 160, sigur hann við seg sjálvan, og eg koyri meg niður á 40. Ja. Ja, hann er innanfyri. So er tað dobbult 10, vit leita eftir. Ja, hann er ikki eingong nær, men skal ikki, um hann slepti teimum ordiliga sannførandi her. Ja, ger Jón nú, hann manglar 105 og endar her yviri. Tá eru nervar upp á spæl. Ja, hatta fekk eg ikki nógv burtur úr. Nei, hann var nokk eitt trippul 19 og endar heilt yvir móti trippul 16. Tá er ikki heilt sannførandi, tað vil eg siga. Jan er aftur á dobbult 10, tað kanska gevur okkurt. Hann er nær við. Heilt øgiliga nær við er har, men tað er ikki nokk. Tað er ikki nokk. So er spurningurin, Jón leitar eftir ein 20 og dobbult 20. Ja, fær hann hann nú, so er hann við aftur. Tað gjørdi hann. Hatta er mental styrki hjá Jón, tað má eg siga. Hann sá út sum ein knekkaður maður, Jan. Ja, og vit kunnu staðfesta tað, at hann sá út sum ein knekkaður maður, Jan. Spældi hetta settið nógv betur niður. Jan spældi tað nógv betur niður. Jan, tað stóð 90, 260 ella okkurt sovorðið, men hatta er mental styrki hjá Jón at koma trý aftur her og fara avstað við fyrsta kjans. Og potensielt tað seinasta settið í FM. Tað er tað nú, ja. Viss Jón vinnur nú, so er hann føroyameistari, men Jan hevur begynt settið, og hann krevur at fáa tað meira enn hann fyri at fáa fyrimun. Tað klárar hann ikki her. Men hann hongur í. 41 ella 45 frá Jan og eitt gott kast frá Jón, so hevur Jón veruliga kjansin til at vinna FM-heitið nú. 100. Men vit enda kanska aftur úti á níggju. Eg veit ikki, hvussu nógv sett dystir so eru farnir forút hjá okkum, men tað eru teir allarflestu. Og so er tað Trygvi, fylgisveinurin hjá Jan. Ja. Er tað 180, vit leita eftir nú? Nei, hann er trippul fimm, hann er trippul fimm. Jón er, hann hongur í. Hann skal bara hava eitt 140 kast, enn fyri eitt 100 kast, so er hann javnur við hann aftur. Hann hevur tann vansan, at Jan hevur byrjað settið og sleppur altso at prøva fyrr, viss tað blívur við at skora tað sama. Kanska tvær ferð. 45. Nú kemur Jón nú í ein hundraðara, so er javnt aftur. Og hann nærkast. Og tað sær tað út til, at hann kom. Ja. Nú eru menn púra javnir. So nú er tað hann, sum klárar at rokna seg fram til eina kombinatión. Prøvar at kasta. Viss Jan er klókur nú, so fær hann grønu bull. Tað ger hann ikki. Jón er kanska so frægt klókur, at hann roknar eisini. Tað behøvist hann kanska ikki, viss hann rakar allar í 20. Nú kann Jón lukka, tað kann Jan ikki. Tað er munurin. Men Jan hevur hatta fyri, at hann spælir hesa heilt góðu niðurspæling og kemur kanska við 140 nú, sum hann manglar 60. Tað gjørdi hann í áðni fyri 176. Og kláraði tað vist nokk ikki. Ja, tað er 95, haldi eg, hann skorar, so hann er 81. Tað er so eitt tal, sum tú saktans kanst lukka, og Jón kemur ikki niður um her. Jón kemur ikki eingong niður um 120. Hatta var ein stórur kiksari, at eitt her. Hann fekk, nú hevur Jan avgjørt fyrimun í hesum sett. 30 eftir. Tað er eitt sindur ótraditionellur máti at fara. Hatta er ikki lukkað, hvis grafikkurin er rættur hjá okkum. Nei, Jan hevur roknað skeivt í øllum spenninginum. Manglar 10 stadigvæk. Nú ger hann ein líka roknifeil sum Jón ger í Johanne. Fær hann so ikki. Ja, eg veit ikki hví, tað er ikki vanligt at fara eftir trippul 17 við 81. Hann hevur roknað skeivt frá byrjan av. Hann hevur sæð tal skeivt, kanska talvuni ella. Jón skal við trippul 18, so manglar 40, tað fær hann ikki. 10 eftir Jan. Tað er ein dobbul fimm, og so fara vit í holt við. Nei, hann brestur. Hatta er, nú, hatta hevur aftur oyðilagt rytmuna hjá Jan, at hann roknar skeivt her. Jón hevur 62. Og reyðan bull, so er hann føroyameistari. Ja, hann bleiv føroyameistari við reyðum bull. Hatta er ólukksáliga flott. Hatta er nakað, sum Jón kann finna uppá, og er púra kaldur í tann kastar hann síðsta pílin. Fyrsta lukkingin við reyðum bull á pallinum í dag, og hon avger føroyameistaraheitið. Tað má man siga, at vit hava verið drúgvir, tað vit hava bíðað leingi. Ja. Drúgvar dystir, tættar dystir, nú fara fólk at begynna at renna oman til teistan. Men so, diamantar skulu ikki vera nemmir at fáa fatur í. Nei, men eg vil siga, at tað var ein flottur endi hjá Jón, og hann hevur ikki roknað við at koma her til í dag. Hatta er heilt serligt fyri hann at blíva føroyameistari í dart, tað má eg siga. Fekk nú dartspælarar úti á gólvinum. Yes. So, men hatta var veruliga ein góður umgangur av dart, ja, kann man siga. Hatta var ein góð finala, sum skifti av nøkrum tingum, sum teir rokna skeivt, koppaði dystin tvær ferðir. Men so briljerar Jón við ein bullseye. Sluttar tað av, hann fekk einasta mannliga 180 á pallinum, og hann lukkar her við reyðum bull. Púra ísakaldur. Tað má man siga. Hatta var framúr. Ein langur dagur er komin at enda her, ja, í Skopun. Tað hevur sanniliga verið spennandi. Og fyri okkum í Kringvarpinum vil eg eisini siga tað, at hetta var ein læruríkur dagur, bæði so og so og trúgvur. Vit fara so smátt at lukka niður hiðani frá, Jens Albert Simonsson, tú vart við mær, og takk fyri tað. Og tað hevur verið framúr. Vit fara sjálvandi ynskja øllum føroyameistarunum hjartaliga til lukku við meistaraheitinum, og hiðani frá úr Skopun fara vit at takka fyri okkum, ynskja tykkum øllum eitt framhaldandi gott vikuskifti, og havið tað nú so gott.